Góðan daginn. Góði gestir, ráðherra, verið hjartalega velkomin á málþing Minjastofnunar Íslands og Íslandsdeildar ICOMOS. Framtíð fyrir fortíðina, 50 ár frá evrópska húsverndarárinu. Rúnar Leifsson ég og forstöðumaður Minjastofnunar Íslands. Það mjög gleðilegt að sjá þessa góðu mætingu þennan morguninn hingað inn á. Þetta náttúrulega sýnir og sannar að íslenskur byggingararfur skiptir fólk miklu máli, náttúrulega. Svo erum við einnig í beinu streymi á YouTube-rás Minjastofnunar. Það eru fjölmargir sem fylgjast með þar. Við erum vitanlega háð nokkrum fjölda takmörkunum í þessum sal, þannig að það er hópur af fólki sem situr heima og fylgist með. Það er árviss viðburður hjá Minjastofnun í aðdraganda jóla að halda ársfund þar sem farið í saumana á ýmsum hliðum og málefnum minjaverndar. Og við það tækifæri veitum við líka árlegu minjaverndar viðurkenningu Minjastofnunar. En í ár ákváðu að gera gott betur og halda stórt málþing í samstarfi við ICOMOS. Það sé tækifæri gerst til að fjalla húsvernd í víðu samhengi, í tíma og rúmi, frá ýmsum sjónarhornum, reyna að púsla saman einhvers konar tímalínu kannski, lítið farin veg, skoða stöðu máli í dag og reyna líka að skyggnast inn í framtíðina og undir þetta leggjum við sem sagt heilan dag. En tilefni málþingsins á þessa mundir minnustu þess að 50 ár eru liðin frá evrópska húsverndarárinu sem haldið var á vegum Evrópuráðsins árið 1975. Markmiðið á þeim tíma var að vekja áhuga og meðvitund almennings í Evrópu menningarminjar og byggingararf, vekja átti almenning til vitundar umhverfið sitt og áhrif byggingarlistar og hins byggða umhverfis og almenn lífsgæði, sem á að ítundir meðvitund Evrópuþjóða þann sameiginlega menningararf álfunnar sem felst í gömlum byggingum og mannvirkjum sem mörg hver voru þá enn í notkun og enn í notkun í dag. Og með átakinu átt að beina kastljósinu að þeim forréttindum að geta lið og hræst innan menningarverðmæti og árétta aftur líka þá ábyrgð að þau séu varðveitt fyrir komandi kynslóðir. Þetta verður allt reifað hér á eftir í fyrirlestrum, en húsverndaráriði náði hámarki fyrir 50 árum með ráðstefnu sem haldin var í Amsterdam, þar sem aðildarríki Evrópuráðsins samþykktu Amsterdam yfirlýsinguna, svokölluðu, sem samkomulag að vinna saman að verndun evrópsks byggingararfs. Hann okkur öllum sameiginlegur og ætti að vera megin markmið í allri skipulagsgerð, borga og sveita. Vinna þetta fegrun gamalla hverfa, sinna endurbótum og viðgerðum og gömlum byggingum og við það var strangt eftirlit með mögulegu niðurrifi. Þetta alþjóðlega átak fyrir 50 árum var mikil hvatning þeim sem unnað húsverndarmálum á Íslandi og markaði þáttaskil í baráttu fyrir verndun byggingararfs hérlendis. En á þessum tíma var þegar mikil gróska og má segja aktivismi í húsvernd á Íslandi, það helst að nefna náttúrulega Torfursamtökin, björgun Grjótaþorsins og svo framvegis. Og við viljum náttúrulega endilega sjá slíkan eldmóð aftur. Eitt af mikilvægasta sem gerðist hér á landi í húsverndarmálum árið 1975 var að húsafriðunarsjóður var stofnaður og húsafriðunarnefnd falið að veita honum styrki til viðgerða og endurbyggingar gamalla húsa. Nú það Minjastofnun Íslands sem veitir styrki úr þessu mikilvæga sjóði og hann enn þann dag í dag ein af grunnstoðum minjaverndar í landinu. Allar götur frá 1975 hefur húsafriðunarsjóður haft gríðar mikil áhrif á verndun og viðhald byggingararfs hérlendis með styrkju til framkvæmdaverkefna, til viðhalds á einstökum húsum sem með framlagi til rannsókna, útgáfu og miðlunar arkitektúr og byggingarlistasögu. En mikilvægi fræðslu og miðlunarefnis menningarminjar verður seint og metið. Það alveg sérstaklega gleðilegt að greina frá því að í frumvarpi til fjárlaga vegna ársins 2026 gert ráð fyrir 100 milljón króna hækkun
á húsafriðunarsjóði í tilefni afmælis hans sem mun nýtast afar vel í húsvernd á komandi ári. En við höfum sýslað ýmislegt í tilefni þessara tímamóta og í tilefni 50 ára afmælis húsafriðunarsjóðs og til að minnast til Evrópska húsverndaráðs hefur Minjastofnun með dyggum stuðningi umhverfisráðherra einnig staðið fyrir ýmsum viðburðum og verkefnum á árinu 2025 landið kring í samstarfi við fjölmarga aðila, bæði stofnanir og frjáls félagasamtök. Og þetta gert til að ná sem mestum slagkrafti í þágu íslensks byggingarárs á árinu. En viðburðir og sérstaklega útgáfur munu halda áfram á komandi ári. Þannig að við erum ekkert hætt svo sem. Þegar hafa verið haldnir hátt í 30 viðburðir, flestir undir formerkjum Evrópsku menningarminjadagana og þetta allt frá málþingum, sögugöngum, fyrirlestrum, vinnustofum og sýningum sem sótt hafa á 3.000 gesta. Málefni arkitektúrs og húsverndar hafa einnig verið áberandi í fjölmiðlum upp á síðkastið og kannski sérstaklega í útvarpsþáttagerð síðastliðna mánuði. Einn þessara viðburða sem langar aðeins að draga fram var haldið nú í nóvember og sá viðburður endurómar á þessu málþingi. Það er sem sagt vinnustofa sem gekk undir nafninu Brú milli kynslóða og var haldin í Árbæjarsafni í samstarfi Íslandsdeildar ICOMOS og Minjastofnunar ásamt Borgarsögusafni og Listaháskóla Íslands. Og þar voru leiddir saman BNM-ar í arkitektúr við Listaháskólann við nokkra af okkar reyndustu arkitektum sem hafa verið í fararbroddi í húsverndarmálum hérlendis undanfarna áratugi. Og meðal þeirra arkitekta eru nokkrir sem að taka við minjaverndarviðurkenningu hér á eftir. En markmiðið með málstofunni var að tengja saman kynslóðir, deila þekkingu og vonandi vekja áhuga næstu kynslóðar arkitekta á málefnum byggingararfs og húsverndar. Og fulltrúi BNM-anna mun svo ræða þessa vinnustofu og niðurstöður hennar hér eftir hádegi í dag. Mikilvægasta málið í minjavernd er náttúrulega til sé til staðar ný kynslóð sem getur tekið í keflinu og hefur bæði þekking á bæði fræðum og handverk og öðru sem til þarf. Annar mikilvægur hluti í miðlun er gerð og útgáfa leiðbeiningarrita sem Minjastofnun hefur sett aukinn kraft í undanfarna mánuði og sem halda mun áfram á næsta ári. Er að ræða átak í aukinni miðlun byggingararfinn og bættu aðgengi að leiðbeiningum á heimasíðu Minjastofnunar sem varða þá viðhald, viðgerðir, ýmsar tæknilegar áskoranir og endurbættum á gömlum húsum. Og þessar leiðbeiningar eru hugsaðar bæði fyrir almenning og fagfólk. Þau fjallum allt frá umhirðu, viðgerðum og viðhaldi, allt frá gömlum gólfborðum og upp í stærri byggingarhluta. Og þetta fer að rúlla inn á vefinn okkar núna upp úr áramótum. Og þetta verður náttúrulega aðgengilegt öllum. Og já. En sem sagt, velkomin á málþing Minjastofnunar og ICOMOS. Það er fjöldi fyrirlestra framundan. Hér mælir fagfólk sem starfar bæði hérlendis sem erlendis. Það verður farið við farinn veg, skoðað hvað hefur áunnist og einnig horft til næstu 50 ára. Nokkur orðum fyrirkomulag málþingsins í dag. Þetta er dálítið þétt dagskrá, ef við tökum okkur hádegishlé 11:30 og þá verður boðið upp á staðgóðan hádegisverð og svo verður boðið upp á léttar veitingar kringum 3 áður en að loka dagskrárliðurinn hefst sem er pallborð með nokkrum fyrirlesurum. Og Anna María Bóadóttir, arkitekt, mun stýra pallborðinu. Þið sjáu að það eru pennar og bréfsefni á borðunum. Það er tilvitnun í Amsterdam yfirlýsinguna á þessu bréfsefni sem hún er viðeigandi í dag eins og var þá fyrir 50 árum og þið getið skrifa niður hugleiðingar og spurningar og hvaðina. Eins og segir dagskrán er dálítið þétt þannig að það róist að verði rúm fyrir spurningar eftir einstaka fyrirlestra en endilega nótir niður og geymið það þá til umræðina í lok dags og til pallborðsins. En sem sagt, áður við höfum formlega leika með 9 fyrirlestrum og pallborði þá mun fyrstur stíga á stokk umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Jóhann Páll Jóhannsson og segja nokkur orð. Því næst mun hann veita hina árlegu minjaverndar viðurkenningu Minjastofnunar Íslands
sem að þessu sinni veitt 8 arkitektum sem hafa helgað húsvernd drjúgan hluta síns starfsferils og sem unnu grasrótarstarf af eldmóði á tíma Evrópska húsverndarársins. Þannig að næst vil ég bjóða umhverfisráðherra upp í pontu. Jóhann Páll, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, Rúnar, og gaman að sjá ykkur öll. Það mér sönn ánægja að vera hérna með ykkur í dag þegar við fögnum 50 ára afmæli Evrópska húsverndarársins. Þetta ár 1975 og Amsterdam yfirlýsingin sem Rúnar fór hérna yfir markaði þetta tímamót og myndi Evrópuþjóðir á sameiginlega ábyrgð okkar á byggingararfleifðinni, á því að menningararfurinn ekki einkamál hverrar þjóðar heldur hluti af sameiginlegri sjálfsmynd og sameiginlegri sjálfsmynd Evrópu. Og þessi hugsun á ennþá fullt erindi, hún hefur mótað stefnu, verklag og viðhorf okkar í hálfa öld. Og hér á Íslandi hefur hún skilað sér í stórum áföngum frá stofnun Húsafriðunarsjóðs til sýninga, til menningar átaka og ákvarðana sem hafa orðið til þess að heilu hverfin hafa verið vernduð og varðveitt og gömlu húsin og menningarlandslægið sem við eigum hérna saman. Í tilefni áfangans sem við fögnum hérna í dag samþykkti ég fyrr á árinu að það yrðu veitt sérstök framlög til átaks á sviði viðhalds og varðveislu byggingararfs, annars vegar með 100 milljóna framlagi til Húsafriðunarsjóðs á næsta ári og hins vegar með framlagi núna á þessu ári til þess að framkvæma mikilvæg verkefni á sviði fræðslu og miðlunar, en einnig til þess að standa að ýmsum viðburðum til eflingar húsvernd víðsvegar land. Og það óhætt að segja að vel hafi tekist til og mikið og gott starf verið unnið, til dæmis í formi fræðslu og miðlunar mikilvægi húsverndar og að rétt sé staðið að viðhaldi eldri húsa. Í dag beinum við sjónum að þeim sem hafa brotið blað í húsvernd á Íslandi, einstaklingum og félagasamtökum sem unnu á 8. og 9. áratugnum af alveg ótrúlegum eldmóði, oft þvert á tíðaranda og gegn þrýstingi fjársterkra afla og mættu oft mikilli mótstöðu. Þetta voru frumkvöðlar sem sáu gildi gamalla húsa áður en það varð svona almennt viðurkennt hérna á Íslandi, fólk sem barðist gegn niðurrifi og vanrækslu og stórframkvæmdum sem hefðu valtað yfir heilu hverfin. Þetta kalla ég framsýni og þess vegna það mér mikill heiður að fá að taka þátt í þessu viðburði hérna í dag og þessari verðlauna afhendingu, minjavernda viðurkenningu Minjastofnunar Íslands. Til hamingju öll og skemmtu ykkur vel í dag. Þá vil ég bjóða viðurkenningar höfum að stíga hér upp á senuna og Pétur Ármannsson, sviðsstjóri húsverndar hjá Minjastofnun Íslands, ætlar sem sagt að fara með rökstuðning þessarar viðurkenningar sem þetta fólk að hljóta. Og já, gjör svo vel.
finn ekki skjalið. Já, ráðherra, ágæta samkoma. Minjastofnun Íslands hefur undanfarin ár veitt viðurkenningar fyrir mikilvæg störf í þágu minjaverndar í landinu í tengslum við ársfund sinn. Í tilefni þess að nú eru liðin 50 ár frá Evrópska húsverndarárinu 75 hefur Minjastofnun ákveðið að heiðra 8 einstaklinga sem hafa verið í fararbroddi baráttuna fyrir verndun gamalla húsa hér á landi síðustu hálfa öld og eiga drjúgan þátt í því grettistaki sem lyft hefur verið á þeim vettvangi. Ef nefna ætti eitt atriði sem helstu þáttaskil í íslenskri byggingalist á seinni hluta 20. aldar, þá það sú mikla og jákvæða viðhorfsbreyting til byggingararfs og varðveislu gamalla húsa sem hófst á 7. áratug síðustu aldar og náði hápunkti á þeim 8. Sá mikli árangur sem náðst hefur í kjölfarið hefði aldrei orðið nema vegna þess að hér á landi voru starfandi vel menntaðir arkitektar með sérþekkingu og ástríðu fyrir endurgerð gamalla húsa. Þau sem viðurkenningu hljóta að þessu sinni eiga það sammerkt að hafa helgað húsvernd stærstan hluta starfsferils síns sem arkitektar. Jafnframt hafa þau sinnt rannsóknum og ritstörfum á sviði íslenskrar byggingasögu. Þau hafa öll á einn eða annan hátt komið að grasrótarstarfi í þágu minjaverndar og barist af hugsjón og eldmóði fyrir því að breyta viðhorfum nær samfélagsins og þjóðarinnar allrar til eigin byggingararfs. Áður en viðurkenningarnar verða veittar ástæða til þess að minnast Harðar Ágústssonar, myndlistamanns og fræðimanns íslenskan byggingararf, sem með réttum á kalla mentor eða faðir húsverndar á Íslandi. Hörður hóf að stunda rannsóknir og sögu íslenskrar húsagerðar snemma á 7. áratugnum. Hann vann ötullega því að opna augu þjóðarinnar fyrir arfleifð sinni á sviði sjónmennta. Hörður var brautryðjandi í byggingasögulegum rannsóknum og ritaði fjölda greina og bóka ýmsa þætti íslensks byggingar og sjónlistararfs. Hann kom að stofnun húsafriðunarnefndar og sat í henni í 25 ár frá 1970 til 1995. Hörður hlaut fjölda viðurkenninga fyrir störf sín, var meðal annars sæmdur heiðursdoktorsnafnbót frá Háskóla Íslands og hlaut íslensku bókmenntaverðlaunin tvívegis fyrir fræðirit sín á sviði byggingasögu. Hörður var kjörinn heiðursfélagi Arkitektafélags Íslands árið 1992. Annað brautryðjandi húsverndar sem vert að minnast á þessum tímamótum Guðrún Jónsdóttir. Guðrún lauk námi í arkitektur frá Listaháskólanum í Kaupmannahöfn árið 1963. Hún fluttist til Íslands 3 árum síðar og rak teiknistofuna Höfða ásamt Stefáni Jónsssyni og Knúti Jeppesen til ársins 1979. Guðrún sat í stjórn Arkitektafélags Íslands 1969 til 73 og var formaður þess 1970 til 72. Á þeim vettvangi var hún öflugur talsmaður húsverndar og í fararbroddi baráttunnar fyrir varðveislu Bernhöftstorfunnar. Hún var fyrsti formaður torfusamtakanna 1972 til 79 og varð forstöðumaður Þróunarstofnunar Reykjavíkur, síðan Borgarskipulags Reykjavíkur 1980 til 1984. Í því embætti beitti hún sér fyrir breyttum áherslum í skipulagi eldri hverfa, þar sem snúið var frá þeirri stefnu að rífa niður gamlar byggingar og hefja þess í stað endurbyggingu þeirra og varðveislu. Guðrún var kjörin
félagi Arkitektafélags Íslands árið 1915. segi ég, afsakið. Elstur í hópi þeirra sem heiðrar eru hér í dag er Magnús Skúlason arkitekt. Magnús stundaði nám í arkitektur í Bretlandi og lauk prófi frá Oxford Polytechnic School of Architecture árið 1968. Að námi loknu hóf hann rekstur teiknistofu, bæði á eigin vegum og með Sigurði Harðarsyni arkitekt frá 1974 til 1990. Magnús tók snemma á sínu ferli að vinna verndun gamalla húsa. Hann var einn stofnfélaga torfusamtakanna og einn stofnenda íbúðasamtaka Vesturbæjar árið 1977. Magnús réðst sem arkitekt til Húsafriðunarnefndar ríkisins árið 1993 og var forstöðumaður þeirra stofnunar frá 1994 til 2007. Magnús ritstýrði röð merkra leiðbeiningarrita sem Húsafriðunarnefnd gaf út á árunum 1996 til 2006. Hann var í ritnefnd bókarinnar Af norskum rótum, gömul timburhús á Íslandi og er höfundur texta byggingasögu í ritsafninu kirkjur Íslands. Magnús Skúlason er enn að og veitir meðal annars ráðgjöf viðhald og viðgerðir á gömlum húsum aðra hverja viku í húsverndarstofu á Árbæjarsafni. Já, Magnús, gjörðu svo vel. Þorsteinn Gunnarsson var fyrstur Íslendinga til að útskrefast úr þeirri deild Listaháskólans í Kaupmannahöfn sem sérhæfir sig í endurgervingu húsa og könnunar eldri byggðar árið 1966. Sem fyrsti arkitektinn með slíka sérmenntun innleiddi hann ný og fagleg vinnubrögð í þessum greinum. Í tengslum við endurgervingaverkefni sín og rannsóknir hefur Þorsteinn ritað fræðigreinar sem birst hafa í sjálfstæðum útgáfum og safnritum. Helsta stórvirki Þorsteins á sviði fræðibóka er ritsafnið kirkjur Íslands sem hann ritstýrði og útkom á árunum 2001 til 2018, alls 31 bindi. Árið 1991 hlaut Þorsteinn riddarakross hinnar íslensku fálkaorðu fyrir störf að varðveislu gamalla húsa og árið 2000 viðurkenningu Minjastofnunar fyrir brautryðjandastarf á sviði endurgervinga sögulegra bygginga og rannsóknir á íslenskri húsagerðarsögu. Þorsteinn Gunnarsson var kjörinn heiðursfélagi Arkitektafélags Íslands fyrr á þessu ári. Þorsteinn er staddur erlendis en sonur hans Jón Gunnar Þorsteinsson veitir viðurkenningunni viðtöku. Gjörðu svo vel. Páll F. Bjarnason lauk prófi í arkitektur frá University of North London, Englandi árið 1975. Hann hefur rekið eigið teiknistofu frá árinu 1977 með sérhæfingu í endurgerð gamalla húsa. Árið 1978 var Páll helsti hvatamaður að stofnun húsverndarsamtakanna Byggðavernd í Hafnarfirði og var formaður þeirra skeið. Byggðavernd stóð fyrir sýningum og námskeiðum sem ollu byltingu í afstöðu almennings og bæjaryfirvalda í Hafnarfirði til verndunar og endurbyggingar gamalla húsa. Af verkefnum Páls má nefna endurgerð Bríðarpakkhús í Hafnarfirði, Kennaraháskólans við Laufásveg, Bryggjuhús og gömlu búðar í Keflavík og síðast en ekki síst
endurgerð Iðnó, meðal annars endursköpum upprunalegra innviða salarins sem við erum í hér nú í dag. Páll hefur samið greinar byggingasögu og byggingalist, meðal annars í ritsafnið kirkjur Íslands. Páll hlaut viðurkenningu Hafnarfjarðarbæjar fyrir endurbyggingu á gömlum húsum og hönnun á Sjóminjasafni Íslands og umhverfi þess árið 1986. Og þess má geta að Páll hefur verið virkur í starfsemi Europa Nostra, Evrópusamtaka varðveislu byggingarárs og verið eins konar fulltrúi Íslands í þeim hópi. Páll, gjörðu svo vel. Hjörleifur Stefánsson nam arkitektúr við Tækniháskólann í Þrándheimi 1967–1972. Sem starfsmaður teiknistofunnar Höfða tók hann þátt í að mæla upp og kanna ástand eldri húsa í Grjótaþorpi í tengslum við úttekt Árbæjarsafns árið 1976. Í framhaldi vann Hjörleifur deiliskipulag að Grjótaþorpi ásamt Peter Ottosson, hinu fyrsta skipulagi hér á landi þar sem fullt tillit var tekið til húsverndar. Hjörleifur hefur sem arkitekt komið að endurgerð fjölmargra húsa allt land. Má þar nefna Viktoríuhús í Vigur og endurbyggingu húsaþyrpingar í Neðsta Kaupstað á Ísafirði. Hjörleifur var skeið deildarstjóri húsverndardeildar Þjóðminjasafns Íslands og húsameistari Húsafriðunarnefndar ríkisins. Samhliða störfum að endurgerð gamalla húsa hefur Hjörleifur stundað rannsóknir á íslenskri byggingasögu og eftir hann liggja fjölmörg rit það efni. Hjörleifur fékk riddarakross hinnar íslensku fálkaorðu árið 2024 fyrir framlag til húsverndar og sögu íslenska byggingalista. Hjörleifur, gjörðu svo vel. Stefán Örn Stefánsson nam arkitektúr við Listaháskólann í Kaupmannahöfn 1968–1974. Sem námsmaður á öðru ári átti hann frumkvæði að skipulagningu fyrstu uppmælingaferðar danskra arkitektanema til Íslands árið 1970, þar sem skrásett voru torfhús og aðrar gamlar byggingar. Stefán kom að uppmælingu Bernhöftstorfu og skráningu húsa í Grjótaþorpi og árið 1981 var honum og Grétari Markúsinni falið að hanna endurgerð bökunarhús Bernhöftstorfu og áfastrar viðbyggingar á vegum torfusamtakanna. Þeir Stefán og Grétar hafa rekið saman teiknistofu frá árinu 1991 með sér áherslu á endurgerð gamalla húsa. Verkefni þeirra allt land bera fagmennsku og listfengi fagurt vitni. Má þar nefna endurbyggingu Róaldsbrakka á Siglufirði, gamla apóteksins á Akureyri sem við sjáum hér á mynd og franska spítalans á Fáskrúðsfirði. Síðastalda verkefnið hlaut verðlaun Europa Nostra árið 2016, stærstu viðurkenningu á sviði menningararfleifðar sem veitt í Evrópu. Stefán gat ekki verið með okkur hér í dag en í hans stað mun Guðrún Harðardóttir arkitekt veita viðurkenningunni viðtöku. Gjörðu svo vel. Grétar Markússon lauk prófi í arkitektúr við Victorian University í Manchester árið 1980. Með námi sínu þar vann Grétar á teiknistofunni Höfða á sumrin og kom
þar meðal annars að uppmæling og teiknun gamalla húsa í Grjótaþorpi vegna skýrslu Árbæjarsafns árið 1976. Meðal annars teiknaði Grétar kunna yfirlitsmynd af Grjótaþorpinu öllu sem birtist í skýrslunni og hefur víða birst síðar. Grétar hóf störf á teiknistofu Stefáns Jónssonar arkitekts að námi loknu og árið 1991 gekk hann inn í teiknistofurekstur með Stefáni Erni Stefánsinni sem í dag er þekkt sem Argos EHF, arkitektastofa Grétars og Stefáns. Sameiginleg verkefni þeirra Stefáns eru fjölmörg, allt frá byggingasögulegum rannsóknum og uppmælingum til verktekninga að endurgerð húsa. Grétar kom að gerð ritsins Bárujárn, verkmenning og saga árið 1995 ásamt Stefáni Erni og Hjörleifi Stefánsinni. Þá hlaut Grétar menningaverðlaun DVAF fyrir hús á Bernhöftstorg og umhverfi þeirra ásamt þeim Stefáni Erni og Einari Sæmundsen landslagsarkitekt. Grétar, gjörðu svo vel. Þóra Bergný Guðmundsdóttir nam arkitektur við Arkitektaskólann í Árósum og lauk prófi þaðan 1985. Þóra hefur rekið teiknistofu í heimabæ sínum Seyðisfirði allt frá árinu 1984. Flest verkefni hennar tengjast endurbyggingu gamalla húsa þar í bæ, meðal annars Bjólsgötu 7 sem við sjáum hér, verslunarhús Stefáns T.H. Jónssonar, sem unnin var í samvinnu við Björn Kristleifsson arkitekt. Þóra gerðist snemma baráttumaður fyrir varðveislu gamalla húsa. Að öðrum ólöstuðum á hún mestan heiður að því að hafa opnað augu heimafólks og ráðamanna fyrir sögu og varðveislugildi gömlu byggðarinnar á Seyðisfirði. Í tilefni 100 ára afmælis Seyðisfjarðarkaupstaðar árið 1995 var Þóru falið að vinna lítinn bækling húsaarf bæjarins. En í hennar höndum var afraksturinn tæplega 500 blaðsíðna bók, Húsasaga Seyðisfjarðarkaupstaðar, tímamót í byggingasögu eins byggðarlags sem útkom árið 1995 og var síðan endurútgefin árið 2021. Sjálf hefur Þóra staðið í björgun merkra húsa á eigin vegum, má þar nefna gamla sjúkrahúsið á Seyðisfirði, þar sem að nú er starfrækt farfuglaheimili. Þóra er stödd á Indlandi og biður fyrir góðar kveðjur til samkomunnar. Í hennar stað mun sonur hennar Dýri Jónsson veita viðurkenningunni viðtöku. Gjörðu svo vel. Guðmundur Lúther Hafsteinsson nam arkitektur við Listaháskólann í Kaupmannahöfn og útskrifaðist þaðan árið 1987. Sem arkitekt hefur Guðmundur helgað starfsferil sinn, rannsóknum, verkefnum og stjórnsýslu á sviði húsverndarmála, auk þess að starfa sjálfstætt sem arkitekt og sérfræðingur í varðveislu gamalla húsa. Hann var framkvæmdastjóri húsafriðunarnefndar 1993-94 og deildarstjóri húsverndardeildar Þjóðminjasafns Íslands 1993-96. Eftir það var Guðmundur starfsmaður Þjóðminjasafns starffræði húsamiðnarnefndar 2 ára skeið áður en hann var ráðinn fagstjóri húsasafns Þjóðminjasafns Íslands árið 2011 og var sviðsstjóri húsasafnsins, hefur verið sviðsstjóri húsasafnsins frá 2016. Guðmundur hefur samið leiðbeiningarit húsvernd og fjölda texta friðlýstar kirkjur í ritsafninu kirkjur Íslands. Hann er í 3 höfunda bókarinnar Vitar á Íslandi,
sem hlaut viðurkenningu sem besta fræðibók ársins 2002. Undanfarin ár hefur Guðmundur unnið með átthagafélagi Sléttuhrepps að endurbyggingu 3 merkra húsa í sjálfboðavinnu við krefjandi aðstæður í eyðibyggðinni Aðalvík. Gjörðu svo vel, Guðmundur. Herri, þá þurfa að ná ljósmynd á þessum góða hópi. Bið ykkur að sýna biðlund í andartak, svo hefst forleit dagskrá. Þuríður, það er spurning hvernig þú vilt stilla þessu upp. Já, veit að standa. Það ekki. Já, það er ekki að mjög. Það taka bara þá, eða? Jú, það er áttað hérna og ég hérna. Þetta ég kannski að hafa hérna fyrstu myndina. Já. Jæja, góði gestir, þá okkur víst ekki til setuna boðið, þá vindu okkur beint í málþingið. Fyrst stíg á stokk Alma Sigurðardóttir og Guðný Gerður Gunnarsdóttir, sem eru fulltrúar ICOMOS hér í dag, fyrrverandi formaður og núverandi formaður. Og það er alltaf að ræða Amsterdam yfirlýsinguna og húsendar árið 75, leggja hérna grunninn að umræðu dagsins. Takk fyrir. Já, komið sæl. Ég vil byrja á því að óska félögum okkar hér til hamingju með verðskulda viðurkenningu. En ég ætla hér að fara nokkrum orðum Evrópska húsverndarárið sem var haldið hér árið 1975 eins og þegar hefur komið fram. Og
þá hafði undirbúningur staðið nokkur ár. Evrópuráðið hafi látið til sín taka málefni verndar menningarminja í Evrópu og skipað nefnd sem að undir formennsku Duncan Sandi sem að var fyrrverandi ráðherra Breta skipulagði það sem að fór fram á því ári. Evrópska húsverndarárið, eins og það var nefnt á íslensku, það var haldið undir einkunnarorðunum framtíð fyrir fortíðina. Og tilgangurinn var að efna til vitundarvakningar meðal íbúa álfunnar gildi byggingarlistar og þýðingar hennar fyrir lífsgæði íbúa. Og það hefur sumt af því sem ég segi hér komið fram, en best að hnykkja á því. Það var lögð áhersla á að sögulegum menningararfur Evrópu falinn í sögulegum byggingum og menningarminjum og sögulegri byggð. Og það var minnt á að það eru forréttindi Evrópubúa að eiga þennan arf. En jafnframt líka skyldu allra til að vernda og varðveita byggingararfinn fyrir komandi kynslóðir. Og það yrði best gert með því að sporna gegn vanrækslu og eyðingu og með illa skipulagri uppbyggingu. Og þetta var ennþá verið að byggja upp víða í Evrópu eftir eyðileggingu heimsstyrjaldarinnar síðari. Stjórnvöld voru talin bera ábyrgð á verndun byggingararfsins og jafnframt að verndun eigi að vera meginmarkmið við skipulagsgerð en ekki aukaatriði. Og það var áréttað nauðsyn þess að samræma varðveislu byggingararfs, efnahagslegri og þjóðfélagslegri þróun og með því að vernda þann arf og finna gömlum byggingum hlutverk þá myndi hann gegna mikilvægu hlutverki í samfélagum víða álfuna. Og meginmarkmiðið var að sætta fortíð og framtíð. Þessi vitundarvakning sem að varð á árinu meðal almennings og stjórnvalda var í rauninni byggð á því að gera átak til að vekja áhuga á byggingararfi og minna jafnframt á þessa skyldu sem allir íbúa bæru á því að vernda og varðveita hann. Og í öllum aðgerðum það var fræðsla talin lykilþáttur í aðgerðum ársins og aðildarríki voru hvött til þess að taka þátt á sem fjölbreyttastan hátt, virkja sem flesta þjóðfélagshópa, samtök almennings, frjáls félagasamtök, stofnanir og atvinnulífið með því að vekja umræðu gildi byggingararfsins. Og það var hvatt til aðgerða sem víðast í því markmiði að hlúa að byggingararfinum. Og það voru valdar ýmsar leiðir en megin áhersla var lögð á fræðslu og miðlun með útgáfu fræðsluefnis. Það var efnt til sýninga, ráðstefna og gerða kvikmyndir sem sýnda voru bæði í fjölmiðlum eða sjónvarpi á þeim tíma, var nú ekki annað að velja þar. En líka með að láta verkin tala. Það var valin verkefni sem að voru dæmi endurbætur í eldri hverfum og viðgerðir valinna bygginga og það var mikil áhersla á að varðveita jafnframt handverk sem væri mjög mikilvægur liður í verndun. Og þarna sjást fyrstættarsumslög með frímerkjum sem að voru gefin út í Bretlandi og þetta eru byggingar sem voru valin sem tilraunaverkefni þar. Á annar staðar var líka haldið upp á þetta og má nefna eins og í Svíþjóð, þar voru einkunnarorðin látið húsin lifa og gefið út veggspjald sem sýnir andstæðurnar á velvarðveittu og illa förnu húsi og þarna minnumst við aftur torfusamtakana sem að hefðu einmitt með aðgerðum sínum 2 árum fyrr, vorið 1973, gripið til aðgerða og málað húsin á Börnustorfu til að sýna fram á að húsin gætu orðið bæjarprýði ef þau fengju umhirðu og elsku sem felst bara í eðlilegu viðhaldi. Og þetta hefur sem betur fer gengið eftir að þeim hefur verið sýndur sá sómi. En hvernig var staðið að því að halda upp á evrópska húsverndarári hér á Íslandi?
hvert var framlag Íslendinga til að auka vitund og skilning á gildi byggingararfs. Og þá skal fyrst nefna sýningu sem að haldin var í Norræna húsinu undir yfirskriftinni Húsvernd. Og að sýningunni stóðu húsafriðunarnefnd, Norræna húsi og Torfinsamtökin og eins og Hörður Ágústsson kemst á orði í riti sínu Íslensk byggingararfleifð sem höfu heimildin þetta allt saman, þá segir hann að þar með sýningunni sé leitast við í máli og myndum að sýna fram á gildi húsa varðveislu. Og í viðtali sem að tekið var í Þjóðviljanum við Hörð, þá segir hann að sýningin sé byggð upp á ljósmyndum af gömlum byggingum sem nú eru horfnar og af gömlum húsum sem hafa verið endurnýjuð með misgóðum árangri. Og þetta var mjög áhrifarík sýning og var til að opna augu fjölmargra sem að hana sóttu. Og ég get bara sagt að ég sá þessa sýningu sumarið 1975, þá var ég heima í sumarfríi eftir fyrsta námsár mitt í þjóðfræði við Háskólann í Lundi og þetta var mjög áhrifaríkt að ganga niður í kjallara Norræna hússins og við manni blasti og það kannski þarna þessi mynd af Amtmannshúsinu og hvað kom þar í staðinn sem að situr mjög skýrt í huga allavega mínum. En til gamans þá vil ég líka segja ykkur að í leit minni á veraldavefnum þá kemur í ljós að orðið húsvernd virðist koma í fyrsta sinn fyrir í frétt Þjóðviljans af opnun sýningarinnar 1. ágúst 1975 og í orðasafni Árnastofnunar elsta dæmi í ritmálasafninu orðið húsvernd frá árinu 1977 í tímaritinu Múlaþing, þar sem að einmitt var sagt frá sýningunni Húsvernd sem þá hafði verið sýnd á Egilsstöðum. Hún fór sem sagt á flakk og fór víðar landið. Að lokum þá má segja frá hér ráðstefnu sem haldin var í Hátíðarsal Háskóla Íslands í september 1975 undir yfirskrift úr ljóði Einars Benediktssonar að fortíð skal hyggja og að ráðstefnunni stóðu Samband íslenskra sveitarfélaga, Arkitektafélagið, Sagnfræðingafélagið, Sögufélagið og Torfusamtökin. Og þessi ráðstefna stóð í 2 daga og þar voru flutt 14 erindi og það má geta þess að 2 allavega af þeim sem að hér hlutu viðurkenningar tóku þátt og lögðu í þessari ráðstefnu. Það var Þorsteinn Gunnarsson og Hjörleifur Stefánsson sem hér enn í dag og það voru líka erlendi gestir sem var boðið. Það var borgarminjavörðurinn í Stavanger og danskur arkitekt og kennari við Kaupmannahafnarháskóla. Og í sveitarstjórnarmálum, tímariti Sambands íslenskra sveitarfélaga, þá sagt frá ráðstefnunni og síðar á næsta ári og þá var gerð grein fyrir helstu umfjöllunarefnum og það var meðal annars rætt leiðir til verndunar húsa, friðun, en þá hafði árið 1969 verið sett í þjóðminjalög kafli verndun húsa og annarra mannvirkja í fyrsta sinn og aðra leiðir eins og að varðveita hús í upprunalegu horfi á sínum stað og nýta þau og með því að finna þeim hlutverk og síðan varðveislu húsa í safni sem enn hægt að ræða og líka að tillit skuli tekið til eldri byggðar við skipulagsgerð í þegar byggðum hverfum og að friðun geti og eigi kannski ekki að taka eingöngu til einstakra húsa, heldur einnig húsaraða og bæjarhverfa. Þetta allt saman hugmyndir sem að komu einmitt fram á þessu ári og almamenn gera betur grein fyrir einmitt í Amsterdam yfirlýsingunni. En eins og hefur komið fram, þá eru þau þáttaskil sem urðu á þessu ári með stofnun Húsafriðunarsjóð, sennilega þar sem að Hörður Ágústsson kallar drýgsta framlag húsverndarársins þegar til lengri tíma litið.
og það held ég að hafi sannast. En hér, 50 ára síðan, þá stöndum við hér og þá getum við spurt okkur með orðum annars þjóðskálds, höfum við gengið til góðs? Já, en að Amsterdam, ráðstefnunni sjálfri sem var haldin í Amsterdam, hápunktur ráðstefnunar var án efa þegar að yfirlýsing ráðherranefndar Evrópuráðs var samþykkt. Og ég skoðaði margar myndir sem voru teknar á þessar ráðstefnu og til gamans má geta að það voru 2 konur sem ég sá á myndum. Það er ritarinn bak við mennina og Júlía drottning, hollenska drottningin. En ég vona vissulega að þær hafa verið fleiri. En ég ætla að fjalla stuttlega aðdragandann að gerð Amsterdam yfirlýsingarinnar og þau meginatriði sem þar koma fram. Og fyrir þá sem ekki vita þá var Amsterdam yfirlýsingin ákveðin vendipunktur í hugmyndafræði tengdri varðveislu bygginga í Evrópu. Þessi yfirlýsing var sögð vera raunhæf stefna en hún hafði eins og fram hefur komið áhrif á löggjöf, fjármögnun í tengslum varðveislu bygginga og skipulag í fjölmörgum Evrópulöndum. Þess utan lagði stefnan ekki einungis áherslu á einstakar byggingar sem hafa mikið gildi í umhverfi sínu, heldur einnig borgar og bæjarhluta. Og það merkilega við Amsterdam yfirlýsinguna hvað hún í raun í dag, 50 árum síðar, alveg jafn viðeigandi og þá. En á bakvið gerð yfirlýsingarinnar lá mikil vinna en á ráðstefnunni sjálfri var hún skiptist upp í 7 þemu og þarna var vinna síðastliðna 3 ára kynnt. Þetta voru skýrslur vinnuhópa sem kynntar voru af ólíkum aðilum frá mismunandi löndum og þetta eru þessi 7 þemu eða umfjöllunarefni ráðstefnunar sem endurspeglar þá nýju sýn varðveislu sem kom fram í yfirlýsingunni sjálfri. Sem dæmi, að því að nú fór ég yfir allar þessar skýrslur sem voru gefnar út í tengslum við ráðstefnuna sjálfra og ýmislegt annað og það svona ákveðin svona efni sem að koma endurtekið upp og en á fyrsta degi ráðstefnunar voru þær áskoranir sem felast í því að gera húsvernd hluta að langtíma skipulagi og stefnu borga og svæða og hvernig skipulag getur spilað lykilþátt í að koma í veg fyrir niðurrif bygginga. Það var jafnframt lögð skýr áhersla á að skipulag yrði að byggja á grundvallarrannsóknum. Hvatt var til að löggjöf í skipulags- og húsverndarmálum yrði tekin til endurskoðunar til að styðja við verndun og endurnýtingu fremur en nýbyggingar. Mikilvægi fjárhagslegs stuðnings við eigendur eldri húsa kom oft upp á þessar ráðstefnu og þá voru tillögur sem miðuðust að því að gera húsvernd fjárhagslega raunhæfa settar fram. Að auki voru fjárframlög, nýir sjóðir, skatthvatakerfi fyrir húseigendur eldri húsa meðal annars nefnt. Þá var sérstaklega fjallað félagslega útilokun í tengslum við húsvernd en endurbætur hækka oft leigu og verð sem neyðir efnaminni íbúa í burtu jafnvel þegar að opinbert fé notað. Eins var bent á mikilvægi þess að fjármagn væri ekki einungis sett í frægu minnismerki, heldur einnig það sem var flokkað sem síður mikilvæg hús sem eru mikilvæg fyrir heildarumhverfið. En að yfirlýsingunni sjálfri, hún nokkuð löng enda á mörgu að taka. Ég styðst við þýðingu Harðar Ágústssonar og hef valið nokkra setningar sem ég tel að tali vel inn í samtímann og komandi erindi hér í dag. Þessi brot úr yfirlýsingunni þau eru öll á borðunum ykkar en í stefnunni fjallað byggðarminjar og þarna hefur það hugtak verið víkkað út frá því að merkja stakar sögulega byggingar til þess að ná yfir í samstæður og heildir sem spanna allt frá götumyndum upp í heil hverfi og í þessu samhengi einnig til nútíma bygginga. Jafnframt lögð
rík áhersla á samræmda verndunarstefnu byggðaminja og henni meðal annars lýst á þann hátt að það sé ekki bara á herðum sérfræðinga og starfsmanna innan stjórnkerfisins að leggja mat á umhverfið, heldur einnig stuðningur almenningstalinn nauðsynlegur í því samhengi. Samræmd verndunarstefna einnig talin krefjast lagasetningar og aðgerða stjórnvalda ásamt því að sveitarfélög deili reynslu sinni sín á milli. Og ólíkt mörgum öðrum sáttmálum og samþykktum sem fjalla varðveislu bygginga, þá leggur Amsterdam yfirlýsing áherslu á það að húsvernd snúist ekki bara eldri byggingar, heldur þurfi einnig að huga að byggingarheildum og byggingum nútímans. Verndun gamalla bygginga þáttur í að spara auðlindir, koma veg fyrir sóun og geta sannarlega öðlast nýtt líf sem samræmist þörfum okkar í dag. Þetta vitum við líklega öll sem sitjum hérna inni, en þetta kom endurtekið upp á ráðstefnunni fyrir 50 árum að verndun á sögulegri byggð getur haft í för með sér ólíkar áskoranir hvað lög og reglugerðir og skipulag varðar. Þannig að það er vissulega margir þættir sem þurfa að koma saman svo að þetta geti orðið að veruleika. Bent var á mikilvægi kunnáttu og færni handverksfólks og þá má velta fyrir sér hvar við stöndum í dag í samanburði við 50 ár, þar sem gríðarleg aukning hefur orðið á frambúði af verksmiðjuframleiddum húshlutum sem var ekki fyrir 50 árum. Þannig ef þetta var orðið að vandamáli þá, það má vissulega leiða hugunar að því hvar við stöndum í dag. Í stefnunu jafnframt fjallaði mikilvægi rannsókna bæði á samfélagsgerð borga, bæja, sveita, uppbyggingu þeirra og margháttaðri starfsemi, en einnig einmitt aftur tekið fram hvað þessar rannsóknir sem taka tillit til sérkenna í húsagerð, svo sem í húsakönnunum og rýmishlutfalla milli byggðar og opinna svæða. En verndun þarf að vera reist á traustum grunni og lögð rík áhersla á að verndunarmál verði gerða lykilþætti í menntakerfi og menningaráætlum. Og í því samhengi þá langar mig að benda á skýrslu sem unnin var á þessu ári, þar sem þessi skýrsla fjallar stöðu menningararfs íslenskra byggingarlistar, verndun, miðlun og rannsóknir, og hún varpar einmitt ljósi á stöðuna sem blasir við okkur í dag og það sannarlega svigrúm til að gera betur samkvæmt niðurstöðum rannsóknarinnar eða þessara skýrslu og í mörg horn að líta. Byggðaminjar voru sagðar að vera handahófskennt aukaatriði í skipulagi borga og byggða fyrir 50 árum og það má velta fyrir sér hvort og hvað hafi breyst á þessum 50 árum, fyrst það var vandamál þá. Þessi setning, markviss stefna í samgöngu og atvinnumálum getur ásamt áherslu á betri dreifingu athafnamiðstöða í borgum haft mikil áhrif á verndun byggðaminja. Þetta þykir mér áhugaverð setning með tilliti til þess sem að gerast í dag í tengslum við til dæmis samgöngumál og við sjáum mikið í umræðinni og mér var strax hugsað til borgarlínunnar, Ártúnshöfða og Keldna, svo eitthvað sé nefnt. En hér talað kostnað við endurbyggingu og nýbyggingu og hér geta margir ólíkir mælikvarðar verið mikilvægir. Við verðum fátækari til lengri tíma ef búið verður að rífa niður alla sögulega dýpt staða. Eins má velta vöngum fyrir því hvar við stöndum varðandi gæði og félagslegan kostnað. Það tekið með inn í umræðuna þegar talað dýra eða ódýra uppbyggingu? En umfram allt þá held ég að mikilvægt sé að muna og hafa í huga, líkt og segir í Amsterdam yfirlýsingunni, að framtíðina má ekki byggja á kostnað hins liðna. Takk fyrir.
líkt og kom fram í erindinu hér áðan, þá gaman frá því að segja að Hjörleifur Stefánsson, hann hélt erindi fyrir 50 árum síðan á ráðstefnunni að fortíð skal hyggja sem haldið var í hátíðarsal Háskóla Íslands, einmitt í tilefni af evrópska húsættarárinu árið 1975. Og nú spurning hvort að áskoranir fyrir 50 árum síðan séu þær sömu í dag eða hvort eitthvað hefur breyst, hvort það geti flutt sama erindi aftur eða hvort að er breyting af orðið. En Hjörleifur, maður bjóða þér að stíga á stokk. Sæl og blessuð. Ekki veit ég af hverju mér var boðið að halda erindi á þessari ráðstefnu fyrir 50 árum síðan, en þá var ég sem sagt nýkominn heim frá námi og ég hefði lagt svolítið áherslu í lokaverkefni mínu að fjalla hvernig byggja megi inn í umhverfi gamalla húsa. Það kann að hafa verið þess vegna. En sem sagt, ég kom þarna sem hálfgerður unglingur og hélt þarna erindi og þegar farið var að tala eða mér var boðið að halda erindi hér, þá leitaði ég upp í erindi sem ég hafði skrifað niður orð fyrir orð og las það aftur. Það hvarflaði náttúrulega að mér bara svona sér skemmtiatriði að lesa það upp aftur hérna. Í staðreyndi var svo að ég hafði ekki verið alveg galinn, það var ýmislegt gott í þessu, en það var helst það sem ég rak augun í að það var ómikil rosti í því sem ég sagði. Og nú hef ég orðið fyrir rostalækkun og ætla að flytja öðruvísi erindi núna, en það var ýmislegt í því sem ég sagði þarna sem að mér finnst enn áhugavert og vert að nefna, meðal annars það að á þessum tíma það var verið að kynna þarna á þessu fundi þjóðveldisbæi sem þá var nýreistur. Og það var hörð mörg orð það framtak. Ég í rostað mínum þá leyfði ég mér að gera svolítið gys að þessu. Mér fannst þetta að vera belgingur svolítið, það var verið að reyna að gera fortíð okkar meir hærri undir höfði heldur en Góðahófi gegndi. Það var byggt þarna hús sem átti að sýna hver fornmenning okkar hafi verið glæsileg. Þetta var byggt inn í steinsteyptum rústum, eða steinsteyptu hulstri, ef svo má segja, til þess að geta gert þetta ennþá stærra og meira heldur en ella hefði verið hægt. Og mér fannst vanta svolítið hógværð í þetta á þessum tíma og þetta finnst mér raun og veru enn. Það er að segja, það kemur allt oft fyrir, finnst mér, að minjum okkar gert hærra undir höfði til þess að reyna að gera þær glæsilegri. Þannig mál með vexti að aldamótin 1900 þá var ráðist í gríðarlega mikið verkefni á vegum Guðmundar Hannessonar, læknis, til þess að átta okkur á því, til að þjóðin geti áttað sig á því hvernig hún ætti að byggja í framtíðinni. Það fór fram rannsókn með því að safna var inn heimildum torfhús eða byggingarhætti í öllum hreppum landsins, gríðarlega miklu efni safnað saman þar sem að hreppsnefndar fulltrúar hverrar sýslunefndar skrifuðu ítarlega lýsingu á húsakosti. Þetta tók ég saman fyrir nokkrum ári síðan og gaf út í bók sem að kölluð var Hvílíkt torf tóm steypa, já. Það sem að öllum þessum lýsingum safnað saman og það gefa gríðarlega góða og raunsæja mynd af því hvernig torfhúsahefðin okkar var á þessum tíma. Og þið sjáu þarna hvernig torfhúsum, hver fjöldi þeirra var aldamóti 1900 og hvernig þeim fækkaði síðan eftir því sem árin liðu. Það til gríðarlega mikill fjöldi úttekta á torfbæjum allt land til viðbótar við þetta sem að menn
sýslunefndarmennirnir skrifuðu og ég nefndi áðan. Og í þessum útvöktum þessum húsakosti lýst og þó að húsunum hafi farið fækkandi þá voru þeir samt sem áður gríðarlega mörg fram eftir 20. öldinni. Það til gríðarlega mikið af ljósmyndum af þessum bæjum líka og þegar allt þetta dregið saman þá fá menn nokkuð skýra mynd af því hvernig byggingarhefðin okkar var á þessum tíma. Þannig mál með vexti þegar Guðmundur Hannesson lagði í þetta verkefni að skoða hvernig við ættum að byggja í framtíðinni, þá var það vegna þess að hann var sjálfur fæddur og uppalinn í Torfbæ og þekkti þetta störfum sínum í samhengi heilsufars og híbýlahátta. Þannig mál með vexti að þetta baðstofa, ljósmynd frá árinu 1902, baðstofa úr Torfbæ í Grímsey. Hún óþyljuð að innan, baðstofurnar voru óupphitaðar. Það var kalt, það fraus þarna þegar frost var úti. Fólk svaf, það voru 2, jafnvel 3 og 4 í hverju rúmi. Og þetta var eins góð trygging á smitleiðum alls konar sjúkdóma eins og hugsast mátti. Holdsveiki barst, holdsveikur maður kom á bæ, hann var kalt, hann var settur í rúm og börnin á bænum voru sett upp í rúmi við hliðina á honum til þess að yljónum. Holdsveikin barst með sýklum frá manni til manns, berklarnir bárust með sama hætti, sullurinn barst með sama hætti. Hinn glæsilega þjóðmenning sem að birtist meðal annars og var varveitt í húsakosti okkar var fólgin í þessu meðal annars. Og eftir því sem torfbæjunum fækkaði þá einhvern veginn styrktist goðsögnin torfbæinn sem vöggu íslenskar menningar. Og fljótlega var svo upp úr miðri öldinni farið að tala um sérstakt torfbæinn sem sérstakt framlag Íslands til heimsmenningarinnar og hann var hafinn til skýjan á einhvern undarlegan hátt í stað þess að varðveitan eins merkilegur hann sem það sem hann var. Staðfesting á því hvernig menningar ástand okkar var öld eftir öld og langt fram eftir 20. öldinni. En hvað það? Við erum ekki enn að mínum mati búin að finna alveg út úr því hvernig á að varðveita torfbæinn. Það þarf sífellt að vera endurbyggjan og við höfum í raun og veru ekki rætt alveg til hlítar þá mótsögn sem fólgin í því að varðveita það sem svona forgengilegt með því að endurbyggja það sí og æ þrátt fyrir það að forsendur þess að þessi byggingar hefði var til og hún ekki lengur fyrir hendi. Ég lít svo á að þarna sé í raun og veru ófrágengi mál fyrir hönd minjavörslunar og það sé svolítið brýnt að taka á þessu. Við eigum að í raun og veru að sýna það í verki hvað okkur þykir þetta merkilega minjar, ekki með því að nota með belgingu heldur bara í auðmýkt að segja frá því, úr þessu erum við komin. En hvað það? Varðveisla húsa sem menningarminja, hugmyndin varðveislu húsa sem menningarminja var alltaf til fyrir upp úr miðri 20. öldinni. Við vorum að þróa nýjar húsagerðir, timbur og steinsteypu og það voru útlendingar sem fyrst vörtu máls á því að við þyrftum að huga að varðveislu þeirra minja sem liggja í húsakost okkar. Ýmislegt hefur komið í ljós á undanförnum árum sem í þessari þróun sem þörf á að gera nánari grein fyrir. Ég sýni nú hérna til dæmis á myndinni í neðri röðinni til vinstri. Þetta fyrsta steinsteypta húsið sem ég held að hafa orðið til í sveit á Íslandi. Þetta Hurðabak í Borgarfirði, byggt fyrr heldur en Sveinatunguhúsið sem fram að þessu hefur verið talið elsta húsið. En það margt sem
hefur bæst við í þekkingu okkar á þessum tíma, en þegar að byggingararfi okkar var virkilega ógnað á sínum tíma, þá var það vegna þess að það var þörf á því að bæta húsakost landsins. Sú ógn sem stafaði af menningarminjum okkar þegar að húsverndarbylgjan fór að rísa ógnin var sprottin af þjóðfélagslegri nauðsyn. Það þurfti að bæta húsakostin og til þess að bæta lífsskilyrði sem flestra. Það er að segja þau hagsmunir sem ollu því að byggingarafleiðinni var ógnað voru sprottin af samfélagslegri nauðsyn. Þegar að farið vera skipuleggja Reykjavík fyrst 1927 var gert ráð fyrir því að nánast öll eldri byggð myndi hverfa. Það var líka gert þannig 1963 þegar aðalskipulagið var gert. En þá var það þannig að hugsjón arkitektana móderníska skipulag, módernísk hús í velskipulögðum bæ, byggði á einhvern veginn þörf eða trú á því að menn væri að gera þjóðinni gott. Menn fóru offari og litu ekki til þess að það voru önnur gildi sem að lágu meðal annars í sögulegri byggð sem þurfti að passa upp á. Á þessum tíma þegar að Reykjavík var skipulögð 1963, þá gerðu Hörður Ágústsson og Þorsteinn Gunnarsson könnun á því hvað okkur bæri samt að varðveita. Það var farið mjög varlega í sakirnar, þeir gerðu skrá yfir hús sem þyrfti að passa upp á. Þau vinnubrögð voru meðal annars fólgin í því að slík hús skyldi flutt í byggðasafn. Þetta var í raun og veru grunnurinn af því að Árbæjarsafn fór að vaxa verulega. En sem sagt, það var líka gatnaskipulagi eða umferðarskipulagi sem að var einhvern veginn byggt á einhverju þeirri trú að með því að gera þetta á vísindalegan, skipulögan, nútímilegan hátt, flokka göturnar eftir umferðarþunga og þess áttar, þá þurfti að rífa mikið af húsum, það þurfti að húsa víkja fyrir þessu kerfi. En á sama tíma þá var nauðsynin gríðarlega mikil og braggahverfin í Reykjavík þar sem fólk bjó við ömurleg skilyrði, kölluðu á það eða eitthvað alvarlegt yrði gert í málunum. Það tókust samningar milli ríkisvaldsins og verkalýðshreyfingarinnar að byggja ný hverfi og allt þetta var hugsað og mótað af óskinni og viljanum til þess að búa okkur fallegt og gott umhverfi. Oftrúin til dæmis á módernisman var svo mikil að menn höfðu beinlínis andstyggð tíma á gömlum húsum. Þau þóttu bera vott úrkynjun. Módernismin var fullur af sjálfstrausti. Svo fór að rísa anduð gegn þessu. Hún byrjaði nú líklega fyrst með því að það var haldið samkeppni 1968 að byggja nýtt hús fyrir Seðlabanka Íslands. Seðlabankin nýi átti að rísa þar sem að hús Thors Jensens Fríkirkjuvegur 11 er nú. Það átti að rífa það og byggja þar glæsilegan Seðlabanka. Þessu var mótmælt og það voru þá sem sagt menn eins og Hannes Davíðsson úr hópi arkitekta sem voru í farabróti og það urðu til þau hugsuðu þannig mótmæli gegn þessu, það var hætt við þetta. Svo gerist það að Torfusamtökin eru stofnuð og báru alveg gríðarlega mikinn árangur fljótt. Guðrún Jónsdóttir, eins og nefnt hefur verið hér, var fyrsti formaður samtakana. Nanna Hermannsson sem var borgarminjavörður kom að þessu. Næsti formaður var síðan Þorsteinn Bergsson sem tók við formennskunni af Guðrúnu og hann leiddi þetta starf svo áfram. Torfusamtökin tóku við húsunum,
kláruðu viðbygginguna og upp úr þessu spratt svo fyrst sjálfseignarstofnunin Minjavernd og síðan fyrirtæki Minjavernd sem enn í fullu starfi í eigu Reykjavíkurborgar og ríkisins. Það var Feneyjaskráin á þessum tíma sem var í raun og veru leiðarvísirinn það hvernig fara ætti með gömul hús. Síðan hafa gerst margar merkilega breytingar og Amsterdam yfirlýsingin sem Alma var að lýsa áðan var kannski næsta stóra skrefið þar sem að sjónum var veitt í raun og veru frá einstökum húsum og yfir í víðara samhengi þeirra, byggðin í heild sinni, húsafyrpingum, og í þeim anda þá efndi Nanna Hermannsson sem þá var borgarminjavörður til þessari húsakönnunar í Grjótaþorpi sem að markaði tímamót. Þar var heilt hverfi í borginni eða bæjarhluti sem var rannsakaður ítarlega. Leiðbeiningar það hvernig þetta skyldi gerða lágu svo sem ekki fyrir hendi, þannig að þetta var tilraunaverkefni að mörgu leyti en lögði það gríðarlega mikil vinna. Á sama tíma þá var Hörður Ágústsson að gera húsakönnun á Seyðisfirði, hann gerði húsakönnun í Stykkishólmi líka. Þarna var semst verið að beina sjónunum að stórum heildum og einstök hús náttúrulega skipti það líka miklu máli. Í framhaldi af þessu þá nokkrum árum seinna hafði ég verið formaður Torfusamtökanna í fáein ár. Þá gáfu Torfusamtökin út rit bæði húsakönnun á Akureyri og svo í samvinnu við Guðnýju Gerði sem talaði hér áðan, þá tókum við saman rit húsin í miðbæ Reykjavíkur. Og í framhaldi af gerð þessara könnunar í Grjótaþorpi þá var gert skipulag, verndunarskipulag fyrir Grjótaþorpið og það mun líklega hafa verið það fyrsta sem var gert hér á landi og það var gert ráð fyrir því að byggðin öll í Grjótaþorpi í heild sinni yrði varðveitt, það yrði byggð ný hús í skörð sem voru í byggðinni. Það var lögð áhersla á það að þau hús skildu vera ný en það skildi fella þau að heildarsvip hverfisins. Þetta skipulag var unnið í náinni samvinnu við margs konar embættismenn borgarinnar og það var að lokum samþykkt og ótrúlegt megi virðast. Það var samþykkt en með þeirri undantekningu þó að húsaröðin sem var verið langmikilvægust, húsaröðin við Aðalstræti, hún var undanskilin og ekki voru fært nein rök fyrir því en þetta var nú bara einfallega gert. Nú fór ég aðeins fram úr mér. 1979 þá fól húsafriðunarnefnd mér að mæla upp Fjallaköttinn og skoða byggingarsögu hans. Þetta gerði ég og þau gögn, það fór nú svo sem ekki mikið fyrir þeim en þarna ástæðan fyrir þessu var meðal annars svo að Fjallakötturinn var í raun og veru langmerkilegasta húsið fyrir margar hlutasakir. Fjallakötturinn hafði vaxið eins og þið sjáum það myndur með þarna til hliðar. Þá sjáum við þróunarsögu hans frá því miðja 18. öldina. Þarna stóð lítið hús sem var hluti af innréttingunum í Reykjavík og það óx skref eftir skref til aldamótanna 1900 og sem sagt eftir að Valgarður Breiðfjörð trésmiður sem var ofvirkur byggingaóður maður eignaðist þetta einhvern tímann upp úr 1890 þá tók húsið endanlega mynd sína. Þetta var byggt í kringum innri garð og yfir þessum innri garðum var glerþak. Í aftasta hlutanum var stofnað kvikmyndahús rétt upp úr aldamótunum.
Þetta var sem sagt alveg stórmerkilegt hús, bæði sem út frá byggingar sögulegu sjónarmiði, sem byggingarlist, útskornu súlurnar og skrautið á þakskegginu gerði Stefán Eiríksson myndskeri í Grjótaþorpi 6 sem rak þar listaskóla. Hann kendi þar mörgum af færustu myndlistamönnum Íslands á þessum tíma. Ríkarður Jónsson, myndskurðamaður, lærði þar hjá honum. En sem sagt, þetta hús var rifið 1985, þó svo að búið væri að samþykkja í raun og veru lýsa því yfir hvað Grjótaþorp væri merkilegt. En af hverju þetta var gert var nú aldrei alveg fulljóst, en þó kom það fram að þetta var vegna einlægrar samúðar með manninum sem átti húsið. Maðurinn sem átti húsið, hann hafði erft þetta eftir föður sinn og erft gríðarlega miklar eignir. Húsið stóð þarna, en menn vorkenndi honum svo að eiga þetta hús, að þeir leyfðu honum að rífa það, og svo var byggt þarna í staðinn ekkert miklu stærra hús. En það var nýtt og hann hefur vafalítið selt þennan byggingarétt sinn. Þetta leyti, þar að segja 1985, var ýmislegt að byrja að breyta sig í viðhorfum til gömlu byggðarinnar. Það hafði verið samþykkt skipulag fyrir miðbæinn 1985 sem þið sjáið í mynd þarna vinstra megin. Þar var gert ráð fyrir, þetta var í fyrsta sinn sem var ekki reiknað með því að miðbærin yrði beinlínis endurbyggður alveg. Þetta var framfaraskref af því leytinu til að það átti að varðveita eitthvað á húsum og ný hús átti á ýmsan hátt að bera svipmót eða keimli af gömlu byggðinni. Það örlaði fyrir einhverju eftirsjá og löngun til þess að passa ýmislegt. Á þessum árum var ég farinn að fitja upp á umræðum það mætti gera þetta öðruvísi. Og þetta sama ár gerði ég teikningu sem þarna efst af húsaröðinni við Lækjargötu. Þetta birti ég með blaðagrein þar sem ég færði rök fyrir því að það væri hægt að fara öðruvísi að já. Menn höfðu sagt, gömlu húsin eru allt of lítil. Ég sagði, þau voru allt of lítil en við höfum mörg dæmi það að þau hafi getað stækkað hægt og bítandi eftir þessum efnahagur batnaði. Ég gerði þessa teikningu þannig að ég sýndi til dæmis að húsið á horninu á Lækjargötu og Austurstræti, hús Sigfúsar Eymundssonar, það byrjaði sem pínulítið hús og hafði þegar stækkað í mörgum áföngum og ég hélt því fram að það geti stækkað bara einfallega ennþá meir. Menn höfðu horn í síðu Iðnaðarbankans. Ég leyfði mér að segja, ef Iðnaðarbankin er of stór, þá bara minnkum við hann, en þetta er sama húsið og við skulum ekki þeirra rífa þetta allt saman. Húsið Lækjargata 4 sem að seinna var flutt upp í Árbæjarsafn og endurbyggt þar. Það hefði alveg mátt hækka það, stækka það þarna og hafa það áfram á sínum tíma. En þarna sem sagt taldi ég mig sýna fram á það að við ættum að huga að götumyndum út frá svipaðri sýn og við vorum farin að gera með gömlu húsin. Ef það var búið að augstinga þau til dæmis eða breyta þeim til eins verri vegar, þá áttum við bara að laga þau aftur. Þá áttum við að sjá að okkur og laga þau. Sama gæti gilt göturnar. Þetta var sem sagt sama ár og skipulag miðbæjarins, skipulagið var gert 1985. Árið eftir 1986 þá var efnt til samkeppni nýtt hús fyrir Alþingi. Við tókum okkur saman 2 félagar og tókum þátt í samkeppninni. Í samkeppninni var sagt að það væri skilyrðislaust skilyrði fyrir þáttöku að öll gömlu húsin ætti að rífa. Það ætti að byggja þarna stórt og glæsilegt nýtt hús. Við ákváðum að leika okkur að því að taka þátt í
samkeppninni án þess að fylgja þessu skilyrði og við sýndum fram á það að þarna væri hægt að gera við gömlu húsin og byggja svo nýtt á baki þeirra og uppfylla allar þarfir Alþingis. Við áttum von á því að tillögunni okkar yrði hafnað, en það var nú ekki alveg þannig. Við fengum viðurkenningu, minni mig, fyrir viðleitni, fyrir misheppnaða viðleitni til að sýna að þetta væri hægt. En svo liðu árin og þessi tillaga rættist bara einfaldlega. Svona þetta núna. Og svo var eftir annara samkeppni nýtt hús bak við húsaröðina á sama stað þar sem við höfðum áður gert ráð fyrir nýju húsi. Það að segja, þetta var allt saman hægt. Og svo liðu enn nokkur ár. 1996 gerði ég samskonar teikningu fyrir Aðalstræti. Aðalstrætið hafði verið skörðótt, þarna höfðu horfið hús og það voru rifin hús og það brann hús. Þá gerði ég tillögu af því að það mætti reyna að laga Aðalstræti og það mætti kannski reyna að endurskapa eða kalla aftur einhvers konar tilvísun í horfin hús. Þessa teikningu gerði ég 1996. Minjavernd tók þetta svo upp á sína arma. Minjavernd sem til varð upp úr torfusamtökunum og Minjavernd tók að sér að gera við Aðalstræti og það var Aðalstrætið allt saman, það voru báðir endar Aðalstrætis. Og þetta var gert eftir teiknistofunar Argosar sem að í aðalatriðum fylgdi þeirri hugmynd sem þarna hefði verið mótuð. Sjáum nú til. Já, svo enn sama leyti. Þá gerði borgarskipulag undir stjórn Guðrúnar Jónsdóttur tillögu að skipulagi á byggðinni við Skúlagötu. Hún var gerð í samvinnu við Árbæjarsafn, þar sem að Nanna Hermannsson réð ríkjum. Og þar var gert ráð fyrir því að gamla byggðin, iðnaðarhúsnæðið við Skúlagötu yrði varðveitt. Þetta var timburverslunin Völundur og Kveldúlfsskálarnir og Sláturfélag Suðurlands. Þetta átti allt saman að varðveita til þess að tryggja þetta sögulega umhverfi sem að augljóst var að ætti að varðveita. En borgarstjórn sem að borgarskipulagið heyrði undir ákvað annað. Borgarstjórn fékk tvær arkitektastofur til þess að gera aðrar tillögur sem voru svo valdar. Og báðar þær tillögur gerðu ráð fyrir því að þessi gamla byggð við Skúlagötunni yrði rifin og í staðinn byggð háhýsi. Þetta var í raun og veru andstætt því sem að gildandi aðalskipulag fyrir Reykjavík gerði ráð fyrir, en þetta var valið samt sem áður. Af hverju þetta var gert? Ég held að við höfum aldrei séð neina röksemdafærslu fyrir þessu, en það liggur samt í hlutarins eðli að þarna var eitthvað að breytast í viðhorfum. Byggingameistarar fengu síðan úthlutað og byggðu fyrstu húsin eftir þessu og 1983 þá birtist grein í Þjóðviljanum 8. september. Getið þið lesið það sem stendur hérna á þessu? Nei, já. En sem sagt, í þessari grein í Þjóðviljanum, þegar að skipulagið hefur nýlega verið birt, þá segir: háhýsi við Skúlagötu byrgja alla útsýni íbúa í hverfinu ofan Skúlagötu til norðurs. Ásýnd borgarinnar frá sjó verður þannig að Skólavörðuholti hverfur bak við þennan múr og Hallgrímskirkjuturnin stendur einn upp úr. Svo rætist þetta. Það komi margir auðvitað auga á það hversu fáránlegt þetta var. Það var verið að eyðileggja einfaldlega svipmynd Reykjavíkur borgar.
menn bentu á fljótlega að það yrði að snúa þessari braut. Og þá komu fram þau rök sem enn virðast vera við gildi, þar að segja að búið var að samþykkja skipulagið og það var ekki hægt að hætta við þetta. Vonin eða hugmyndin það að á lóðinni minni sem ég á sé heimilt að byggja stórt hús, þá von eða þá ósk get ég selt. Og það má ekki taka af mér, þetta eignarréttur minn, ég á lóð með einhvers konar ávæningi það að þar megi græða og þá get ég selt lóðina. Og þá sögðu pólitíkusar aftur og aftur, við getum ekki skert eignarréttin með þessum hætti. Þetta gildi fyrir, það var gerðar atlögur að því að telja kjarkin í pólitíkusa til þess að hætta þessari vitleysu. Bæði embættismenn Reykjavíkurborgar og við sem vorum þá að vinna fyrir Torfussamtökin, við fórum á fundi ráðherra til stóð að breyta löggjöfinni til þess að benda þeim á það að í gildandi skipulagslöggjöf, þar sem sagt að sveitarfélagið það eigi að gera skipulag, og sögðum við einfallega ef að gildismat breytist þá ber að breyta skipulagi. Ef að lögspekingar segja að það ekki heimildir að gera þetta, breytiðu þá löggjöfinni bara. En þetta var ekki gert og það skipti engu máli hvort það var vinstri eða hægri stjórn. Þetta hefur ekki verið gert enn. Og það enn verið að byggja eftir þessari sömu fullkomlega gölnu hugmynd. Já, það hægt að hafa mörg orðum þetta en ég sjáðu til, ég komin af úlingsárum en ég ennþá reiður yfir þessu. Ég vil ekki lengur kalla þetta rosta eins og ég gerði þá. Ég hef orðið fyrir rostalækkun sem sagt, en mér finnst þetta svo galið. Enn verið að byggja, það sem hefur breyst svo mikið þetta að 1975 þá stóð gömlum húsum ógn af þeirri samfélagslegu nauðsyn að byggja ný hús til þess að bæta húsakynni almennings. Í dag svo ógn ekki lengur fyrir hendi. Ógnin stafar af því að pólitíkusar eru búin að afhenda fjáraflamönnum heimildina til þess að skipuleggja og byggja. Og hagsmunir borgarinnar og fjáraflamönnuna fara saman að því leytinu til að það hagvöxtur sem mælikvarði á allt saman. Hagvöxtur líka mælikvarði og ávöxtun fjár líka mælikvarði á gengi borgarinnar, á rekstur borgarinnar. En hvað það? Allt í kringum okkur, 1970 en 1980 var farið að tala það að slá skjaldborg gömlu Reykjavík og passana, gömlu Reykjavík vestan Snorrabrautar eða innan Hringbrautar. Mér hefur stundum fundist þegar ég horfi á það sem að gerast að ef maður á að vera kaldhæðinn þá segir maður það verið að gera hana núna, það verið að slá skjaldborg Reykjavík. Í svolítið öðrum skilningi. Og svo allt í einu kveður við nýjan tón. Þið kannist við þetta. Þetta miðbærinn á Selfossi. Þarna, í textanu þarna segir, ég tekið þetta upp úr einhverju plaggi, miðbær Selfoss staður sem brúar gamalt og nýtt. Í fyrsta áfanga miðbæjarins sem opnaði sumarið 2021 eru 13 endurbyggð hús sem áður stóðu víðsvegar Ísland en voru rifin eða urðu eldi að bráð. Það kveður hérna sem sagt við nýjan tón sem slær marga út af laginu, meðal annars. Ég velti fyrir mig hvað vakir fyrir fólki sem að gera þetta. Ekki það varðveisla menningarminja í þeim skilningi sem yfirleitt lagður í þetta hugtak.
Af hverju byggja menn eftirlíkingar af þekktum gömlum húsum? Af hverju byggja menn ekki þá heldur frekar ný hús með formmáli og aðferðum gamalla húsa? Og hvað merkingu hefur það að hafa eftirlíkingar á húsum víðsvegar á landinu sem safnaði svo saman á nýjum stað? Tilgangurinn vafalist sá að búa til fallega miðbæ með fjölbreyttri starfsemi og nota til þess eftirlíkingar gamalla húsa sem aðdráttarafl. Það nefnilega þannig að andblær eftirlíkinga getur haft aðdráttarafl og getur verið að hér sé þrátt fyrir allt fólgin varðveisla menningarminja. Við höfum bara ekki náð að stilla okkur inn á þetta. En í mínum huga allavega þá kemur mjög rækilega upp hugtakið upplýsingaróreiða. Þetta er upplýsingaróreiða. Þetta er marklaust, það er ekkert samhengi. Nema einhvers konar, það er bara upplaust. Svo, af því ég nefndi þetta, að fasteignafélög móta byggingaráform núna, þau eru ekki ónæm fyrir tíðarandanum, þessi fasteignafélög, og í nokkrum tilvikum hefur borið á því að viðhorf þeirra eða byggingaráform þeirra eru löguð að einhvers konar stemningu í samfélaginu. Í þessu tilviki þá að ræða byggingaráform sem að breytast á tímanum 2017 til 2024 til þess að bera keim meira af eldri húsum. Og mér virðist eins og þetta sé vegna þess að fjárfestar vita að þetta fellur almenningi betur í geð, en það er samt sem áður þannig að arðsemiskrafan er óbreytt. Það er ekki verið að slaka á henni. Vinningstillagan skipulag Keldnahverfis sýnir að ýmsu leyti frábrugðna mynd frá því sem algengast hefur verið undanfarna áratugi. Það eru sýndar margbreytilegar húsagerðir í þéttri byggð og þetta virðist, finnst mér, vera viðleitni til þess að líkja eftir umhverfisgæðum sem þó geta aðeins orðið til í raun og veru með tíð og tíma. Og þá vaknar þessi spurning, er hér blekkingu að ræða? Er þetta bara skyn fjölbreytni í stað sögulegra viddar? Hvort sem er rétt í þessu, þá finnst mér að þetta allavega bera vott góðan vilja til þess að forðast einsleitni. Svo vaknar þessi spurning, það sem réttir í dag getur verið að það verði rangt á morgun. Rómversk höggmyndalist var enduruppgötvuð á endurreisnartímanum og með rómantíska tímanum yrðu til myndlistarsafn. Höggmyndir sem hefðu velst fyrir mann á hundafótum og svona útstæðir byggingarhlutar brotnað og horfið. Þessu var safnað á myndlistarsafn og færustu höggmyndasmiðir voru fengnir til að gera við höggmyndirnar, endurskapa horfna hluta. En svo breytist aftur og aldamótin, eða svona rétt fyrir aldamótin 1900, þá áttuðu með að sjá því að höggmyndirnar, þar höfðu kannski meira gildi óbreyttar eins og voru þeirra fundust. Og þá skiptu menn skoðun, það sem hefði verið rétt áður, var nú rangt og nú voru horfnu höggmyndarhlutarnir fjarlægðir og til varð þá það sem heitir nasotek, safn byggingarhluta höggmyndana
sem hafa verið fjarlægðir, en þetta sýni í raun og veru meira kannski svona sem skrýtlu það hvernig viðhorf breytast, og það sama tel ég að sé og eigi í raun og veru að gerast í varðveislumálum bygginga líka. Skoðanir okkar breytast með tíð og tíma, og þegar að farið var að huga að húsveldi Reykjavík, þá var það sem sagt á grundvelli þess ástand sem var eftir að aðalskipulagið var gert 1963. En frá því hefur þróunin náttúrulega verið svo að áherslan hefur flust á yngri byggingar, en samt það, eins og ég nefndi þarna í upphafi, finnst mér að bera svolítið keim af því að við upphefjum minjarnar svolítið, við túlkum þær út frá gildandi sjónarmiði það hvað sé menningu okkar til vegsemdar, og ég held að við ættum að stilla okkur inn á það að fara hóflegri leið í þeim efnum heldur en verið hefur. Ég gerir ráð fyrir því að þið getið varla að lesa þetta heldur, en þarna ég nú að nálgast lokin á máli mínu. Ég nefni það að þau öfl sem ráða mest þróun samfélagsins eru algild krafa hagvöxt. Það krafa aukna neyslu, og það krafa arðsemi fjár. Og ef við leggjum þetta allt saman, þá fæstu út úr þessu bara orðið græðgi. Ef minjavarsla stendur í veginum, verður bara einfaldlega valtað yfir hana. Ef hún getur stuðlað að hagvexti, þá fær hún að blómstra. Minjavarsla á samleið með ýmsum öðrum hreyfingum sem stefna því að skapa mannvænt umhverfi. Hún á samleið með grænni byggð og hún á samleið með landvernd. Hún á samleið með öðrum öflum sem vilja hlú að fallegu mannlífi og sem ógnað af kröfunum hagvöxt og græðginni. Svo vil ég að lokum rétt sýna ykkur 2 dæmi. Ég nefndi minjavernd sem enn starfar undir stjórn Þorsteins Bergssonar sem tók við sem formaður Torfusamtakana. Minjavernd hefur ráðist í hvert stórvirkið og fætur öðru allt land og vafalítið langstórtækasti aðili í varðveislu og endurbótum á gömlum húsum. Sko þarna mál með vextið að aðeins byggingar sem eru undir handarjaðri menningarsögulegra safna njóta þess að varðveislu þeirra getur verið fullkomlega á forsendum minjanna. En fyrirtæki minjavernd sem í eigu ríkisins og Reykjavíkurborgar hefur fetað þá vandförnu leið sem fólgin í varðveislu gamalla húsa á forsendu fjárhagslegra sjálfbærni. Það kostar að oft verður að fórna einhverjum þáttum minjagildis þess að húsin verði nothæf í rekstri sem stendur undir kostnaðinum, en í tilfelli minjaverndar þá þessu haldið í algjöru lágmarki. Og ef fjárhagslegur ávinningur verður á þessum framkvæmdum, þá rennur hann að fullu til annarra sambærilegra verkefna á sviði minjaverslu og varðveislu húsa. Ég hef sem sagt verið fengið að njóta þess að vinna með minjavernd af þessum húsum og þetta eru 2 stærstu verkefnin sem unnið að í dag. Þar með ætla ég að þakka fyrir mig. Takk. Þakka þér fyrir, Hjörleifur, fyrir magnað ávarp. Mér minnir að Einar Olgeirsson hafi sagt eitthvað á þá leið að þrátt fyrir alla tækni samtímans og framtíðar að þá eitt sem við getum aldrei gert en það að byggja gömul hús. Þannig að við erum að varðveita þessi vegum. Næst á dagskrá María Gísladóttir, arkitekt á Minjastofnun Íslands. Gjörðu svo vel.
Já, takk fyrir þetta, Hjörleifur. Þetta var bomba. Þarf ég að finna mitt núna? Augnablik. Já, ég fekk það hlutverk í dag að reyna að reifa svona stöðuna í dag. Við reyndum að skipuleggja þetta þannig að það næðist einhvers konar svona tímalína. Við næðum að skoða hvað var að gerast 1975, hvað hefur gerst síðan og svo hvar við erum stödd núna og svo eftir þá fáum við vonandi að heyra einhvers konar sýn á framtíðina í húsvernd. Og ef við veltum fyrir okkur hver staðan er í dag, þá fer það svolítið eftir því hvernig og á hvað er horft. Og eins og komið hefur verið inn á hérna áður að þá hafði húsverndarárið mikil áhrif hér á Íslandi á margan hátt. Og það er kannski best að byrja á að tala hið jákvæða sem að þetta hefur skilað. Og það er kannski aðalega svona lagabreytingar og svona þetta formlega umhverfi. Og margir hafa nú nefnt hérna áður Húsafriðunarsjóð og mikilvægi hans. Sjóðurinn hann var stofnaður 1975, áður hafði verið fjallað hann og lagt til og svona oft komið til tals hvort ekki ætti að stofna einhvers konar sjóð og vera með svona fjárhagsstuðning til þess að styðja við endurgerð og varðveislu gamalla húsa. Og það var loksins gert 1975, þá var ákvæði Húsafriðunarsjóð skrifað inn í lög. Og þá var gert ráð fyrir 20 króna framlagi úr ríkissjóði á hvert mannsbarn til sjóðsins og á móti sömu upphæð frá jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Og mér reiknast það til, þetta er ekki vísindalega en svo þessar upphæðir þarna, ég sló bara margfaldaði þetta og sló inn í reiknivél Hagstofunnar og þá fáum við þessar upphæðir, svona cirka. Þannig að 1975 þá hafi upphæðin svona á okkar verðlagi í dag verið það bil 42 milljónir. Og svo 1989 þá var upphæðin fimmfölduð á sama tíma og lagabreyting var þar sem var sett inn í fyrsta sinn svona aldursfriðunar ákvæði í lögin. Og svona undanfarin ár þá hefur upphæðin í sjóðinu verið svona plus mínus 300 milljónir en fjöldi friðara og friðlýstra húsa hefur margfaldast. Þannig að við sjáum kannski að hlutfallið hefur ekki alveg haldist í hendur. Og þarna sjáum við að hlutverk sjóðsins er að stuðla að varðveislu og viðhaldi friðlýstra og friðara húsa og mannvirkja og veita styrki til viðhalds og endurbóta á friðlýstum og friðuðum húsum og mannvirkjum og einnig er heimilt að veita styrki til annarra varðveisluverðra mannvirkja og kannski má líka bæta við að árið 2016 þá voru samþykkt lög verndarsvæði í byggð og þá kom auka fjármagn inn í sjóðinn til þess að styðja við slík verkefni. Og sjóðnum ber líka að stuðla að byggingarsögulegum rannsóknum, þar með talið skráningu húsa og mannvirkja og miðlum upplýsinga þær. Og fjöldi rannsókna og bóka og svona miðlunar efnis hefur verið framleitt með stuðningi úr sjóðnum. Og eins og við heyrðum í byrjun í morgun að þá sem betur fer fáum við aðeins meiri pening í ár til þess að geta styrt vonandi fleiri góð verkefni. Þannig að þetta eru svona ein mikil jákvæð breyting síðan 1975. Og svo er það þessi almenna aldursfriðun húsa og mannvirkja. Áður var það þannig að hús voru formlega, þau voru tekin á fornleifaskrá, bara líkt á aðrar fornminjar í upphafi. Og smám saman þá voru ákvæði hús og mannvirki svona sérstaklega skilgreind í þjóðminjalögum. En árið 1989 tóku gildi þjóðminjalög þar sem var ákvæði aldursfriðun húsa og þá miðaðist það við árið 1850 byggingarár fyrir hús og mannvirki en fyrir kirkjur var það 1918 og einnig fylgdi tilkynningaskylda fyrirhuga framkvæmdir við hús sem byggð voru fyrir árið 1900. Og með og samhliða þessum breytingum að þá fjölgaði friðuðum húsum samkvæmt Herði Ágústssyni okkar helsta heimildarmanni úr 83 árið 1989 í 257 árið 1991.
og þarna sjáum við 1991, 257 hús, þar með talið hús í eigu Þjóðminjasafns og byggðasafna, en í dag eru friðlýst hús og mannvirki sem þetta sem áður hét friðun, þar sem að hús eru svona sérvalin og rökstutt og þinglýst að þau njóti verndar. Þá eru þau 557 talsins í dag, en svo kom inn þessi aldursfriðun sem fyrst var 100 ára regla 2013 og hún gilti alveg í 10 ár með sínum kostum og göllum, en í dag aldursfriðunin eins og við sjáum þarna efst miðað við ártalið 1923 sem vel held ég að þetta hafi verið fest, en í dag telja aldursfriðuð hús 4.000. Þannig að þið sjáu að fjöldin allt annar en var áður og allir þessi fjöldi getur hlotið styrki úr húsafriðunarsjóði og það svona reynt að verða við því. Kannski ágætt að nefna líka, svo álitsskylda líka í lögunum. Frá 2013 þá var það miðaðist álitsskyldan við byggingar á 1925 eða fyrr, svo var hún færð til 1940. Og það þýðir að Minjastofnun á að veita álit tillögur að breytingum á byggingum sem ekki falla undir friðun en eru byggða á árunum 1924 til og með 40. Þannig að Minjastofnun getur haft gífurleg áhrif á hvað verður hús allt fram sem byggð voru allt fram til 1940 og við erum þarna örfáar hræður, þannig að það spurning hvort að það sé eðlilegt og í ljósi yfirferðarinnar Amsterdam yfirlýsinguna þá líka spurning hvort að það sé eðlilegt að þetta vald sé svona mikið á örfára embættismanna höndum. En það verður kannski ástæða til að ræða það og skoða. En það ekki bara við hjá Minjastofnun sem getum haft áhrif á og valið hús til að vernda, heldur eru líka ákvæði í skipulagslögum. Þannig að skipulagsyfirvöld geta valið að setja hverfisvernd á einstök hús eða heildir í tengslum við skipulag og festa í deiliskipulagi og auk þess komin í skipulagslögum í dag þessi krafa gerð húsakönnunar þegar unnið deiliskipulagi þegar byggðu hverfi. Og þetta allt mjög í anda Amsterdam yfirlýsingarinnar eins og Alma fór yfir áðan og mjög gaman aftur að bara renna í gegnum þessi markmið og svona spegla okkur í því í dag. En aftur líka spurning hvort að þetta skili sér eins og það gæti gert og þá spurning hvernig þessar húsakannanir eru unnar, hver vinnur þær. Það eru stundum hagsmunaárekstrar þegar að sömu aðilar að vinna könnun eins og eru síðan að hanna skipulagið fyrir verkkaupa. Það eitt dæmi og eins og Hjörleifur kom inn á þá bara eru fjárhagsöflin dálítið sterk oft. En þetta allavega önnur leið. Og loks kannski líka rétt að minnast á verndarsvæði byggð aftur, en það líka svona hægt að tala að kannski að dreifa þessu valdi og þar hugmyndin að sveitarfélög sjálf hafi frumkvæði að því að leggja mat á byggðina í sínu nánasta umhverfi og svona hvað þau vilja leggja áherslu á að varðveita og með því að staðfesta tillögu að verndarsvæði í byggð sem að þarfnast bæði mikil samráðs við íbúa og svo undirskriftar ráðherra að þá hægt að festa þessi grundvallar markmið mjög í sessi og í lögum verndarsvæði byggða þá líka skilyrt að deiliskipulags eða skipulagsáætlanir sem skarist við samþykkt svæði eigi að endurspegla markmið og skilmála samþykkts verndarsvæðis. Þannig að það eru ýmsir möguleikar. Ég fekk kannski ekkert mjög djúpt í torfið, Hjörleifur fór svo vel yfir það áðan, en það eru hús sem að sjaldan kannski koma inn á borð okkar sem afgreiðslumál af því að það lítið verið að breyta þeim yfirleitt, en
En breytingar og niðurrif ekkert eina leiðin til þess að skemma hús, heldur getur vanræksla líka orðið til þess að þau hverfi. Og þrátt fyrir að þau séu svona gömul og þrátt fyrir fágæti þeirra og hátt varðveislugildi og verndun með lögum vissulega, að þá getur verið erfitt að tryggja viðunandi viðhald á þessum húsum. Það tímafrekt og krefjast stöðurar endurnýjunar og viðhalds og því fylgir mikill kostnaður. Og ég held ég leyfi mér að segja hér að ég bara kalla eftir því að söfnin sem að hafa þessi hús í sinni umsjá, þau fái aukinn stuðning til þess að sinna þessu. Og hluti af því bæði að varðveita þessa efnismenningu sem í uppistandandi húsum, en líka að passa upp á að það séu stöðugildi og starf og verkefni fyrir handverksfólk og fagfólk á sviði varðveislu. Og fyrst við erum farin að tala söfnin, að þá kom Hjörleifur líka inn á það svolítið. Og mjög hefur dregið úr fjárveitingum til safna á undanfarnum árum og áratugum og það vantar bara fé til viðhalds þessara húsa sem eru meðal annars í Árbæjarsafni og í húsasafni Þjóðminjasafnsins og eflaust víðar. En það ágætt að minna á að svo ákvörðun að taka hús inn í húsasafn Þjóðminjasafns eða önnur byggðasöfn, til dæmis Árbæjarsafn, það var og ákvörðun að vanda og varðveita þessi hús. Og sérstaklega í tilfelli Árbæjarsafns má segja að safnið sé einmitt húsin, að húsin séu safnið og að þau séu aðal safngripurinn og sýningin í Árbæjarsafni og það sé ástæða til þess að gera þeim hátt undir höfði. Og hugmyndafræðin á bak við Árbæjarsafni svo sem barn síns tíma að bjarga og varðveita hús á þessu skilgreinda safnasvæði, þar sem þeim var úthýstar á sínum upphaflegu stöðum í gömlu Reykjavík. En þótt að samræmist kannski ekki hugmyndum okkar húsvernd í dag, að þá hafa þau samt mjög mikið gildi og aftur eins og Hjörleifur kom inn á, af því að þá gefst okkur tækifæri til þess að varðveita þau algjörlega þeirra forsendum. Þar ekki krafa endilega að uppfæra með tilliti til byggingarreglugerðar eða nútíma þæginda. Og þannig getum við bara fundið fyrir fortíðinni með áþreifanlegum hætti, hvort sem það eru þröngistigar eða erfiðar tröppur og inngangar og aðgangshamlanir og lykt og fleira. Og enn og aftur vitnað í Hörð Ágústsson hér í dag. Þetta hans skilgreining á því hvað húsvernd, þetta hugtak þýði, að það sé starf og aðgerðir sem miða að því að vernda og varðveita gömul hús og mannvirki og lykilorðið kannski gömul í þessu samhengi. En þá spurning hvað verður yngri mannvirkin, hvenær eru húsafinn gömul, hvenær þarfnast þau verndar. Og yngri hús og mannvirki þau njóta engrar sjálfkrafa verndunar samkvæmt lögum menningarminjar ef þau eru byggð eftir 1940 og þau teljast almennt vera í hættuflokki og þetta líka úr skýrslu sem heitir Minjavernd staða, áskoranir og tækifæri frá árinu 2023 sem að umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytið stóð að. En í henni segir líka þau eru dæmi byggingararf sem hætt við að mikið kvarnist úr og tapist vegna nýframkvæmda og uppbyggingar á næstu árum. Og þá virðast atvinnu- og iðnaðarbyggingar frá miðri og síðari hluta 20. aldar sérstaklega eiga undir högg að sækja undanfarið. Og síðastliðin ár þá hefur við talsvert borið á niðri við iðnaðarbygginga eins og við höfum líka séð í dag, okkur greinilega mjög hugleikið. Og þetta gert í nafni þéttingar og aukins íbúðaframboðs eða endurnýjunar borga og bæjarhluta og hefur verið áberandi í Reykjavík til dæmis og án þess að ég ætla að pöngast á Reykjavík af því að þetta gerist líka víðar land, en þá eru mörg dæmi, til dæmis Orkureiturinn við Ármúla, Suðurlandsbraut og Grensásveg, ýmis iðnaðarmannvirki við Sævarhöfða og á Ártúnshöfða, öll mannvirkin á Heklureitu Laugaveg, rútustöðinni Borgatún 34 og einmitt núna, ætla þess ekki bara horfið, Morgunbladshúsið við Kringluna sem var fullbyggt árið 1991.
Og ennfremur þá hefur byggðin sem fyrirhugað á þessum svæðum engin tengsl við það sem fyrir var, né svipmót nánasta umhverfis. Og bara til að nefna eitt dæmi utan að landi, þá var á Eskifirði rifið núna nýlega frystihús sem var ekkert skráð, það var byggt á 5. áratugnum og fjall ekkert undir neina verndun. Og það allavega síðast þegar ég skoðaði fréttir að þá var ekki búið að ákveða hvað átti að gera í staðinn, en þetta í nafni endurnýjunar miðbæjarins. Þannig að það en ég held að það sé bara mikilvægt, eins og hefur verið talað hér í dag, að það mjög mikilvægt að halda þessu á lofti, það mikilvægt að gera þessari þekkingu hátt undir höfði, bæði svona fræðilega, öllum rannsóknum á þessu sviði og líka handverksþekkingunni og bara leggja okkur fram það að reyna að halda henni við og miðla henni á milli kynslóða. Og ég hlakka bara til að mæta á málþing eftir 50 ár og sjá hvort þessum menn að tala það sama. Takk. Þakka þér fyrir, María. Já, það sérstakt ef það þarf alltaf að vera með strókhliður á skipulagsútdrætti á nokkra áratuga fresti og endurgera borgarlandslagið. Síðust fyrir hádegi Anna María Bogadóttir sem ætlar að flytja okkur hugleiðingu húsvernd. Anna María, já, þarna ertu. Komið sæl öllsömul og takk innlega fyrir boðið. Það virkilega mikil heiður að fá að vera hérna með ykkur á þessari heiðurssamkomu og til hamingju með verðskuldaða viðurkenningu þið sem sitja hérna fremst. Ég heiti Anna María Bogadóttir, ég er arkitekt, eigandi stofu sem heitir Urbanistan og gegni jafnframt stöðu prófessors við Listaháskóla Íslands. Mér finnst líka mjög gaman að vera hérna í þessu húsi hérna í Iðnó. Það nú dæmi einn af sigrónum sem við hefum unnið í baráttunni og getum þess vegna sem samfélag verið hér í húsi sem samfélagi hefur passað og verndað fyrir okkur til þess að við getum átt þessa heiðurstund saman. Tíminn mótar umhverfið, kynslóð fram að kynslóð, en framtíðin teiknar sig ávallt upp út frá sín samtímans sem fyrr en varir orðin fortíð. Skinnbragð á hið sígilda og verðmæti umhverfinu fer þó ekki endilega saman við framboðið. Og skortir skilning og þekkingu ofur einfalt að láta verðmæti ganga sér úr greipum. Með því að hlúa ekki að þeim, vanrækja þau, eða ganga enn lengra, eyðileggja þau, rífa niður og má burt. Þetta skrifaði ég í bókinni Jarðsetningu sem kom út fyrir 3 árum, þar sem ég velti vöngum yfir hugmyndum, draumum, kerfum, hefðum og aðferðum sem hafa áhrif á það hvort við verndum eða verndum ekki hús og í því samhengi hvort við hlúum eða hlúum ekki að okkur sjálfum. Tíminn innbyggður í hús og margt bendir til þess að ástæða niðurrifs og þá leið verndunar og varðveislu húsa snúist að miklu leyti tíma. Ekki þó tíman í sjálfu sér sem ávallt vindur fram, heldur hugmyndir okkar tíma sem birtast í öllu því sem við sköpum og gerir tíman sjálfan að byggingarefni. Það liggur í eðli hlutanna að byggingar veðrast og eldast. Þær ekki eilífar heldur lúta þær tímans tönn.
En hús sem eru rifin, þau eru ekki að víkja fyrir tímans tönn, heldur fyrir gildismati okkar okkur sjálf og umhverfi okkar. Þau víkja fyrir hugmyndum okkar tíman. Þegar bygging Iðnaðarbankans reis á árunum 1959 til 62 var samfélagið á mótum 2 tíma. Alveg eins og við erum á mótum 2 tíma einmitt núna. Hér er klukkan 5 mínútur yfir 11 daginn sem Iðnaðarbankinn opnaði í Lækjargötu. Viðskiptavinirnir standa hnarreistir og með hatt á höfði við afgreiðsluborðið fyrir framan 9 tíma. Seinna sama ár hélt þáverandi iðnaðarráðherra Bjarni Benediktsson ræðu í vígsluathöfn bankans og talaði fyrir framtíð sem átti að vera bæði skilvirk og hraðvirk. Hér gefur að líta fundarmenn og ræðumann á sögulegum fundi ári síðar, þegar Feneyjasamþykktin var staðfest í Feneyjum árið 1964, þar sem línur voru lagðar ábyrgð samfélaga þjóðanna á varðveislu menningar og byggingararfsins fyrir framtíðar kynslóðir. Samþykkt sem hefur verið lagfærð og snurfusu gegnum áratugina en lá og liggur enn til grundvallar starfi og aðferðafræði við varðveislu og varðveislumat á alþjóðavísu. Í samþykktinni er áherslan lögð á hið ekta, upprunalega á mónumantið, minnisvarðin er í forgrunni. Það er ekkert pláss fyrir tilgátur eða uppspunna. Og sama ár og hafist var handa við að reisa Iðnaðarbankann við Lækjargötu var Árbæjarsafnið stofnað í kjölfar þess að bæjarráð Reykjavíkur samþykkti að gamli bæjarinn í Árbæ skyldi endurbyggður og á jörðinni komið upp safni gamalla húsa sem metin voru með menningarsögulegt gildi. Húsa sem voru gamalla húsa sem flutt voru miðborginni þar sem voldugu nýtísku hús voru að rísa í þeirra stað. Samskonar tilflutningur húsa með menningarsögulegt gildi átti sér stað í borgum annarstaðar í Skandinavíu og víðar og er þessi mynd tekin af nemendum í arkitektaskólanum KTH í Stokkólmi sem ég hitti nýverið ásamt prófessor þeirra í útisafni bæjarins Södertalja í Svíþjóð, þangað sem fjöldi húsa var fluttir úr miðborginni á 7. áratugnum og komið fyrir á þessu útisafni. Húsverndun er því á vissa hátt samofin áherslunni á framþróun sem kallað hefur á niðurrif þess sem fyrir var í nafni framfara. Byggingavarðveislan verið ákveðin fylgifiskur framfarahyggju á þann hátt að við höfum búið okkur til kerfi til að velja fyrirmyndadæmi til að standa áfram og varðveita góð eintök með menningarsögulegt gildi. Og eins og María kom inn á þá hefur sönnunarbyrðin verið öfug ef svo má segja. Það hefur ekki þurft að færa rök fyrir því að rífa hús. Heldur því að hús skuli standa. Að allt megi víkja fyrir hinni fögru framfara sinnuðu framtíð nema það sem er metið með nægilegt gildi til að standa áfram. Á fyrri hluta 20. aldarinnar var ákall breytingar á þá veru að stytta yrði líftíma bygginga. Til að svara þörfum samfélags og auknum hraða. Og þetta ákall er að ákveðnu leyti enn ríkjandi og festi sig í sessi þegar að leið á 20. öldina. Þegar við gengum inn í eitt mesta sóunarskeið mannkynssögunar sem við erum ennþá stödd í, þótt við séum nú á tímamótum. Langstærstur hluti orðræðu, orku, rannsókna og arkitektur og skipulagi er bundin við hið nýja, á það sem koma skal, nýju bygginguna, nýja skipulagið. Og þrátt fyrir að einstaka sinnum snúist umræðum hvort rífa í ákveð hús eða ekki, þá hafa endalok bygginga ekki fengið mikla athygli í fræðilegu samhengi. Stillt er upp fyrir framan ljósmyndara þegar vilja yfirlýsingar eru handsalaðar, eins og hér á mynd forstjóra Reita og fyrrverandi borgarstjóra í tilefni áætlaðrar uppbyggingar og orkuhúsreit. Fyrsta skóflustungan er tekin, hornsteinalagðir og haldin eru reisigili. Við sýnum teikningar og módel af nýjum byggingum á skálum þegar það rísa. Niðurrif og jarðsetning bygginga fer hins vegar iðulega fram í kyrrþey. Við höfum sannarlega unnið eins og hér hefur verið fjallað stóra sigra á síðastliðin 50 ár og enn lengri tíma. En
Húsverndin hefur samt verið ákveðið jaðarsport því að byggingariðnaðurinn og arkitekturinn hefur snúist hið nýja. En sem komið eru það timbur, hús, stein og steinsteyptu hús frá fyrri hluta 20. aldarinnar, frá því fyrir 1940, metin með menningarsögulegt gildi sem að stundum njóta verndar, en ekki á það sama við steinsteypt hús frá síðari hluta 20. aldar. Þannig var iðnaðarbankinn yngsta byggingin á sínum reit og svo fyrsta til að vera rifin. Hún var því bæði táknmynd framtíðar síns tíma og með stystan líftíma. Þessi saga heldur áfram að endurtaka sig. Timburhús frá fyrri hluta 20. aldarinnar vel við haldið af eigundum sínum sem stoltir miðla sögu húsanna og fleiri timburhúsa í eignasafninu á meðan sömu eigendur láta voldugar steinsteypubyggingar með sögu síðara hluta 20. aldarinnar víkja, eins og við erum nú vitni af á Kringlureitnum. Eigendur húsanna eru þó ekki einir ábyrgir. Við fagmennirnir erum það líka. Og á Orkubúsreitnum fór fram samkeppni á vegum Arkitektafélags Íslands áður en það var búið að greina svæðið og í forsögninni var áætlað að hafa að byggingarnar skyldu rifnar. Og samkvæmt skipulags- og minjaverndarlögum þá bera sveitarfélög ábyrgð á því að varðveita verðmæti í hinu byggða umhverfi fyrir komandi kynslóðir og tryggja að þau glatist ekki. Það jafnframt mikilvægt umhverfislegt hlutverk. Rannsóknir sýna að húsverndun eina vitið. Stefnur, markmið og grænar áætlanir ríkis, sveitarfélaga og fyrirtækja undirbyggja húsvernd. En af hverju höldum við þó áfram að rífa hús? Hús sem eru með byggingarsögulegt gildi, menningarsögulegt gildi, umhverfislegt gildi og í mjög góðu ástandi. Skipulagsáætlanir ráðgera gífurlegt niður yfir næstu misseri, þannig að ekkert lát virðist vera á því að rífa hús. Og mér stöðu ráðgáta af hverju vandað skamlaust og vel byggt húsnæði látið víkja og tonn eftir tonn af steypu, járni, gleri, timbri urðað í gímaldi urðunarstaða rétt fyrir utan borgarmörkin. Til þess að rýma fyrir fagri nýrri framtíð, þegar fegurðin einmitt hér. Erum við föst í hugmyndafræðinni að velja bara mónumentin? Erum við föst í þeirri tímaskekkju að stuttur líftími bygginga þjóni okkur efnahagslega? Eru verkfærin sem við búum yfir til þess að vernda byggingarnar okkar ekki nógu öflug? Eru þau bara pro forma og til þess að tékka í box? Og kannski enn mikilvægari spurning, hvernig raungerum við ákall breytingar? Og eru við fagmenn, fræðmenn, almenningur og stjórnmálamenn, eru við sammála hverju þurfi að breyta? Líkt og í byrjun 7. áratugurins þá stendur samfélagið nú á mörkum 2 tíma. Ákall 20. aldarinnar sem endurspegluðu hugmyndir styttingu líftíma eru víkjandi og áherslan nú á að lengja líftíma bygginga. Þannig að við stöndum einmitt á þessum umbreytingatímum hvað varðar hugmyndir okkar tíma og hugmyndir okkar auðlindir sem eru einnig bundnar í tíma. Á meðal lærdómsklósanna frá alþjóðaráðstefnu arkitekta í Kaupmannahöfn sumarið 2023 sem sett voru fram í 10 punktum var ófrávíkjanleg krafa að endurnýta mannvirki sem þegar standa. Húsvernd því að minnsta kosta nafninu til orðin miðlæg í arkitektur og byggingariðnaði. Hún ekki lengur þetta jaðarsport.
Hún hefur því fengið byr undir báða vængi í ljósi áskorana í loftslagsmálum þar sem hið byggða umhverfi skapar 40% útlosunar kolefnis, nýtir alltaf 50% hráefnis sem kemur úr jörðu og ábyrgt fyrir 30% af öllum úrgangi á þessari jörð. Alger umpólun í byggingariðnaði nauðsynleg sem setur húsvernd í aðal hlutverkið, en á breyttum forsendum. Við sjáum hér úr sýningaskrá norræna verkefnisins Beyond Zero þar sem það að byggja nýtt neðst í píramídanum og að endurnýta byggingar efst. Varðveisla, umbreytingar og stækkanir eru þar á milli. Í því samhengi hafa danskir rannsakendur sýnt fram á að þeir þurfi að minnka magn nýbygginga 80% til þess að ná sjálfbærnimarkmiðum sínum. Þannig að við vitum að þetta framtíðin, en spurningin hvenær við erum tilbúin og ætlum að stíga inn í þessa framtíð. Því það þarf líka þegar það að byggja nýjar byggingar ekki lengur aðalhlutverkið í arkitektúr, þá þarf að endurhugsa fæið í heild sinni. Hugmyndir að hætta alfarið að byggja sem voru í bakgrunni á 20. öldinni að skjóta upp kollinum á ný og ég sé ákveðið samræmi milli hreyfingarinnar sem var talað hér í upphafi á 8. áratugnum þegar stórir alþjóðlegir hópar að láta taka til sín. Sem dæmi House Europe sem vinnur þvert á landamæri til þess að þrýsta á breytingar á Evrópulöggjöf, hvetja til styrkjakerfis til þess að ýta undir endurnýtingu húsnæðis og í löndunum í kringum okkur verið að kortleggja niðurrif á landsvísu og lýsti þau yfir í Noregi séu 60 byggingar rifnar á dag. Og það væri ju áhugavert að vita hversu mörg hús eru rifin á Íslandi hvert ár, á hverju ári. Auk niðurrifs kortlegningar verið að kortleggja endurnýtingarverkefni og sýna góð dæmi, eins og var líka gert á 8. áratugnum. Þetta kortlegning sem við gætum nýtt sem innblástur og tæki til þess að ýta á hraðari breytingar en eru að eiga sér stað. Að loftslagsáskorunarnar hafi sett húsverndina í fyrsta sæti í byggingariðnaðinum fylgja líka áskoranir, varðandi aðferðar og fagurfræði í húsvernd. Í Evrópu þar sem mikil áhersla á að aukna orkunýtni bygginga hefur verið gripið til þess ráðs að einangra byggingarnar betur, sem hefur áhrif á útlit þeirra og efniskennd. Eistar settu þessa áskorun fram á áhugaverðan hátt á Feneyjatvíæringnum í arkitektúr í ár og pökkuðu rústrauðri byggingu inn í hvítan einangrunarpanel sem stakk í augu þeirra sem að gengu framhjá og vakti upp verðugar spurningar. Í þessu samhengi finnst mér rétt að rifja upp niðurstöðu Þorsteins Gunnarssonar í grein sem byggði á ráðstefnu húsfriðunar og húsverndunarmál árið 1986, þar sem hann spurði meðal annars hvort færa ætti hús í upprunalegt horf og hvort rétt væri að endurgera horfin hús. Hann segir: forsendur fyrir endurnýjun geta verið margvíslegar en vert að leggja áherslu á að í grundvallaratriðum þó ævinlega verið að varðveita byggingarlist í einhverri mynd. Því nauðsynlegt að gæta þess að allar ákvarðanir varðandi útfærsluna séu fyrst og fremst teknar á listrænum forsendum. Eðlileg afleiðing þess að draga markvisst úr fjölda nýbygginga að gera aukna kröfu gæði þeirra. Þannig fer húsverndin ekki aðeins að snúast að vernda hús sem þegar eru byggð, heldur einnig að vernda húsin sem við eigum eftir að byggja. Hollenski arkitektinn Rem Koolhaas spyr hvort við munum upplifa umskiptin þegar húsvernd snýst ekki lengur það sem var, heldur það sem á eftir að rísa. Þannig hún verði framsýn í stað þess að við séum að líta aftur á bak í húsvernd. Hann telur að slík nálgun gæti bjargað okkur úr þeim háska sem við erum í, því að umfangið af slökum byggingum sem reistar hafa verið á undanförnum áratugum ógna hreinlega líf okkar.
Áhrifamesta húsverndin er því að byggja góð og falleg hús. Og mér langar því til að enda þessa hugleiðingu á orðum Albínu Thordarsen sem nýverið hlaut heiðursverðlaun Hönnunarverðlauna Íslands, en í ræðu sinni að því tilefni sagði hún: Það kostar jafn mikið að byggja fallegt hús og það kostar að byggja ljótt hús. Takk fyrir. Jæja, þá fyrri hálfleik erinda lokið í dag. Við höfum svona horft aðeins tilbaka og tekið stöðuna. Eftir hádegi þá ætlum við að horfa meira inn í samtímann og til framtíðar. En ég bara býð ykkur að fá ykkur hádegisverð, með skilst það sé kjötsúpa og við, ætlum við ekki? Nei. Það er eitthvað 20 í boði allavega. Tökum okkur svona 40 mínútur eitthvað slíkt, hittumst aftur upp úr 12:30.
Það þyrfti einhver að hnippa í gestina sem eru frammi. Já, það er örugglega fínt aðeins að áður en við hefum leik á ný með fyrsta erindi eftir hádegismat, þá voru að velta fyrir okkur að taka eina hópmynd af öllum, en þið endilega setjast. Hvar er nafni minn Rúnar? Hann er þarna, já. Eða gott fólk, við sérst alltaf að taka eina hópmynd, þetta verður svona hringmynd, tekinni úr miðjum salnum. Ný aðferð, já. Þannig að góðu gestir, má ég biðja ykkur að horfa á mannin með prikið þannig og ég vil horfa efst á prikið. Og svo allir brosa. Komið, takk. Jæja, nú fyrsti fyrirlesari eftir hádegi er Vignir Freyr Helgason sem er reyndur arkitekt sem starfar hjá Minjastofnun í Noregi. Hann hefur gegnum tíðina unnið að margs konar verkefnum innan arkitektúrs, skipulags og rannsókna og sérsvið hans er í verndun og þróun byggingararfs þar sem hann er unnið við sjálfbæra þróun verndarsvæði byggð og við umbreytingar á byggingum og borgarhverfum og hann hefur í doktorsnámi sínu rannsakað staðargæði í stefnumótun, verndun og þróun borga. Þannig ég vil bjóða Vigni velkomin. að byrja að fylla vatnið. Já, takk hérlega fyrir góða kynningu og takk fyrir boðið. Það er ekkert smá gaman að vera hérna saman með ykkur í dag og fá liksom að miðla þessi á íslensku. Ég er vanur að kannski tala meira á ensku og norsku, þannig að þið verið að afsaka ef ég sletti. Það geti verið ég kalli eftir þýðingum beinlíns úr sal, þannig að þið þá gjarna með bæta í. En erindi mitt ber heitið þá staðarýmynd og staðargæði í umbreytingu og ég ætla þá einmitt að tala eins út frá mín eigin reynslu, bæði í starfi og rannsóknum, í menningararfstengdum og þróunartengdum. Ég er hérna í rauninni sem ég sjálfur, ég er rauninni ekki að tala á vegum Minjastofnunar, bara þannig að það sé rétt, þó svo að í það blandist í rauninni í erindið reynsla það. Þetta byggir þá aðeinslega á kannski minni reynslu bæði sem þá arkitekt og rannsóknar reynslunni, allavega til að byrja með. Eins og ég nefndi hérna við Hjörleifi í pásinni, þá langar mig að byrja að tala eins þetta Kvosarskipulag hérna og brunan sem var það árið 2007. Að því að ég kom að þessu í samstarfi þá þegar ég var nemi og arkitektanemi og praktikant á Studio Granda. Samstarfi þá milli þá Argos og Gullinsnið og ég var þá inn í þessu skipulagsferli. En þeir sem þekkja til þá var mikil umræða eftir bruna. Hvað á í raun að byggja?
þetta var náttúrulega umhverfi sem búið að taka miklum breytingum gegnum tíðina. Og það var náttúrulega í rauninni þessi blandast kannski eins og Hjörleifur bendir á, kannski ákveðin svona módernistísk hugmyndafræði. Að þarna var efndi samkeppnis sem áhugavert að líta á, af því að þarna komu upp bæði tillögur og kannski allflesta tillögur niðurrif og byggingu nýra bygginga. En þessi samkynnistillaga þá sem að arkitektstofunar unnu, Studio Granda Argos og Gullinsnið, byggðist í rauninni miklu meira á endurnýtingu, enduruppbyggingu, endurgerð, þarna blanda saman í rauninni mjög mörg ólík hugmyndafræði, kannski menningarar og þróunars hugsunar. Og þegar ég lít tilbaka, þá var þetta kannski aðeins undan sinni samtíð, jafnvel. En allavega fyrir mitt leyti þá þetta eitthvað sem ég oft velti fyrir mér í mínum eigin rannsóknum og kannski hefur áhrif á minn áhuga á því hvernig ég nálgast í rauninni menningarars rannsóknir og starfi í dag. En þessi áhugi á umbreytingum, hann einmitt kviknast þá ekki bara yfir einni nóttu. Á þeim tíma sem ég lærði arkitektur, það var kannski ekki mikið verið að umbreyta gömlu byggingum. Ég tók bachelornám á einmitt deild sem var miklu meiri, kannski snerist miklu meiri að tæknimiðaðri nýbyggingum, en svo skipti ég eftir þessa reynslu á Studio Granda, skipti ég og tók mastersnám við deild sem að kannski snerist miklu meira að því að vefja saman menningarars og borgarfræði sjónarmið í verkefnum okkar og ekki síður að kynnast kannski menningu ólíkra svæða, eins og í þessu tilviki lokaverkinu Sysmins, það voru við í Sarajevo og unnum með Sarajevo öll deildin í heilt ár. Og í rauninni kynntumst það í gegnum bæði það að vera þarna á tíma og svo í gegnum okkar eigin verkefni. En svo ég settur í það þegar ég byrja sem arkitekt í Noregi, í það líka vinna að einmitt endur uppbyggingu og alls konar umbreytingaverkefnum og endurgerðum, meðal annars Eidsvollsbygginginu sem kannski einhverjir þekkja. En þarna gerast líka breytingar. Ég ákveði að fara þá í reynslutengt mastersnám í arkitektarverndunarfræðum og þarna fer ég meira og meira að hafa áhuga á skipulagi og skiptið síðan yfir til Ríkisendurskoðun í gegnum þetta ferli. Og fer að vinna við verndun og þróun menningarumhverfa í rauninni allan Noreg og þarna kannski byrjar þetta að snúast meira stefnumótun og hvernig maður getur rauninni samþætt þetta ekki bara innan menningar minja svona verslu heldur almennt í skipulagi og þarna mjög mikil náttúrulega þessi umhverfis sjónarmið sem að liggja baki. Og þetta eitthvað sem ég byggi síðan á í mínu doktorsnámi og ég ætla að tala meira það. Þannig að kynningi mín rauninni byggð upp í 4 hluta. Ég ætla að byrja að tala hvað rauninni vandamálið. Þetta náttúrulega mjög stórt að byrja að tala staðagæði og staðarímyndir í umbreytingum. Þannig einhvern veginn allt í mótun. Þannig að ég ætla að ræða það og hvernig verndun og þróunar hugsun hefur kannski breyst og líka út frá minni reynslu í rannsóknum og starfi. Og líka þetta umbreytingarhugtak. Hvernig skilningurinn og áhrifin á því? Og þarna hef ég kannski mestu leyti verið að bera saman reynslu frá Danmörku þar sem ég var í námi og svo Oslo. Þegar maður breytir svona menningarumhverfi þá fer maður að kannski pikka upp að það einhverjar ólíkar hugsunarháttir sem þarna til staðar. Og hvernig maður svo samþætta þetta betur í arkitektúr og skipulagi og þróun. En fyrst að staðagæðum. Í mínum doktorsrannsóknum sem enda er í gangi, þá ég búin að vera að skoða svæði sem til Lørenskog. Það rétt fyrir utan Oslo. Þetta í rauninni svæði sem í rauninni bara að samtengjast. Þetta svona, maður getur líkt þessu við Ísland, það þetta svona Kópavogur norðursins. Af því að en þetta var í rauninni svæði sem var einkennist mikið af landbúnaði. En svo var ákvörðun tekin að flytja miðbæinn yfir á landbúnaðarsvæðið og upp á mikil umbygging og svo mesta sem kannski þekkst til hefur verið í Noregi. Og þetta dæmi er svolítið svona ekstrím, ef maður getur slett á ensku,
og sýnir kannski hvernig hugmyndafræði samtímas er í rauninni að umgerast í Borg og byggð í rauninni í dag. En já, reynslan frá Lörenskóg, ástæðan fyrir ég valdi þetta í rauninni tilfelli var að ég talaði við yfirmann skipulags og þróunar fyrir tilviljun. Hún talaði það að það var mikil umræða einmitt í skipulaginu þarna og umræðan snerist í rauninni það hvað erum við, hver erum við og hver viljum við verða. Og ég hugsaði strax, þetta er greinilega spurningar sem snúast staðarýmynd og eitthvað blandast þarna staðageð inn einhvern veginn út frá mínum arkitektar sjónarhorni. En þetta nú farið nefnilega þannig að í umræðinu þá, þetta búið að vera mikið í umtalinu í fréttunum í Noregi og þið sjáu hérna fyrir miðju að það var kannski hugmyndin að byggja eitthvað svona Ítalíu Noregs en í því sem við fáum þá er landbúnaðarbyggingin umlukinn eins og með einmitt Skjaldborg þannig eins og Hjörleifur nefndi áðan af nýbyggingu sem hafa ekkert í rauninni með staðan að gera og útsýnið í rauninni úr þessum landbúnaðarbyggingum er í rauninni ekki lengur til staðar. Þú tengir í rauninni ekki umhverfi við þessa staðarupplifun og þetta eru íbúarnir kannski upplifa. Og pólitíkustunnar eru farnir að hlusta og þeir eru í rauninni búnir að hægja á og nú er bara stopp. Það er ekkert verið að byggja akkurat núna. Það er verið að taka sinn tíma núna og hugsa sig aðeins hvað er það sem við viljum gera. En nú út eru komna 2 rannsóknar vísindagreinar og önnur á leiðinni. Það sem að ég hef verið að rannsókna með arkitekta og landslagsnemyndum og við erum búin að vera að ræða við íbúa í rauninni þeirra áhrifanir, eða sem sagt upplifanir áhrif og þessar breytingar í umhverfinu hafa einmitt áhrif á þeirra staðarýmynd. Og það sem er áhugavert hérna er að maður er kannski að reyna að beita einhverjum borgarfræðilegum hugsjónum í þessari þéttingu en flestir íbúarnir upplifa Lörenskóg hvorki sem borg eða byggð. Það er eitthvað annað, það er eitthvað mitt á milli. Og þessi menningararfur í Lörenskóg samanstendur ekki bara minnismerkjum og einstökum byggingum en hann er hluti af upplifun þeirra af landslæginu og náttúrunni sem þeir eru í rauninni að missa, sem er í rauninni bara í bakgarðinum hjá þeim. Og maður getur líkt þessu kannski við, ég ólst upp í Hafnarfirðinum og það er kannski ástæðan fyrir ég sé þetta því að maður er kannski búin að upplifa þetta sjálfur, að missa hraunið í rauninni á nýri svæðum. Þannig að þetta er allar okkur upplifanir, við sjáum þetta verður eins og linsur sem við getum notað í rannsóknum einhvern veginn að því að maður sér kannski eitthvað sem enginn annar sér. En það er í rauninni þörf á fleiri rannsóknir sem samþætta þá þess að menningar af skipulags- og borgarfræðisjónarmið en ekki má gleyma íbúunum og þeirra upplifunum einmitt í þessum rannsóknum eftir minni sýn. En já, mér langaði eins að því ég alltaf fara að tala um þessi iðnaðarumhverfi sem að tengist á mastersverkefni sem ég mitt tók í þessu reynslutengda mastersnámi við Arkitektaskólann í Oslo. Og einmitt, Semensverksmiðjan á Akranesi, það eru kannski margir sem að þekkja til þess að það var einmitt ráðist íbúðakosningu og það var afgerandi að það ætti að rífa einmitt niður þennan iðnaðararf. Og það er löngstæðana, við ætlum ekki að nota allt og mikinn tími í það, en svo get ég haft eftir bæjarstjórunum að bærin minn vitaskuld halda í því atvinnusögu sem Semensverksmiðjan kom með hingað til Akranes og útbúa minnisvarða hana. En hvaða minnisvarða er maður að fara að byggja eftir niðurrif sjálfs staðarins? Þetta er eitthvað sem maður getur haft aðeins í huga með svona sem ákveðið bakland yfir því sem ég er að fara að segja ykkur núna. Og hvað rýst þá í staðinn? Íbúarnir voru í rauninni kannski þakklátir fyrir að endurheimta í rauninni útsýnið og tengingu við fjörðinn, en svo er enduruppbyggingin, hefur kannski eitthvað sem kemur þá til að byrja eftir fyrir útsýninu og það er engin rauninni garantí fyrir því að maður sé að fá í rauninni kannski rosalega góð staðagæði í uppbyggingunni. Þannig að maður spyr sig, hvort að það hefði verið hægt að endurnýta þennan menningararf og tengingu. Af því að þessi pípa, ég held að allir sem hafa keyrt kringum þetta svæði á Hvalfirðinum, maður sá hana alveg frá Reykjavík. Þetta er einhvern veginn svona hefur
allir hafa einhvern veginn tengingu við Akranes gegnum þessa pípu. En minnisvarðan er henni burt horfin, spurning hvort að annar minnisvarði rís. En þegar kemur að verndun og þróun, þessi hugmyndafræði, hvað snýst þetta Það er rétt að kannski tengja þetta með arkitektúrverndarárið. Það gerst ekki bara á Íslandi. Ég kalli þetta arkitektúrverndarárið því að hugmyndafræðin er aðeins öðruvísi í Noregi. Við kallum þetta ekki húsverndarar og ég tók mastersnám í arkitektúrverndun og það ástæðan fyrir því er að það er miklu skýrari tenging á milli þessar húsa og umhverfis sem er umleikjandi í þessari, í rauninni þá þessum fræðum sem að kannski þegar arkitektur mæti verndun sem að kristallast kannski svolítið í þessu ári, arkitekturverndarárinu 1975. Og þetta með menningarumhverfi sem auðlind, það er eitthvað sem maður hefur haldið svolítið til höfði líka í minjavernd og þróun í Noregi. En það var málstofa einmitt þetta núna nýlega, Oslo Búby, sem er svona, þetta er svona áhugamannafélag skipulagsmál, Oslo-deildin. Og þau skrifuðu fyrir málstofuna: á síðustu kynslóðum hefur þrýstingurinn til þróunar verið svo mikil að það hefur ekki alltaf verið hægt að taka nægilegt tillit til heilstæðra einkenna umhverfisins. Og þetta er einu setning sem kom fram 1965, eins og margir hafa kannski nefnt, sem er jafn sönn í dag og þegar hún var rituð fyrir 50 árum. Ég tók fram að þessari málstofu, ég held erindi og svo var umræða, en ég kíkti þá sérstaklega yfir á sérstaklega norska yfirlýsingu sem að er frá sama ári og það sem talaði að umhverfisgildi séu erfið að mæla í peningum. Það kannski er eitthvað skírskotinn aftur í Hjörleif. Við tölum kannski núna menningararf meira sem kannski grundvöllur fyrir verðmætasköpun í Noregi, þannig að þarna er eitthvað hægt að kannski læra af. En það er allavega líta verður núverandi byggingarefni sem auðlind. Þetta talaði maður fyrir 50 árum síðan og Anna María benti nú í sinni eldræði áðan að þetta á enn þann dag í dag. Og það er þetta með þetta reglulega viðhald, það dregur úr þörfunni fyrir umfangsmiklar endurbætur og kostnaðarsamar viðgerðir. Og þetta er kannski eina ástæðan fyrir að sementsverksmiðjan á Akranesi rauka, því að það var kannski ekki búið að viðhalda henni yfir langa tíma og hún var ekki í notkun. Maður bendir aftur á dæmið í byrjun. En þessi góða aðlögun er áskorun fyrir byggingaryfirlit og alltaf það sem byggja. Og ástæðan fyrir því kannski í dag er að byggingarreglugerð í dag er kannski skrifuð líka út frá tækni sjónarmiði og kannski minna út frá menningararfs og endurnýtingar sjónarmiði, þar sem maður kannski þarf að byggja í rauninni kannski með minni tækni með lausnum. En við erum kannski öll sammála hér í dag að verndunarssjónarmið ætti þá að vera eðlilegur hluti af skipulagsgerð sveitarfélaga. Og þetta er eitthvað sem við erum búin að, og Ríkisendurskoðun er búin að vera að vinna núna kannski síðustu 50 árin, við erum ennþá að vinna þessu. En skilningur hefur alltaf breyst áður eins og líka Hjörleif benti á með tengingu við Feneyjasáttmálann. Það var áður verið að tala kannski meira verndun eða þróun og umbreytingar voru kannski snýr svolítið mikið að skapa einhvern kontrast á milli þess nýja og þess gamla. Það birtist svolítið mikið í umbreytingar svona hugmyndum og það gamla víkur það fyrir nýja eða andstæðu milli þess nýja og gamla. En núna er allavega í Noregi verið að tala meira sem verndun með að þróun. Það sem menningararfur er drifkraftur í þróun, það snýst það staðarýmynd og jafnvel þá hringrásar hugsun. Og þetta tengist að þessari kannski verðmætasköpunar hugmynd sem mér fannst rétt að þegar við erum fyrst að tala svona yfirlýsingar þá margir sem að þekkja landslags yfirlýsinguna frá árið 2000 sem að þengir þetta svolítið kannski í víðara samhengi. Að landslag er svæði eins og fólk skynjar það sem sérkenni þessar afleiðing áhrifa á samspils náttúrulegra og eða mannlegra þátta. Og þarna kemur þetta auðlindarhugtak aftur. Að landslag er auðlind og verndun og skipulagning þarf að skoða í samhengi. En það sem er rétt kannski að tala hérna og að vinna með staðarýmynd og menningarar er tala að það sé lýðheilsumál. Þannig að það er ekki bara í rauninni húsin sem við þurfum að passa séu svona heilsusamleg. Það er líka staðurinn og staðarhættirnir að þau spila þarna sterkt inn í.
Og þetta tekið áfram núna í stefnumótuna vinnu í Noregi. Svo kallt hvítt skjal frá árið, hvenær var það sem kom út? 2020, já. Það sem kom nýtt hvítt skjal frá Stórþinginu í Noregi. Og svo erum við búin að vera að vinna áður í hófnámi við arkitektaskólan aftur í doktorsnámið, þá unnum við þessa strategíu og í rauninni þetta bara ábendingar hvernig hægt að samþætta þessi sjónarmið út frá allir þessum sem ég er búin að tala í fyrirlestrum, samþætta þetta í skipulaginu. En núna líka koma ný stefna sem ekki bara frá ríkisantikvarinn, hún frá umhverfisráðuneytinu í Noregi. Þannig að hérna mikil vilji frá yfirvöldum að stuðla að því að þessari samþættingu. En þetta menningarumhverfi og staðarýming tengist í rauninni kannski þá þessum sjálfbæri þróun á þann hátt að það snýst mest af þessum félagslegu þáttum. Og menningarumhverfi þá mikilvægt fyrir þróun aðlandi og lífvænlegra borga og staða. Þetta líka að gerast núna í arkitekturstrategíinu sem var bara kom út núna í haust. Það samvinna í gangi á milli þessar ólíkru sviða í rauninni og hún byggir rauninni þá þessari borgar- og staðaþróunarstefnu sem við skrifum í 2021 og tekur fram að menningar umhverfi auðlind og því þarf og kallar á meiri umbreytingar og endurnotkun í arkitektur í dag. Doga sem svona hönnunarmiðstöð Noregs, hún líka núna að einblína mikið á arkitektur í dag. Við mælum með að kanna kíkja á þessa könnun sem á heimasíðunni þeirra, sem að þau spurðu yfir 1000 íbúa í öllum Noregi og 3 af hverjum 4 tengja í rauninni góðan arkitektur með staðarýmynd, menningararf og handverki, góða handverki. Og 1 af hverjum 3 finnst eins og sveitarfélagin sé ekki að horfa nú mikið á staðgæða þáttinn í hinu byggða umhverfi. En ef við tökum þá umbreytingar hugtakið, hver þá skilningur og áhrif? Eins og ég nefndi þá þetta eitthvað sem ég rannsakaði í mastersverkefni og byrjaði þá í rauninni að horfa svolítið á staðarýmynd í öllum þessum breytingarferlum. En ég blandaði það líka svona borgarfræðilegum sjónarmiðum og var að skoða þá hvernig notkun borgarrýmis og möguleiki að breyttri notkun í áframhaldandi þróun á þessum svæðum. Þannig að maður var ekki bara að horfa á verndunarsjónarmiðin en líka þróunarsjónarmiðin á sama tíma. Og ég skoðaði 4 tilfelli. Þið þekki kannski eitthvað til þessara, allavega í Kaupmannahöfn, Kuðbýinn sem rétt við járnbrautastöðina, Karlsbergbýinn sem ennþá í rauninni þróunarferli og öll þessi svæði eru alltaf að þróast áfram. En í Oslo þá það Vulkan, það sem mathöll sem ykkur hafa kannski komið til og við Akersánna sem skilur borgina í tvennt, austur og vesturhluta og Kværnebyen sem var eitt stærsti iðnaðar vinnustæður í Noregi. Og þessi greining þessa tilfella, þá var ég að skoða bæði formfræðilega þætti og félagslega þætti og var að skoða, það eitt hugtak sem ég ætla ekki að tala svo mikið núna, en staðarheilindi, þeir sem hafa kannski unnið UNESCO eða heimsminjavernd þekkja þetta kannski að því að þetta verið að hafa þetta til höfði þegar kemur að þeim svæðum. En þetta með félagslegi þátturinn, þá þetta í rauninni staðarýmyndin kannski sem var einna mikilvægast. En hugmyndir í þessum umbreytingaferlum byrjuðu allavega oft brot í Noregi, eins og Vulkan dæmið sýnir til vinstri. Og þá sjáum við að maður reif í rauninni, þarna þurfti menningarminjadeild og borgarminjaverður í Oslo að standa svolítið í stappi við að venda í rauninni þessar fá byggingar sem voru eftir við annað akkurat þessum stað. En á meðan arkitektur og kannski þróunars aðilar vildi þá rífa byggingarnar og þarna var ákveðin málamiðlun að hálf mathöllin, sem núna mathöll,
var rifin og það var byggð upp ný bygging sem átti einmitt að vera á umhverfissvæðinu. Þannig að það vekur okkur kannski aðeins til umsýknar í tengslu efni dagsins í dag. En að Karlsarbrúin, þar áhugavert bara að lesa þessar deiliskipulags svona gögn og þessar samkeppnislýsingar, því að þar áhersla miklu meira samhengi. Karlsberg átti og á ennþá svæðið, þannig að þetta snýrst líka svolítið mikið að byggja undir þeirra eigin svona ímynd og þeirra eigin arf en gefa tilbaka og arfinn áfram til borgarinnar. Þannig að hérna getur eignarhald þá haft eitthvað að segja líka hvernig þessar ákvarðanatökur eru, en þetta líka ólíkt tímabil, það verður að segjast. Hérna svo aftur að þetta niðurstaðan verður þá einhvern veginn mismundi sambandi söguna og í Kvænubíun þá hefur maður ekki ákveða ekki endurbyggja í rauninni kannski útlit gamlu byggingarnar, heldur byggja í rauninni kannski í svona nýmóðin stíl að opnum torgum, en í Karlsbergbíun þá passa maður upp á það að torgin í rauninni svolítið svona hafa þessa sögulegu vídd. Og þessar ólíku framtíðsýnir og tengingu við fortíðina svolítið kristallað svolítið á milli þessara menningar heima, getur maður sagt. En ástæðan kannski ég tala í dag líka að umbreytingar hugtakið hefur verið svona ólíku skilningur þegar það kemur að byggingum, þá einhvern veginn víðari skilningur, það hægt að gera það getur verið aðlaðandi endurnotkun eða adaptive reuse, allt frá því yfir í algjörar umbreytingar. En í skipulaginu þá hefur í rauninni módernismin lifað svolítið áfram í því að þetta í rauninni skilgreint sem niðurrifssvæði í skipulagsgerð frá 2005. Það sem að bara beinlínis farið fram á að eigi að byggja nýja struktúra. Og afleiðingarnar rauninni þannig að maður horfir ekki á þessar umbreytingarsvæði sem söguleg svæði. Þið sjáuð í sögulegum kjarna þá má byggja í ákveðinni hæð, en í þessum umbreytingssvæðum þá má alveg fara upp í 30-42 metra og akkurat í Kvænubíun út frá mínu sjónarhorni þá meikar þetta ekki alveg sens að því að þetta í rauninni djúpum dal, þannig að þarna missir líka einhvern veginn ásýndina í dalinn og byggir einhvern veginn aðra svona skjaldborg í kringum þær fáu menningarminni sem hafa þá lifað af í gegnum þessi samningaferli þá milli minjaverslun og þróunarsviðs. Og maður líka að sjá aftur að þarna sem að samningaferlin halda bara áfram. Að hérna var ein iðnaðarbyggingum sem átti að halda í og byggja í rauninni þetta átti að vera menningarmiðstöð eða þannig, en þá bara í rauninni bara útlit hálfrar byggingarnar eftir og uppur í þessi ný bygging. En mér finnst áhugavert kannski líka það önnur iðnaðarsvæði í Óslo sem hafa kannski mætt svona svipuðum, örlögum og mér finnst áhugavert að bara svona tengja þetta aftur við Akranes og Seyðisfirðinn að hérna önnur saga Pípi sem fekk að lifa áfram, en það ekki mikið eftir annað á þessu svæði og þarna í rauninni akkurat þessi módernistiska hugsun og notkunarbreytingin á skipulaginu þarna í Tíðnavarsbíun var að maður átti að fara frá Tóbársöfni í almenningsgarð. Þannig að þú býrð í rauninni í almenningsgarði og þetta flækist svolítið þegar maður tala um staðagæði því að fólk upplifir þetta sem bara þetta frábært umhverfi að lifa í en menningararinn ekki alveg kannski alveg með. Þannig að það ekki rauninni ekkert rétt og rangt kannski alltaf í þessu en mér finnst áhugavert að samt að velta þessum spurningum upp með tengslum við félagslega sjálfbærni og húshöld að hérna hefur maður í rauninni tekið eitt hús sem einmitt einmitt til lítinn menningarmiðstöð en menningar umhverju tapað og það Karl Otto Ellefsen sem hefur talað þetta út frá svona borgarfræðilegu sjónarhorni og kallar þetta á norsku narratíft vern að maður í rauninni að það hefur verið svolítið lengi við lýði í Óslo að maður hafi varðveitt einstaka byggingar til að halda í sögu, halda í bara sem einhvern áminning söguna en menningarumhverfin ekki endilega alveg með. Ég held ég hoppa yfir þetta og þó það nefnilega alternatív allavega í Danmörku að maður
talar þá á skipulagssviðinu ekki bara umbreytingar, heldur líka borgarendurnýjun eða byomdannelse og það í rauninni kristallast af sig ólíku hugsanir frá borgarumbreytingum í Oslo þá þetta nýbyggingar og niðurrif en í borgarendurnýjun eins og ég kalla hérna eða borgarendurnotkun getum við kannski sagt frekar urban regeneration kannski orðið á ensku tengist kannski meira þessari postmodernísku hugmynd fyrir að maður á að byggja á núverandi gæðum og halda áfram að þróa í rauninni það sem fyrir og hérna til þess að bara að það sé alveg skýrt að hugtöku yfir breytinga bygginga hvernig það í rauninni öðruvísi en þessi dualismi í skipulaginu sem ég tók upp þá spannar rauninni það allt frá viðhaldi til umbreytinga og hérna mjög góð bók sem við getum mælt með Adaptive Reuse of the Built Heritage sem sýnir þetta frá skalanum allt frá viðhaldi til algjörar umbreytingar. Þannig að mæli með að skoða það. En þá kannski núna að koma upp og þessi bók kannski að hjálpa til við það að maður tala að maður vil fá fleiri verkefni sem að tilengja sér svona aðlegandi endurnotkun eða Adaptive Reuse það sem í rauninni eru breyttar áherslur og maður gerir eins litla breytingar eins og hægt að því að maður veit aldrei hvort að byggingin jafnvel verið breytt aftur og það kannski hefur aðeins tengslið það sem Anna María var að tala að við tölum aðeins framtíðar meira ekki bara í nútímanum en hugsa aðeins meira til framtíðar þegar kemur að þessum umbreytingum. En hvernig svo hægt að samþætta allt þetta betur þá í arkitektur, skipulagi og þróun? Það eru margir búin að skrifa þetta. Hérna eitt dæmi sem Fred Scott sem talar þetta sem ákveðna samfelli fortíðar, nútíðar og framtíðar. Það sem við sem hönnuðir séum beinlínis berum ábyrgð á því að hugsa þessi samfellu. Og hérna líka danskir arkitektar Nikolaj Bo Andersen, hann tengir þetta svolítið mikið í sjálfbærnis hugsanir. Þetta snýst og þá fer hann upp í skala og talar þetta kannski meira líka út frá skipulagsfræðilegum sjónarmiðum. Þetta snýst líka að tengja það saman fortíð, nútíð og framtíð og hugsa áframhald eftir okkar verkum líkur og ekki loka fyrir möguleika í framtíðinni. Og það sé í rauninni það sem sjálfbærni snýst þetta sjálfbærþróun snýst í rauninni það að arfurinn okkar í að erfast til næstu kynslóð. En maður getur það sagt að Karlsbergbyen í Kaupmannahöfn kannski þá ákveð dæmi sjálfbæra endurnýjun eða endurnotkun. Það sem að einmitt þetta sameina svolítið í þessari hugsunni í skipulaginu þar. Og þá, þeir beinlinn skrifa hensyn til kommende generationer, altså að maður að taka tilliti til komandi kynslóðar og lífskvalitet for byens borgere, að þetta snýst líka gæði fyrir borgara dagsins í dag og framtíðar. Og þá þetta að tala í rauninni borgararfin, í rauninni miklu víðara samhengi kannski en maður sá í þessum skipulagstillögum í Noregi þar sem að menningararfur var í rauninni einstakar byggingar eins og þið sáuð. Og þá Guðbrín líka kannski annað dæmi þar sem maður hefur kannski hort á þetta meira út frá svona aðlegandi endurnotkunar sjónarmiðum og það einnig þekk kannski þess að maður hefur haft rosalega stranga friðunarskilmála líka en það endalaust verið að breyta notkunni en það verið að fylgja rosalega góðum leiðbeiningum þá sem hafa verið unnar það hvernig maður þá gerir breytingarnar þannig að það samþættast líka menningararfs og húsverndar þá sjónarmiðum. Og út frá borgarfræðilegum sjónarmiðum þá ákveðin svona sveigjanleiki í því að notkunin og takturinn hugsaður yfir allan sólarhringinn og þessi félagslegi þátturinn hugsaður inn í þetta að þetta ríka borgarlífi í Kaupmannahöfn ekki bara tilviljunarkennt, þetta líka eitthvað hugmyndir, eitthvað strategi á baki. Þannig að það sem í rauninni til dæmis að mörg bílastæðina bara notkun á daginn en læsa svo nóttunni og þannig að það einhvern veginn hægt að samnýta þetta umhverfi í rauninni í ólíkum tilgangi. Þannig að ég velti í rauninni fyrir mig kannski hvort það sé þörf á að hugsa í rauninni kannski sveigjanleika í stærra mæli, bæði í húsverndar skilningi og þegar kemur arkitektur, byggingum og skipulagi.
og þetta með, ég tekið þetta upp í annari vísindagrein sem ég skrifaði 2018 og það sem ég skoðaði Centralen sem í rauninni, þarna var verið að byggja saman 2 byggingar, gamla bankabyggingu og skrifstofbyggingu. En ég var að skoða svona, hversu oft hefur þessari byggingu verið breytt, þannig að þið sjáu hérna 4 tímabil alveg markviss, sem að sýni hvernig umhverfið, ekki bara byggingarnar heldur umhverfið líka, að maður lokar bakarunum meira og þá velti ég bara spurningunni, hvernig þessi kannski bygging að fara að vera breytt aftur einhvern tímann í framtíðinni, þess að hefur einhvern veginn þess að sögu í sér með endalausum breytingum. Þannig að og þá velti maður sér fyrir sér líka hvort að þá notendur þessari bygginga, það var alveg skýrt í hugmyndafræði síðustu umbreytinga að notendurnir eiga í rauninni að geta breytti. Þannig að þarna setti maður inn einhvern sveigjanleika líka yfir því hvernig var hægt að breyta byggingunni eftir notkun. Þannig að án þess að það sjáist endilega í formbreytingu. En já, það var nú nefnt hérna áður að þetta í rauninni líka spurningum akkurat staðarýmynd og lífsgæði. Hvar eru við? Við erum að byggja rosalega mikið í sömu efnum og sömu formum og að það er alveg eins í Oslo að maður í rauninni missir svolítið svona áttis og áttar sig ekki kannski alveg á hvar maður í bænum lengur á vissum svæðum. Og það er kannski eitthvað sem er eitthvað til að velta yfir. Þetta töpu tækifæri til að byggja staðagæði út frá staðarandasvæðana og nóg að byggja varðveita minnisvarðan sögu og gefa byggingarinn þá upp á bátinn og eins og þessi pípusaga kannski ber dæmi En það er ekki bara slæmdæmi frá Oslo. Maður getur sagt líka frá því að þeir sem þekkja allar þessar umbreytingar sem að vera kringum Akerselva, það er ekki bara umbreytingar byggingum heldur, þarna var í rauninni einmitt á 70 og eitthvað, það var sett í gang alveg stórt verkefni að það sem var verið að kartleggja líka umhverfisþætti, náttúruna og vera að snúa þessu einmitt frá því að vera iðnaðarsvæði með yfir í meira heilsubætandi umhverfi og ég mæli með því bara ef þið hafi ekki farið til Oslo og fara og labba meðfram ánni því að það er alveg ótrúlega mörg dæmi líka góðar umbreytingar. Arkitektskólinn í Oslo er eitt dæmi af því og líka Listaháskólinn í Oslo þar sem kannski hefur vel tekist til. Og þetta getur maður svona sagt þá, já, þetta byggði þá annars á hugmyndum arkitekturverndar árið og lykillinn að velgengni var þessi kortlegging og þessi samþætting á milli ólíkra sjónarmiða og hvernig þetta hefur verið komið fram inn í skipulagið í Oslo. Og það hefur bara byggst upp einhver menning og einhver skilningur þá fyrir því að það svona á þetta að gera meðfram Akerselva og við höfum tæki og tól líka til þess að spyrna móti. Akerselva er tekið inn í ákveðið svona yfirlit, þarna er þjóðarhagsmuna að gæta. Við erum í rauninni búin að byggja upp í samstarfi við borgarminjaverði og aðra all land, það sem þá minjastofnun Noregs getur komið inn og í rauninni stoppað ef það er eitthvað að gerast sem í rauninni þá er að fara að stefna þessum þjóðarhagsmunum í voða. Þannig að þá er oft myndast ákveðið samtal og eitt dæmi það við náða að snúa niður yfir í umbreytingu og ég get komið aftur og tala það. En þetta er allavega getur kannski kallast gott dæmi þá vendunum eða þróun, það sem er rík staðagæði og það sem samtættast ólík sjónarmið og hugmyndir yfir langan tíma. Þannig að þetta var í rauninni allt sem ég hafði að segja. Takk. Þakka fyrir Vignir. Næst kemur við pontu Borghildur Sölvey Sturludóttir sem er arkitekt og skipulagsstofnun, var áður á Reykjavíkurborg með skjátlasteiki. Það var mjög forvitnilegt að heyra hennar mál hér í dag. Gjörðu svo vel.
Góðan daginn. Heyrist í mér? Góðan daginn og takk fyrir að bjóða mér á viðburðinn. Þetta merkur áfangi í sögu og samhengi sem við fögnum hér í dag. 50 ár áhugaverður tími en ég hélt alveg örugglega að mér væri boðið því ég líka 50 ára þannig að ég var svo sjálfhverf að þetta hlaut að vera það. En ég starfa í dag sem arkitekt hjá Skipulagsstofnun en deili hér mínum vangaveltum málefni út frá reynslu eftir að hafa starfað bæði hjá Borg, bæði hér erlendis bæði hér og erlendis og örlítið dýft puttunum í pólitík. Og ég veit þetta er ákveðið þversögn í að segja að ég sé með jarðtengingu og svo hef ég fyrstu myndina af sundlaug þar sem allir fljóti í vatni en þannig er ég í dag. Landsskipulagsstefna er að mínu viti ákveðið móðurskjal sem við reynum að þræða okkar naflastrengi í gegnum ákvarðanir. Landsskipulagsstefnan 2024 til 2038 var samþykkt á Alþingi þann 16. maí 2024. En það er í annað sinn sem landsskipulagsstefna er samþykkt en ný stefna leysir af hólmi landsskipulagsstefnunum sem var 2015 til 2026 sem tók gildi 2016. Þá heildstæð stefna skipulagsmál á landsvísu. Landsskipulagsstefnan felur í sér samræmda stefnu ríkis skipulagsmál fyrir landið í heild og tekur hún á vernd og ráðstöfun lands á hálendi Íslands í þéttbýli og dreifbýli og sjálfbæri nýtingu haf- og strandsvæði eins og það er skrifað. Landsskipulagsstefnu er fyrst og fremst framfylgt í gegnum skipulagsáætlanir sveitarfélaga og skulu sveitarfélög byggja á landsskipulagsstefnu við gerð aðal- og svæðisskipulags. Stefnan hefur einnig áhrif á áætlanir stjórnvalda í einstökum málaflokkum sem varðar landnotkun og byggðarþróun. Og eins og þið getið lesið, þá ætla ég að lesa núna fyrir ykkur þetta. Það er kafli þarna sem fjallar í raun og veru skipulag mannvirkja, byggða og bæjarrýma, efli þau gæði sem felast í menningarlandslagi, eins og það stendur. Og framfylgt skipulagsgerð í þéttbýli og þá eru hérna 3 kaflar sem ég ætla að lesa upp. Skipulag byggðar taki mið af þeim gæðum sem felast í landslagi. Við hönnun byggðar og bæjarrýma verður stefnt að því að efla þau gæði sem felast í landslagi, náttúrulegu og manngerðu. Leitast verður við að haga skipulagi og hönnun byggðar og mannvirkja þannig að fjölbreytt og verðmætt landslag sé varðveitt, svo sem sérstakar landslagsheildir og bæjar- eða borgarlandslag sem hefur menningarlegt gildi. Umhverfismat skipulagsáætlana feli í sér mat á áhrifum skipulagstillagna og annarra valkosta stefnu og útfærslu byggðar sem til greina komi í byggt landslag og við skipulagsgerð verði vandað til staðarvals og hönnunar mannvirkja í þéttbýli með tilliti til staðbundinna gæða sem felast í landslagi. Hönnun byggðar og mannvirkja taki mið á landslagi, kennileitum, sjónlínum, útsýni og þeirri byggð sem er fyrir. En hvernig metum við landslag í dag í byggðu umhverfi? Hvernig skilgreinum við kennileiti, sjónlínur? Hvaða kröfur til útsýnis er að vera að miða við og hvernig metum við nærliggjandi byggð? Og hvernig metum við menningarlandslag og hvaða áhrif hefur það á frekari skipulagsgerð? Ákvæði 37. greinar skipulagslagar númer 123 árið 2010 þar sem segir þegar unnið er deiliskipulagi í þegar byggðu hverfi skal lagt mat á varðveislugildi svipmótsbyggðar og einstakra byggingar sem fyrir eru með gerð húsakönnunar. Tilgangur húsakanna er að tryggja að ákvarðanir sem varða breytingar á byggðum eða einstökum húsum séu teknar af þekkingu á því gildi sem þau hafa fyrir umhverfi, sögu og byggingalist. Á grundvelli niðurstöðu skráningarinnar er mótuð stefna vernd einstakra bygginga eða byggðarheildar. Og nú mætti halda að ég og Anna Mari höfum talað saman, við gerðum það ekki. Við erum hins vegar að ræða sömu hlutina hér. Hér vil ég sýna ykkur reið sem hefur verið í þróun og uppbyggingu síðustu ár og á rætur að rekja í samkeppni og er hluti af þróunarsvæði samkvæmt aðalskipulagi Reykjavíkur en svo segir reitin. Meðal annars,
Íbúðarhúsnæði er heimilt á efri hæðum bygginga enda verður tryggð viðeigandi gæði á lóðum viðkomandi bygginga samanber nánar ákvæði þar sem á hverfisskipulag og eða deiliskipulag. Hæðir bygginga að jafnaði 4 til 8, áætluð aukning húsnæðis 80.000 fermetrar þar af mögulegar 300 íbúðir. Hér þarf að ræða betur hvort að magn og hæðir húsa hafi síðastliðinn áratug unnið gegn okkur eða gegn því sem við viljum kalla varðveislugildi, hvort að magn virðist ná að vinna gegn tímalínun okkar. Skemmst er frá því að segja að bæði húsin sem fyrir voru á þessum reit voru metin með hátt varðveislumat, vönduð hús og verðuður fulltrúr síns tíma og lagt til að húsin njóti verndar. Ármúli 31 varð auk þess á skömmum tíma sóttvarnarhús allra landsmanna en þarna byðum við heilt samfélag í röðum og letum poti í okkur pinnum. Kannski ekki ánægðlega minningar en engu að síður mikilvæg samfélagsleg heimild, hvað sem svo við viljum hugsa það í dag. Og það er ekki að því þetta sé verið ákveðið þema hjá mér en það er annað sóttvarnarhús hérna undir sem er hér á myndinni og er mér hugleikið sem reist var sem slíkt. En að Ánanaust í Reykjavík og þar á enn eftir að þróa reitin og það er ekki komið skipulag í raun og veru. Árið 2017 skrifaði þáverandi fjármálaráðherra og borgarstjóri undir yfirlýsingu vegna aukins framboðs lóða eins og það var orðað. Er að ræða fleiri lóðir og misjafnan húsakost á reitnum en eins og segir í yfirlýsingunni meðal annars auk þess er á lóðinni gamla farsóttarhúsi sem gæti henta til flutnings. Húsakönnun var gerð í febrúar í ár en hún byggði meðal annars á húsakönnun sem var gerð fyrir alla reitin 2007. En þar segir í lögum frá 1902 var kveðið á að byggja skyldi sérstök sóttvarnarhús í kaupstöðum landsins á kostnað landssjóða. Strax árið 1903 var sóttvarnarhús í Reykjavík valinn staður vestan bæjarins neðst í túni miðselst niður við sjó. Árið 1905 var húsið ekki fullbyggt en smíði þess þó langt komið að hægt væri að hafa þar sjúklinga í sóttkví. Varðveislu hússins segir svo að húsið hefur talsvert varðveislugildi vegna sögu sinnar sem sóttvarnarhús í útjaðri bæjarins. Og áfram segir matið, af öllu þessu má ljóst vera að varðveislugildi gamla sóttvarnarhúsins í Ánanaustum er mikið og felst gildi þess sérstaklega í staðsetningu þess. Verði það rifið eða flutt á annan stað, slitnaði söguleg framvinda byggðarinnar í Reykjavík, auk þess sem hætt væri við að sú mikilvæg starfsemi sem þar var rekin og þjónaði landinu öllu falli úr minni. Með öðrum orðum við missum jarðtengingu okkar. Hvaða hús eru gömul og búa til sögun okkar? Sýning B.A. útskriftarnemi úr arkitektur frá LHÍ situr fast í mér en þær Blanka Casaneða Bjarnason, Emilí Klemensdóttir og Kristín Guðmundsdóttir syndu fyrr á þessu ári verkefni sitt í Arctic Space í Óðinsgötu. Verkefni þeirra nefndist bataferli og bati inn í Svega. Og í öllum sínum einfaldleika fjallaði sýningin gömul hús og sár. Hvernig getum við endurhugsa sár borgarinnar á manneskjulegan máta og komið ferlinu með nánd og þekkingu. Bataferli gerir tilraun til að svara þessum spurningum og hvetja sýningagesti til að endur uppgöta umhverfi sitt. Ljósmyndir sem þar sýndu áhrifaríkan hátt voru gamla skrifstofu við Borgartún sem nú er verið að rífa. Hús sem er jafn gamalt og íþaka var á sínum tíma þegar til stóð að rífa hana en hún var friðuð fyrir 50 árum. Jafngömul og húsin í Borgartúni sem stendur til að rífa núna. Þarna skortur okkur jarðtengingu og þessa jarðtengingu er hægt að skilja á víðan hátt. Jarðtenging sjálfs hússins, hvernig það situr eða stendur, jarðtenging skipulagsins, hvernig það hefur talað inn í samtíman og hvaða virðingu það hefur áunnið sér. Hversu margar breytingar hafa átt sér stað. Jarðtenging við samfélagið hefur húsið verið í notkun, haldið við og elskað eða hefur komist í snertingu við það, hefur það þjónað hlutverki sínu og fengið að deyja. Skipulagsstofnun vinnur að gera leiðbeininga birtuskilyrði í skipulagi en verið að innleiða nýtt ákvæði í byggingarreglugerð sem taka
betur utan kröfur og gæði kemur að birtu og útsýni í aðaluppdráttum, hvernig við metum umhverfisþætti nærliggjandi byggðar. Verið að innleiða dönsk viðmið og leið vonandi rétta þann farveg sem við einfölduðum frá 2012. Eitt að innleiða viðmið og reiknilíkon, annað að skoða þann jarðveg sem búinn hefur verið til hér í laga og regluverki. En hér ætla að leyfa mér að hugsa upp og spyrja hvort að hvatar í okkar regluverki náu til þeirra þáttar sem þörf á til að tryggja rýmd, gæði og tímalínu hins byggða umhverfis. Hér ekki á ferðinni rannsókn eða vísindaleg greining, einungis tilfinning og kannski það helsta nesti sem ég hef sankað á mér síðastliðin áratug eða svo eftir að hafa starfað að skipulagsmálum hér á landi og í Danmörku. Aðalskipulag Árósa til dæmis fjallar rýmd á milli húsa, ákveðið lágmark þegar kemur á dvalarsvæðum og í götukassa. Þetta gert til að tryggja ákveðna rýmd en leið það lágmark sem vinnur með þeim birtu ákveðin sem frændur okkar Danir hafa þróið í gegnum árið. Það sem vel mælt í hærra metum en það sem vel gert, sagði Dr. Kristján Eldjárn, þáverandi forseti Íslands á ráðstefnu fyrir 50 árum húsafriðun undir heitinu að fortíð skal hyggja. Og ég held áfram að vitna í fyrrum forseta vor. Íslendingar dýrka orðsins list aðra hluti fram og hefur það ef til vill valdið nokkru sinnuleysi aðra mikilvæga þætti menningararfsins, svo sem merkilega húsalist og híbýlamenningu þjóðarinnar. Húsamenning þó hinn nákomasti lífsþáttur hvers eins manns, svo sem eins og holgróin hið jarðneska skjól þjóðarinnar frá kyni til kyns og leið svigrúm og vettvangur fyrir sköpun og þörf og listgleði. Í nýlegu viðtali við Andra Snæ vegna útgáfu bókar sinna Jötunsteinar sem ég hveti okkur öll til að lesa, segir hann í lokin í viðtali í Viðsjá, svo það sé sagt. Fyrir 30 árum kom út fyrsta bóki mín. Hún fekk hálfras blaðsnið dóm í Mogganum. Hér byggjast upp hverfi fyrir 10.000 mann sem eiga eftir að búa hér sem eiga eftir að vera hér í 100 ár og það veit enginn hver hannaði það. Það enginn dómur hverfið, enginn sem skrifar það. Okkur hefur vantað djúpa umræðu byggingarlist og þetta hefur oft verið á þessum yfirborðslegu nótum að heimsækja. Og þessum að geta að hann fekk nýlega líka hálfra blaðið sína dómi nýju bókina sína. Það að Kristján Eldjárn og Andri Snær 50 árum síðar eru sammála vigt og vægi hins skrifaða á móti plássleysi í umræðum byggt umhverfi og hús segir okkur við enn langt í land. Þessi orð Kristjáns Eldjárns hafa því miður elst vel, þar að segja þegar jafn vel núna og fyrir 50 árum síðan. Húsin hafa elst, ný hús þá orðin gömul í dag og þurfa sama samtala og vorum að ávarpa fyrir 50 árum síðan þegar ákveðið var að friðlýsa til að mynda hús eins og Íþöku. Og hvernig skilgreinum við tíman í þessu samhengi? Ég líka frá Hafnarfirði, bara svo það sem sagði. Ég segi oft sögu af því úr Hafnarfirðinum, ég gablari meira þess að. Hamarinn fyrir miðju bæjarstæðisins, áberandi kennileiti sem trónir og hvílir vel í firðinum. Föðbróðir minn vill að hamarinn verði grisjaður. Að fari verði í öflugt skógarhögg og hann beraður á ný, því þannig var hann í hans bernsku. Í minni bernsku hefur hamarinn alltaf verið klæddur trjám, nánast litlum skógi, sem býr til kápu. Ég hef ofta haft orð á því við föðurbróður minn að mögulega þarf bara að kjósa hvor bernskan sé réttari, mín eða hans. Getur verið að það sé of mikið bil á milli aðalskipulagsmarkmiða og bindandi heimilda deiliskipulagsáætlana þegar kemur niður á tímanum, á menningararfi og þeirri söguarfleið sem að húsin okkar geyma. Í skipulagslögum okkar og reglugerðum eru ákveðnar áherslur sem að túlka þannig að magn og hæð sé allt umleikjandi. Getur verið að skipulagslagaraminn og reglugerðin okkar sé raun byggð upp á módernísku hugmyndafræði að rými fyrir hinu nýja og hámarki að hér hafi lagaraminn ekki náð betur það sem fyrir er. Við þekkjum öll þá sögn að flytja hús, að búa til reiti og lóðir fyrir flutningshús.
Þetta ekki hægt með okkar steinstiftu hús og því horfum við fram á það að líftími þeirra á í hættu að verða mun styttri en efni standa til Þá hjálpar ekki að óskýr svæðisnýtingar hlutfall og hæðir húsa lofa oft magni sem rímar illa við það sem fyrir Tilfinningi fyrir því að húsakannanir séu svo gerðar svo hægt sé að uppfylla lagaraman frekar en að vinna markmiðs með nær oft yfirhöndinni. Tíminn og bilið á milli þess sem aðalskipulag boðar annars vegar og því sem heimildir í deiliskipulag festar hins vegar eitthvað sem þarfnast endurskoðunar. Og til að varpa nokkru ljósi á því hvernig skipulagsáætlanir líti í dag, sjáum við hér einn deiliskipulags uppdrátt, þetta upphaflega uppdrátturinn og þetta síðan breytingarnar. Því þarna þurfum við alveg að ræða sveigjanleikann, ég pinklítið ekki þar. Hér hafa verið gerða 48 breytingar sem hafa verið gerðar á þessu reit og mögulega þynnt út upphaflegu markmið deiliskipulagsins þarna, þannig að mögulegur sveigjanleiki í regluverkinu heldur ekki að hjálpa tímalínunni. Í heimi hraða, hagræðingar, vaxtar og framleiðni, húsnæðismálin eru brýnustu mál þessara ríkisstjórnar, fyrirsögn sem endurtekur sig gróft sagt á 10 ára fresti og hefur gert það síðastliðin 100 ár eða frá aldamótum 1900. Byggingarmálið eða húsbótarmálið eins og húsnæðismálin voru nefnd aldamótin 1900 var einnig þá eitt af brýnustu samfélagsmálum þjóðarinnar. Takmarkið var að koma þjóðinni út úr torfhúsunum sem allra fyrst og nútímavæða húsakost landsmanna. Arfleið okkar og torfbæjanna hefur verið ritaður fjöldinn allar af greinum og bókum og ég ætla ekki að þykjast vera neinn sérfræðingur hvað það varðar. Annað en að ég á ömmu sem fæddist í einum og ég alin upp við hennar skömm. Og því held ég að greining Sigurjóns Baldurs Hafsteinssonar og Mörtu Guðrúnar Jóhannesdóttur hitti naglinn á höfuðið þegar greining þeirra á torfbæjum birtist meðal annars í þeirri þversagnakendri stöðu þar sem að sama samfélagið hefur bæði barist við því að útrýma torfbæjum og jafnframt leitast við að vernda þá sem menningarminjar. Við stöndum á tímamótum þegar kemur að skipulagsmálum, ákvörðunum og hreint úr sagt pólitík þegar kemur að manngerðu umhverfi. Arkitektúr pólitík, eða kannski meira, arkitektúr þarf að vera svo pólitík sem við stefnum að. Má segja að arkitektar hafa og séu verið gestir í einn stjórnsýslu. Við búum ekki við þann muna sem að Guðjón Samúelsson bjó við en hann virðist hafa talað reiprennandi pólitísku hér á landi og náði að búa til grunn, sérstaklega heimilisgrunn sem við horfum til í dag með hálfgerðum öfundaraugum. Við gátum byggt vel og skipulag þessara húsa heimila ber vott staðsetningu þar sem hlúð var að fólki og umhverfi. En bar okkur af leið. Hlúa þarf að styrkja þekkingu og samtal arf, hús og allt þar á milli. Við þurfum einnig að bera gæfu til þess að rýna og leið gagnrýna hvernig húsvernd hefur þróast á þessum 50 árum. Hvað hefur tekist vel og hvað síður? Þetta eilíf barátta, vitundavakning, viðbragð eða skortur á jarðtengingu? Mistu við jarðtengingun á leiðinni eða eru verkfærin orðin fleiri og sterkari nú þegar huga þarf af kolefnisspori og líftímaútreikningum? Hér að lokum langar mig að endurnýja lokaorð og ljóð sem flutt var eftir Einar Benediktsson á húsfriðunarráðstefnunni fyrir 50 árum síðan. En þar segir að þótt friðun mannvirkja eins og náttúrufriðun eigi sér ekki langa sögu hér á landi, eru þetta málefni sem nú fara sigurförum allan heim. Verndun umhverfis einhver háværasta krafa okkar tíma. Kjörorð húsfriðunarráðstefnunnar á Íslandi 1975 voru fólgin í ljóðlínum Einars Benediktssonar. Það fagra sem var skal ei lastað og lít, en lyft upp í framför hafið og prýtt. Að fortíð skal hyggja ef frumlegt skal byggja, án fræðslu þess liðina sést ei hvað nýtt. Kannski liggur sögnin einfaldlega í því að fara vel með og hanna alltaf með börnin í forgrunni, því eftir 50 ár eru þau við. Takk.
Þakka kærlega fyrir þessar hugleiðingar, Borghildur. Þá rauður komin að Guðbrandi Benediktssyni sem safnstjóri Borgarsögusafns Reykjavíkur og hann ætlar að ræða Viðey í fortíð og framtíð. Gjör svo vel. Já, ég gleymi þess alltaf. Að finna glærur. Það er svona. Takk. Jæja, komið í sæl. Það er gaman að vera með ykkur hérna í dag og ég þakka fyrir góð og hugvekjandi erindi sem flutt hafa verið hingað til. Mitt erindi er svona að gefa í nokkrum orðum greina frá vinnu sem að núna á sér stað hjá Reykjavíkurborg varðar stefnu fyrir Viðey. En þar eru ýmis sjónarmið sem þarf að leiða saman, ólík sjónarmið. Og vissulega húsvernd og minjavarsla þar í forgrunni eins og ég mun koma svolítið inn á. Ég ætla að gefa eins og segja svolítið einsinn inn í þessa vinnu og þá nálgun sem hefur einkennt hana. Þetta fer síðan fyrir fagráð okkar á morgun, menningar og íþróttaráð, þannig ég geti sjálfsög ekki greint frá öllum tillögum, það eftir að taka þær til efnislegar meðferðar þar. En ég ætla semst að varpa þess ljósi á svona ýmsar vangaveltur sem að hafa komið upp. Sumar eru tæknilega, sumar snúa rekstri og slíkt, en fókusin minn verður á það sem að tengist á efni þessar ráðstefnu í dag, það er að segja minjavörslu, húsvernd og slíkt. Ég ætla að vona að röddin hjá mér haldi, ég var nú að stíga upp úr smá flensu. En það þarf ekki að fara mörgum orðum gildi Viðeyjar, hvað var að sögu, menningu og náttúru. Og það er að segja Viðey sé einstök perla í borgarlandinu. Á næsta ár er einmitt liðin 40 ár frá því að ríkið afhenti Reykjavíkurborg Viðey til eignar í tilefni þess að 200 ár voru liðin frá því að Reykjavík kaupstaðarréttindi. Þetta var sem sagt afmælisgjöf frá ríki til borgar. Í Viðey er ein merkustu hús borgarinnar og landsins allt. Það er að segja Viðeyjar kirkja og ekki síst Viðeyjar stofa. Stofan var byggð á árunum 1753 til 55. Hún er elsta hús Reykjavíkur og elsta steinhús landsins. Hún var byggð sem embættisbústaður Skúla Magnússonar, landfógeta, og arkitekt hennar var hinn kunni danski húsameistari Nikola Egtved. Viðeyjar kirkja er aðeins yngri, hún var byggð 1774 og arkitekt hennar var Georg David Anton. Ég ætla að hoppa hans inn á milli glæra. Húsin, hér er sem sagt, þetta mynd sem að Magnús heitinn Sædal Svavarsson kom til mín sem hann hafði tekið á endurgerðartímanum. En húsin voru endurgerð á vegum Reykjavíkurborg árunum 86 til 88, af miklu metnaði vil ég leyfa mér að segja. Og arkitekt endurgerðarna var Þorsteinn Gunnarsson sem að títt hefur verið nefndur hér í dag og Magnús Sædal Svavarsson stýriframkvæmdir við hönd Reykjavíkurborgar. Saga endurgerðarna er ákaflega merkileg og ég ætla að leyfa mér að segja að hún sé ákveðin varða í sögu húsverndar á Íslandi og þessari merku sögu hefur verið gerð góð skil í bók Þorsteins Gunnarssonar Viðeyjarstofa kirkja frá árinu 1997 sem er mjög gott og gagnmerkt rit. Og mér skilst að hún sé bara býsna illfáanleg núna. Sögulegt og menningilegt gildi húsanna og ekki síst á Viðeyjarstofu eins og segi er afar mikið og óumdeilt bæði innlendu og í raun og veru alþjóðlegu samhengi. Viðeyjarstofa er og hefur verið allt frá endurgerð nýtt sem veitingahús og fundarastað. Endurgerðin tók mið á því, það var svona ákveðin nýting sem var þá að leiðarljósi við endurgerðina og Viðeyjarkirkja sömuleiðis sem nýtist fyrir þá kirkjulegar athafnir. Hoppa síðan aftur hérna. Árið 2001, það byrði 15 árum eftir gjöfina, þá var að vegum Reykjavíkurborgar ráðist í vinnu sneri að framtíðarsýn fyrir Viðey og aðrar eyjar á sundunum. Þetta var ítarleg og vöndu vinna sem tók á vissan hátt mið af þeirri stefnu sem hafði verið mótuð í kjölfar endurgerðarhúsanna á Viðey á 9. áratug síðastaldar.
Ýmsir hagaðilar voru fengnir til ráðgjafar auk þess sem að viðhorfskönnun var gerð meðal borgarbúa Viðey og nýtingu hennar. Á þessum gögnum var framtíðarsýn mótuð og ýmsar aðgerðir lagðar til. Þó svo að hafi verið talað svona eins og uppbyggingu gistirýmis lítilla húsa á austurhluta eyjarinnar og þjónustuhús bak við Viðeyjarstofu, verkefni sem hafa ekki orðið að veruleika. En það má segja að í grunninn hafi andi þessara framtíðarstefnu árið 2001 falið í sér skýr verndarsjónarmið, bæði hvað varðar minjavörslu og náttúruvernd. Sjá. Starfsemin í Viðey féll svo undir hatt Borgarsögusafns sem stofnuð þess árið 2014 og fljótlega áttum við okkur á því að ástæða væri til að skoða stefnuna heildstætt. Það var nefnilega öfugsnúið fyrir mig að hafa aldarfjórðungs gamalt plagg sem hét framtíðarsýn til að vísa til þegar ég þurfti að útskýra ýmsar ákvarðanir. Það voru spurningar hvort það mætti setja upp zipline í Viðey, hvort að Landhelgisgæslan mætti vera með sprengjuleitaræfingar, hvort það mætti reisa veðurstöð í miðri vestureyni innan sem að verk Richard Serra er. Þannig að það var mjög gott og svona tímabært að líta aftur á þessa stefnu sem mótuð var 2001. Árið 2021 var skipað starfshópur á vegum menningar- og ferðamálaráðs borgarinnar sem fór yfir eldri framtíðarsýn og dró saman helstu áherslupunkta sem lagt var til að unnið yrði áfram með. Kjörnir fulltrúar í þessum starfshópi voru það Líf Magnúsdóttir og Katrín Atladóttir. Þeirri vinnu var síðan vísað til stýrihóps sem kom árið 2024 í september saman og hélt vinnun áfram og þetta var þá eftir kosningar, þannig að komið ný borgarstjórn og nýtt ráð og raun og veru var ekki lengur menningar- og ferðamálaráð heldur menningar- og íþróttaráð. Og í þessum stýrihópi sem starfaði ötullega fór í margar vettvangsferðir, fundaði 16-17 sinnum, fekk 20 aðila og ráðgjafa á fundi til sín. Þar voru Skúli Helgason formaður, Sabine Leskopf, Kjartan Magnússon og Stefán Pálsson. Og reyndar áttu sér stað borgarstjórnar breyting á meira hluta borgarstjórnar á þessum tíma en þetta fólk hafði mikið áhuga að starfa fram í þessum hópi sem betur fer og starfsemin, nefndarfólkið var satt áfram þó það væri komin kannski önnur ráð og nefndir hjá borginni. En á morgun mun hópurinn skila á sér vinnu og hún verður kynnt í fagráðan okkar, menningar- og íþróttaráði. Og starfsmenn hópsins eru þá undirritar ég og Þóról Jónsson sem starfaði reynda líka með hópnum 2001, Hrönn Valdimarsdóttir frá umhverfis- og skipulagssviði og Inga María Jónsdóttir á menningar- og íþróttasviði. Nú, en hvernig tengist þessi vinna efni þessara fundar? Jú, ýmsar hugmyndir hafa verið og eru uppi varðandi framtíð Viðeyjar. Nýverið birtust greinar að Sundabraut þetta liggjum Viðey, það væri frábær hugmynd og þar væri gott að hafa golfvöll, það var lengi verið að tala byggð í Viðey, árbæðasafn í Viðey eða semst húsin þann, en ekkert af því svo sem á teikniborðinu núna. Ég held að það sem að sé áhugavert í þessari vinnu og mér finnst mjög þakkavert og gott þessi svona heildræna nálgun að nálgast þetta efni og með heildar hugsun því Viðey svo margt. Það svo margt, það bæði náttúrulega náttúra og það saga og það menning. Borgin og Minjastofnun hafa unnið saman til dæmis núna að friðlýsingu Laugarnesins. Þar áhugaverð efni sem að til dæmis fjalla mikið og Borghildur kom hérna inn áðan, þar varandi sjónlínur, þá úr Laugarnesi út í Viðey. Almennt held ég megin að segja, þegar maður út í Viðey, að útsýnið frá borgin út í Viðey sé svona öllu hérna fallegra, kannski heldur hann nærumhverfið eins og Viðey þegar maður horfir yfir í Sundhöfn. En eins og áður segir, þá menningarlegt og sögulegt gildi Viðeyjar mjög mikið og það var í allri vinnunni haft að leiðarljósi
og þá voru auðvitað Viðeyjar, stofa og kirkja í forgrunni. En einnig minja frá öðrum tíma, svo sem klausturtímanum, frá tímum þorpsins við Sundabakka og auðvitað allt menningar landslægið í eyjunni. En segja má að þar sé sagan á hverju strái. Sjónarmið, verndunar og varðveislu voru ofarlega á blaði í allri vinnunni, hvort sem það sneri þá á minjavörslu eða náttúru vernd. Hér nokkur mál sem fjallaverður í skýrslunni og starfshópnum. Þar varðandi til dæmis aðgengismál að Viðey og þá það bara frá bryggjumannvirkjum í landi, flotin, bryggjumannvirkjum út í eyju, stígar eyjuna og síðan náttúrulega í framtíðinni aðgengismál innan til að mynda Viðeyjarstofu sem eru mjög erfið og það kom fram bara í samtali við Þorstein Gunnarsson og það hefði náttúrulega verið önnur viðmið á sín tíma þegar stofan var gerð upp 86 til 88 heldur kannski menn eru að horfa til núna. Þannig að það mun eitthvað vera skoðað á næstu árum væntanlega að bæta það aðgengi. Það var mikið talað um náttúruna, hún viðkvæm, hún vernduð. Það var til dæmis talað skógrækt, væri ástæða til að færa skógrækt út í Viðey. Þetta jú Viðey, en það líka heilmikið inngrip, þannig að sjáum hvernig það fer, það auðvitað skipta skoðanir það. Það líka að tala varning gegn landbroti. Ég sá nú í fréttin nýverið að þá fara að dýpka þarna við Sundahöfn, þannig að það geti haft einhver áhrif. Það var farið í varnargarða við Þórsnes, var sett grjót sem að dregur úr landbroti þar og eins þarf að huga því þá við vesturhluta eyjarinnar. En í þessari vinnu allri kannski mikilvægt að huga að karakter Viðeyjar, eða ekki kannski mikilvægt, það var náttúrulega huga mikið að karakter Viðeyjar. Staðalímynd hugtak eða staðalandi hugtak sem hefur verið nefnt hérna í dag. Hvað Viðey? Fyrir hvað stendur Viðey? Hvert gildi Viðeyjar? Og auðvitað tala þarna mikið vernd versus nýtingu. Nýting kannski ekki gott orð, þetta segja kannski frekar aðgengi, eða það gestir eða borgarbúa hafi aðgengi að Viðey. Viðey auðvitað dýrmætt perla eins og segir í borgarlandinu, náttúra, menning, saga fléttast þarna saman. Þetta einn merkasti sögustaður í landi Reykjavíkur og eitt af helst kennileitum borgarinnar. Og umhverfi Viðey á margan hátt lýtsnortið og það getur verið viðkvæmt. Það sem að líka kallar á að huga að þessari framtíðarsýni að þessari vinnu það að á síðustu áratugum borgin vaxið mjög og má segja hún tegi sig í raun og veru byggðin umhverfis eyjuna og það að rísa ný hverfi í næsta nágrenni við hennar svo sem að Ártúnshöfða og Gufunesi. Og það mjög brýnt að hugsa til framtíðar, greinagildi Viðeyjar og tækifæri fyrir komandi kynslóðar Reykvíkinga. Það sannarlega mikið lífsgæði sem geta fallist í hlutverki Viðeyjar sem vin í borgarlandinu til útivistar, til náttúruskoðunar, fræðslu og menningar upplifunar. Og það þá eðlilegt auðvitað líka huga þá að bæta aðgengi þannig að borgarbúar og aðrir gestir geti notið Viðeyjar en frekar. Það verða lagða fram ákveðnar svona aðgerðir sem að snúa þá til dæmis að fræðslu hlutverki Viðeyjar og tengja hana við yngstu kynslóð, yngri kynslóð Reykvíkinga þannig að unga fólki eigni sér Viðey á vissan hátt. Það líka þá aðgengismáli sem mjög brýnt að huga aðvarandi Viðey. Ég held á margan hátt fyrir hugum marga sem sagt aðgengi að Viðey, það ákveðin huglægur þröskuldur að þurfa að fara borð í bát og sigla út í eyju. Því það ekkert mál, þetta tekur 5 mínútur. En það einhvern veginn kannski svo tilhugsun sem ákveðin hindrun. Auðvitað hefur talað brú, það hugmyndir landtengingu frá Gufunesi, það myndi breyta karakter Viðeyjar gríðarlega mikið og mjög skipta skoðanir það. Það verður hugsanlega að fara þó í svona kanna hugborgarbúa til þess. Það stemdi að rannsóknum verður sinnt áfram á náttúru Viðeyjar, þá plöntum og dýralífi og fuglum og jafnframt þá sem snýra að sögu og menningarminjum, þá aukinni og bættri fornleifaskráningu og jafnvel jarðsjárskoðun eða mælingum. Og síðan náttúrulega sem að mér finnst gríðarlega mikilvægt og ég sé fyrir mér að svona skjal sé mikilvægt tæki, það snýr þá að
gildi og vernd elstu húsana í Viðey, að þetta sé þá tæki til að fá auki fjármagn til að sinna því að þessi hús kalla á mikið viðhald. Ég var nú með Þorsteini Gunnarsinni í haust út í Viðey og hann nú bara býsna sáttur við ástand húsana, þannig að það gladdi mig mjög að heyra. En eins og ég segi, það ýmis sjónarmið sem þarf að leiða saman varðandi Viðey. Mér finnst það eru skipta skoðanir. Mér finnst áhugavert gott að segja sögu þegar ég var með svona litla ættasamkomu fyrir 15 árum út í Viðey og þar voru 2 frændur mínir, annar verkfræðingur og hinn á heimspekisviðinu, og verkfræðingurinn segði það þarf að gera eitthvað við, það þarf að búa eitthvað til, það þarf að byggja eitthvað, það þarf að gera eitthvað. Hinn setti strá upp í munnin og lagðist í þúfuna, af hverju, þetta fullkomið. En ég held að, eins og ég segi, Viðey, í henni felast mikið lífsgæði, mannvænt umhverfi og ég vona að andi þessara vinnu verði á þá leið að Viðey verði komið til skila, til komandi kynslóða og að það verði klappað í stein. Takk fyrir. Þakkar fyrir Guðbrandur. Í inngangseritinu í morgun þá myndist ég á eitt af þessu verkefnum sem hafa verið að fara fram á árinu og það sem fór fram núna í byrjun nóvember og kallaðist þetta vinnustof sem kallaðist Brú á milli kynslóða, þar sem reyndir arkitektar sem hafa lengi verið í húsvend á Íslandi sáttu vinnustofu með BA-nemum í arkitektúru í Listaháskóla Íslands og þar sem var skipst á hugmyndum og reynslu og öðru. Og núna komað að því að fulltrúar nemenda í BA-námi ætla að koma og kynna svona niðurstöður eða reifa þetta. Það fyrstaársnemi Björn Rósmann og Bjarki Víum sem nemi á 3. ári í arkitektúr. Gjör svo vel. Já, komið sæl. Bjarki Víum heiti ég. Og Björn Rósmann heiti ég. Og já, við ætlum að kynna í svona stuttumáli þessa vinnustofu sem fór fram í nóvember. Og Björn ætlar að vera aðal forsvarsmaður en ég svona hoppaði inn í núna. Já, Alma og María frá Minjastofnun og e-commerce tóku við okkur í Árbæjarsafni og fóru yfir svona helstu svona húsvernd. Já, bara svona hvernig, hvað húsvernd og svona gróflega sögur. Já, starfsemi húsverndar á Íslandi. Hvað friðun, friðlýst hús, hvað minjavernd, minjastofnun, e-commerce og þessi alþjóðlega starfsemi líka, DNR, sáttmáli og fleira. En það var mjög áhugavert fyrir okkur að fá að heyra svona þetta sérstaklega svona mótandi öfl umhverfisins sem mikilvægt fyrir okkur arkitektunema að skilja. En við fórum svo í vinnustofur með þeim helstu reynsluboltum landsins svona eldri húsa. Við fórum með Stefán og Gretar hér frá Argos verkefni þeirra Búðastíg á Eyrarbakka. En það var mjög áhugavert að fá að heyra svona ólíka nálganir og vinnubrögð þeirra á, hvað var það, svona gömul hús og húsvernd. En í þessu tilviki þá fannst okkur mjög áhugavert að sjá hvernig þeir einhvern veginn tóku þetta hús sem var búið að breytast nokkur sinnum í gegnum sína lífstíð
og einhvern veginn breyta því alveg frá í sitt upprunalega stand sem var en að mæta samt nútíma kröfum og þörfum eigendum. Það var hlegið, hérna erum við að ræða Hegningarhúsi og það var svona hérna það sem okkur fannst hvað mest áhugavert var hvað hvernig þú getur, út af þetta hús hafi breyst mikið í gegnum tíðina og þannig að þá gafst svona rými til þess að, og svona stærri katalóg til þess að vinna úr og í endurgerðinni. Svo var það Stella á Bankastræti og hérna var verið að tala um nýbyggingur, tillögu að nýbyggingu sem að rammar inn húsið og okkur fannst svona, þetta var mjög flott. En svo var Fiskisund, mannstu eftir því? Já, ég svo sem ekki í þessum hópa, en kannski niðurstöðan eru að sem Magnús kom svo skemmtilega að og oft svona kannski þverstað við það sem kannski ríkjandi það að arkitektinn geti verið ósýnilegur, hann geti framkvæmt og komið að verkefnum og það sést ekkert endilega rosalega mikið á og hann var svona að benda okkur á að það líka alveg möguleiki að við þurfum ekki öll að vera einhvers konar starkitektar getur við sagt sko. Það var kannski eitt af því sjónarmiðum sem kom og mikið talað í þegar við rættum svona eftir á það kom þarna og líka sko hugmyndafræðin sem kom þarna var út af Magnús hefur oft talað að stækka húsinu út frá upprunalega útliti húsina og halda þeim karakter áfram og sem kannski ekkit eitthvað sem allir arkitektar í húsvernd gera, þannig að það mjög gaman að sjá þessi ólíku sýn. Er ekki sammála því? Jú. Já, svo voru verkefnabústaðirnir við Hringbraut. Hér fengum við að sjá hvernig húsfélag getur stuðlað að húsvernd og það er svona það sem við tókum kannski mest úr því og hvað umræðan snerist mest í lokin. Bjarki, þú varst nú þannig eða eitthvað sem að... Já, ég tek hattinn af náttúrulega fyrir Kristínu Verko, það náttúrulega magna hvernig hún að halda þessu húsfélagi og hvernig þetta fyrir einhvern veginn orðið það sem þetta og það var líka svolítið rætt á hópnum að fólki fannst þetta að vera svo sjálfsagðir hlutir eins og þetta hafi alltaf verið svona það sem að nostra við ljósinn og nostra við allar þessi litlu hluti en það einhverju sem eru bak við tjöldi sem að hafa haldið allan tíma. Það fannst fólki svolítið svona áhugavert og kannski ósýnilegt líka sama skapi. Já. En síðan líka rættum við svolítið mikið hvað þetta var náttúrulega kannski einstakt tækifæri að fá að sitja með arkitektur bara við borð, svona í litlum hópum og geta bara spurt alveg allar ákvarðanir, hugmyndafræði sem náttúrulega bara einstakt tækifæri og við vorum að ræða bara hvað það mætti vera miklu meira af þessu sko, út af því að oft maður með eitthvað sem kannski upp í pontu, maður situr í sal en þarna fekk maður bara alveg bara mann á mann bara að ræða og við vorum líka að ræða hvað mörgum koma óvart hvað húsendin hefur rosalega mörgum fannst sko hélt að húsendin væri bara eitthvað svona form og það bara þetta leiðin en hvað allir þessir arkitektar höfðu mismunandi sýn á húsendinni og hvernig á að framkvæma hana. Og kannski gott fyrir okkur þegar sumir hefði kannski haldið að það sé ein leið að nálgast húsvernd en við lærum þarna að það er sveigjanleiki í þessu og þetta virkaði á okkur. Við höfum mjög mikið áhuga þessu, svona flestir allavega, þeir skilsnur. Þannig að svona spurning út í framtíðina, þú veist,
Þetta er bara að fara að stækka, held ég. Algjörlega. Það ekki. Bara takk fyrir okkur. Já. Kæra þakkir fyrir þetta rapport af vinnustofunni. Núna er komið að síðasta erindi dagsins og að því loknu þá ætlar Anna María Bogadóttir að ræða við Grete sem er síðasti viðmælandinn, síðasti fyrirlesarinn, ætla að taka við hennar stutt spjall og þá eru mögulega kostur líka á einhver spjalli út hennar úr sal. Að því loknu þá bjóðu upp á léttar veitingar áður en að pallborðið hefst í lok dags. Og þá getum við sótt okkur eitthvað fram og komið hér inn í sal. Nú, Grete Pontoppidan er danskur sjálfstætt starfandi arkitekt, sérfróð í húsavernd. Hún vinnur meðal annars með Getty Foundation í Bandaríkjunum og er einn stjórnenda alþjóðlegs vinnuhóps innan ICOMOS varðveislu 20. aldar arkitektúrs. Grete ætlar að mæla á ensku hér í dag. Grete, welcome. Thank you. Please come up on stage. Thank you. Oh my, thank you really much. I'm nervous and I think I will need help with that technique. I'm just closing this one. Okay, I'd like to show the full one with that speaker's notes. Mm-hmm. Idea what you're doing. Okay, that looks correct. Thank you, Alma. So, thank you really much for the applause. I'm nervous, but I'm also really pleased to be here today. Can you hear me? Now you can hear me. And having the chance to speak about subjects which I love a lot, the 20th century, but also just to get to learn more about Iceland. This is an excellent opportunity for that. So before starting, I would like to know if there's anyone here who can spoil my opening. I would love that. And guess what the numbers are about. Anyone? No hands? Okay, great. Well, 1/3, that is the amount of existing building in Denmark built between the war and 1975. 1/3 of all existing building in Denmark. So the 28%, that is the amount of existing building in Finland built in the 20th century. It's quite a lot, isn't it? 98. And 98. Even a bit more, I think. And the question mark, that is for Iceland, of course. I don't know, does anyone know how many buildings from the 20th century you have? No. Maybe you will learn later. Okay. This is just to say that the most of the building we have today in the world is probably built in the 20th century. It's a global phenomenon, and that's amazing. It's interesting, and that is what I'm going to talk about today. How can we explore this building mass as material and object for heritage through a new framework made by the ICOMOS and the Getty together. Just really short about ICOMOS and the International Scientific Committee of the 20th Century, which is one of the 30 international or scientific committees of the ICOMOS. And the field of this specific committee is the 20th century heritage, of course, as the name is about.
We are the only scientific committee within ICOMOS who is defined by time. We are one of the biggest one. We are about 200 expert members. And we are a group of interdisciplinary experts who undertakes research, develops conservation theory, guidelines and charters and so on. And we also promote international exchange of scientific information to advance the conservation of 20th century. And for your information, I'm the current co-president of this committee, together with Susan MacDonald from the Getty. So that's my background for speaking today. This is what I'm going to speak about. I'll just really short explain what's the 20th century historic thematic framework, which I normally abbreviate to the HTF. And part of that will be playing a video from the Getty Institute. Then some examples of use, some learnings, and just one slide about an upcoming Nordic seminar. So the HTF is a publication of about 200 pages. It's free to download. You can also order it as a book. It presents 10 global historic themes that has been instrumental to social, technological, and political and economic development, which have been drivers in shaping the 20th century. The themes are illustrated in the publication and in this wonderful, colorful wheel. And the wheel indicates that the themes are interconnected. It has a short introduction about the background, really short, and also some suggestions for how to use such a framework. Each of the themes, the main themes, is explained in an essay. It also has a table which lists sub-themes to the main themes, and also some types, some photos, a photo gallery with a diverse range of places that can be buildings, sites, structures, or landscape. And I've chosen to show you a couple of pages from the theme 2, which is technology, which features as well an innovative building constructions, as well as innovation, an example of innovation in new energy production. And I'm sure you know both of the examples from the Thingvellir here in Iceland and from Sydney, the Sydney Opera. Now we'll try to play a video that will introduce each of the 10 themes. Do I know how to do that? It's like this. No. Conferences. Okay, it's about 9 Now, minutes. I'm going to quickly touch on each of the 10 themes. And as I'm doing this, you might want to think about, which of these most resonate with you in your specific context and why. So I'll start with the first theme, rapid urbanization and the growth of large cities. Obviously, cities have been growing and evolving for thousands of years, but they grew exponentially during the 20th century, both in terms of physical size and population. When we think of the impacts of rapid urbanization on the built environment, the first types of things that might come to mind are structures like the skyscrapers or freeway interchange or large post-war housing estates that you see here. But the theme is also exemplified by places like Soweto Township outside Johannesburg. As large numbers of Black South Africans migrated to the city in search of work during the mid-20th century, Soweto grew haphazardly
and many of its residents suffered from poor housing. Skip it if it's a problem. Yeah, that is what hérna. Yeah, it's like the internet just yeah, it's not working. Can you save this? Can we continue? We can continue. I won't go through the themes. This is an introductory video made by the Getty Conservation And lack Institute. of infrastructure. And this is just one example of these types of informal settlements that grew up in many places around the world over the course of the 20th century. Dramatic acceleration of scientific and technological development had marked effects on life and on the built environment around the world in the 20th century. These changes can be seen in places as varied as this remarkable hospital facility at top left, which brought improved healthcare services to a largely rural. Yeah, okay, let's just skip it. Right? Yeah. Well, we'll skip the presentation of each of the themes. So. But you can, this is a video made by the Getty, and Gail, who was presenting, is one of the authors. She's a historian from the Getty and really good at presenting. I can't do that in the same manner. So I just encourage you to look at it at the internet. It's about 20 minutes video, and it's really, really nice and a really nice presentation. But I think we can do without. I'll try to go back and just, can you read on the screen? The middle page has this list of, the middle page, the wheel has this list of the themes. So one, for example, is about the urbanization. You just have had a few words about that. 2 is about the advancement in technology. And 3, I think, is about the mechanization and industrialization of agriculture. So it has this titles of the themes, and then that is explained more in details in the publication. So the framework, it provides an analysis of the 20th century historic development, emphasizing global phenomena. It's not a history in itself. It is an analyzing. It's important to remember that. We see this as a tool in ISC 20C, as a tool to broaden our concepts and our understanding of how we look at heritage and what we take out as heritage. And of course, that is also a mean to help us appreciate more. What now? Here we are. Here we go. So that said, when ICOMOS started doing this framework, it was about 15 years ago. It took 10 years to do this framework. And at the time when we started to look at this, the situation was such that ICOMOS had published a publication called, Gaps in World Heritage. They did an analysis
saying that there was, like 20th century, there was almost no World Heritage sites from the 20th century. So in year 2000, only 1% of 700 World Heritage sites originated and related to the 20th century. Today, the situation is such that we have about 5% of all World Heritage properties originating from the 20th century, and a bit more in the tentative list. It's not a lot, but it is like a movement forward. We see more and more 20th century World Heritage sites coming up for nomination. And of course, this is not only World Heritage, it's also a picture of what's happening with heritage in general, less significant than World Heritage. The Getty Institute recently gave a lecture and they had been looking at the World Heritage List today and found out that the situation is such that there's still a lot of gaps. The maps up here, I don't know if you can see my cursor, but the geographical diversity of the 20th century heritage is still not that good. There's no 20th century heritage in Africa, for example, nothing in Iceland, neither in Denmark. They also found out that most of the sites, the World Heritage sites from the 20th century, is about technology. So all the technological advancement, they relate to that theme in the HTF. And fewer of them relate to like social or social economical themes and drivers. In ISC and the Getty, of course, we are currently working on a publication of a heritage practice survey. We have been asking the national committees of ICOMOS around the world about their opinion on the current state on conservation of the 20th century. And we also had a section asking about their knowledge about the HTF. And surprisingly enough, quite a few of them were already working with the framework. So I've listed some here. It comes from the analysis. It also comes from the annual reports from our members. But as you can see, about 27% of all the responses said that they actually know about the HTF and they are working about it. And we're really pleased about that, of course. We also do, together with the Getty, some dissemination of the framework because it's quite a new tool. We still need our members, we still need the world to know about it, and we are interested in knowing how they use it. So some of the things we have been doing is like doing a regional seminar online in a European context on the HTF to introduce it. We do engage in some projects where we advise on how to use it in, for example, an inventory like the one going on in Southeast Asia on industrial heritage for the moment. And also the HTF is an important part of the Getty education program, and they have been doing workshops in, for example, India and Africa. And then, of course, we encourage all our members to do their own investigation of the HTF and their heritage, their 20th century heritage, and also do seminars and help disseminating more locally. So some example of uses, I've chosen 4. I know more or less of all of them. And the first one is from India. So the National ICOMOS 20th Century Committee
in India did a pilot project a couple of years ago examining and identifying 20th century heritage in 3 cities, in Delhi, Mumbai, and Calcutta. They were really clear that the most important and really overarching theme for them is the independence and the past and the post-independence in India. And they also recognized that was a heritage that was still unknown to most Indian and not really recognized. They had a lot of demolitions. So they went forward and did this project where they started with looking at the history of India and trying to define some important themes. And they came up with 8 main themes, and each of the main teams also have some sub-themes. They also stressed about these theme. I have a quote here that globally, this is a quote from the chair of the Indian NSC, globally it was factors like industrialization, war, and advancement in science and technology that led to the development of modern architecture. But for us in India, there are really different social processes that led to the modernization of traditional Indian society. There are numerous such themes around India's struggle for independence, such as determination, nationalism, and etc. And that is what they are trying to express in these main themes. So, having done that analysis of the overarching history, they gave out to each of these 3 cities to do their own analysis of their history. And again, they came up with different main themes for every city. And again, Dr. Lopez, the chair of the Indian NCS, she expresses like this: each city has its own narrative for this process of modernization, and the time frame to vary the broad cities. There are numerous such themes around India's struggle, and etc. She also tells that the use of these themes has played a key role in broadening the identification and protection of sites and objects to ensure that they are an active reflection of a provincial history. I'll not go through. I don't know not much about what they actually found out from cities, but they did list a couple of local themes to each of the 3 cities, and I have 2 of them here. One of the investors, the project leads of the project in Mumbai, Nitya Iyer, she explained that the newness in using the framework or using the framework approach really much laid in the process and in the simple fact of starting out with a historic research, like a desk review of the history, and trying to systemize that into theme, and then only after that doing the registration. They were used to go out and do the registration, find the buildings, and then look into the history of the building on the sites. But they inverted this, and this really broadened their understanding. Another example is from our ISC 20C European seminar on the HTF, and mostly from Ireland. So in 2022, we curated a series of online seminars for the European region, mostly to introduce, at the time,
totally fresh and new published HTF. And after a general session, members put together seminars on some of the specific themes. And this one, which I'm presenting here, was organized by Dr. Christina Malatuni from the University of Liverpool, and she chose to look into health building. And health is a sub-theme to the HTF Theme 2, Accelerated Scientific and Technological Development. It actually lists 3 sub-themes. The HTF lists 3 sub-themes like advances in delivery and administration of public health, development of new medical technologies, and advances in understanding human behavior and mental health. Christina had started an inventory of health building in UK, and she took this seminar as an opportunity to invite researchers from other countries like Ireland, Italy, UK, Finland, and South Africa to present their research more or less on health building. So again, the framework was a frame, it was an occasion to collect different views. And as far as I know, this event has led to further cooperation and research, and I think they'll publish something as well. One of the presenters, a PhD student, Megan Bryan, came up with a reflection on how focusing on the social, cultural, and medical motivation allowed for a better understanding and appreciation of the physical changes of each of these hospitals. And of course, thereby also opening up for conservation of the changes rather than just focusing on conserving the original styles. So again, it broadened the understanding of a building and doesn't keep it fixed to a certain time, but try to understand and appreciate the evolution, also when listing building. And then Christina's seminar also had a presentation by Susan Marson, another of the authors of the HTF. Amongst other things, Susan stressed something like that the accelerated changes are one of the characteristics of the 20th century. I think, well, I didn't understand today all the Icelandic presentation, but I think someone touched on that we have this acceleration in demolition and building development. And it actually originals, or it's one of the really main characteristics of the 20th century. And how do we deal with that? Susan also mentioned that changes happened at different paces, which the Indian also stressed. And she also reminded us that the themes are overlapping and often sites often relate to several of the HTF themes. So when we do an investigation of a theme and trying to use the framework, we should really look into several of the themes. We should not just try to place the site in one of the themes and then investigate that. We should try to think about how many of these themes are actually relevant for a site. That was the second, now to the third, and my next example is from Denmark. I don't know how many of you know that we had a new heritage strategy for listing in 2022. 1, yeah, 2, great, 3, okay, 4, great, but we did. And this strategy is also a publication, and it is focusing on the second half of the 20th century, although it is like a general strategy. And it's inspired by the HTF, and I know that because I was part of the editorial group. But let's take it from the beginning. So the offset for the strategy was that, that again, we have this large amount of modern buildings, and they're now coming to the point where we can actually list them in Denmark. We have a 50-year limit in Denmark, so for just right now we can list buildings up to the middle of the 1970s. But as with the World Heritage, only
a really small percentage of that vast amount of modern building is actually listed. And also there's a bias in how we list, really easy to see bias when you do a mapping of them. Most of them are buildings by architects like Arne Jacobsen or Utzon, and really few of them are the everyday architecture. So they don't really represent the broad history of Denmark. Also, there's a geographical imbalance, because most of these listed buildings are situated around Copenhagen, and a few in Aarhus, as you can see, but none in the north of Jutland or, in the province. The chair of the Danish National Board, Jens Tofgaard, at the moment, he explains that this is also a democratic issue, because if we don't have a broad representation of the social and economic development, historic development of the country, then we don't represent the public as such. So the strategy was developed by the National Heritage Advisory Board, altså det særlige bygningssyn, together with a group of invited experts. And as I said, I was invited as representing the Danish NGO By og Land, where I'm also chairing an expert committee for modern heritage in that NGO. And I knew about the HTF, so I introduced it to the group, and they were really fascinated. So it became an inspiration for the historians in that group. And the strategy, the Danish strategy, is pretty much set up the same way as the HTF, although maybe more loose and shorter. It's like this, and the HTF is like that. And of course, they didn't use 10 years to write it either. So you can see the 9 themes on the screen here, like community and civic society, form and function, city and countryside. As you can also see, these themes, they place a really strong focus on well-established Danish experience, like the cooperative and civic sector in Denmark is something historians really like to write about, or the welfare space or green spaces. I think it has a strongly normative narrative. The Danish themes are not to be found, but the Danish themes are not to be found in the HTF. They reorganize the themes from the HTF into a smaller set of themes adapted to Danish condition and distinctive Danish narrative. But they still covers the core global trend that is described in the HTF. Again, Jens Tofgaard, a historian who chaired the advisory board at the time, he has been invited by ISC 20C and the Getty a couple of times to talk about how this strategy was done. And he's not afraid of relating some of the Danish themes and saying to the HTF and tell how they are inspired by the HTF. And one example is this Tema 1, community and civic society. In the Danish version, it's really much about green spaces, about community places and houses, like the Workers' Hall here in the middle, or a collegium, or the cooperative housing and industrial buildings, all on the photos on the left. And he relates it to the theme 6, which is about internationalization, new nation states, and human rights. And the HTF starts like this. The essay on the theme 6 starts like this. The 20th century was an era of political, social, and economical revolution,
through conflict and by peaceful means, when change was swift and impacted much of the world. So I think it's interesting to take a step back and compare those two themes, or just to reflect on how they look like, because you don't find civic society in the HTF, and you don't find the welfare state mentioned in the 20th century historic thematic framework. So the Danish strategy is interesting because it adds new perspective to the global narrative. And I think the Danish themes also have a wider relevance. I mean, it's not only the Danes who are interested in the welfare state. Also in Iceland, I suppose that's a really important, history. But the way it does tell something about that this welfare state maybe is a special Nordic theme, and really it's so important to the Nordic countries, but not really known in the world maybe. I did a comparative analysis for an Aalto nomination, and I know this was really interesting to look at, because the way we look at the welfare state in the Nordic countries is really different from how it looks at the old Eastern European countries. They also have a welfare state, but it was conceived in a really different way. On the other hand, one can ask if and why the Danish strategy do not addresses the Danish colonial role. We saw in the Indian projects that this independence and the question of colonial and after-colonial period is a really important matter, a really important theme, and we see that in the ISC 20C from a lot of countries. They're really interested in the theme of colonial. And I must say this is maybe the most important theme for many countries worldwide. And also we know that the 20th century gave birth to a large number of new nation states, also in the Nordic region. I find it really interesting that all the new nation state in the Nordic countries, like Iceland, like Norway, now we have this discussion with Greenland, or process going on with Greenland, they connects to Denmark. So surely in Denmark we must also have built heritage that relates to this colonial history. But why is it not in our heritage strategy, and should it be? So the last example I've taken with me today is a really recent one and a really short one. I think in about a month ago, the Department of Culture and Tourism of Abu Dhabi launched, together with the Getty, a translation of the HTF into Arab. Or maybe not a translation, more of an adaptation. So the Department of Culture and Tourism is quite leading in the Arab world, and is really interesting in promoting and using the HTF in the region. They have been working quite a lot with that, and also doing workshops and so on. And I know the Getty choose to call this not a translation but an adaptation. And the reason for that is that because in the Emirates they don't allow for homosexuality. They don't want that mentioned anywhere in official publications. So the mentioning in the HTF theme 6 for the fight of legalization of minority groups such as homosexuals, which exploded worldwide in the 1960s and 70s, that has been omitted in this particular Arab version of the HTF.
So it is a translation, and then not, it's more like an adaptation. However, I think this is a really interesting and easy way also to try to understand and to get into the thinking and understanding of the HGF. So when we start to translate, we really have to read something, and we have to read together. It's not just one expert reading in connection to a site, but it's like a group of people trying to understand and thereby starting to have a dialogue and reflection. Really quickly, some learnings. So all the lectures we have invited, or I've heard, and which we have been asking about how to use the HGF, they often talk about the process, and especially looking into the history first. It should be really simple. Many of you might say, well, we already do that. But when you actually start doing that, and when you start to use a global framework to contextualize that examination and discussion, then it's not so simple. It can be quite difficult, but also really rewarding. And one of the reasons it's difficult is, of course, because we're still thinking really much all over the world. We see it again and again. We often think about architectural qualities first and foremost. I think some of you might have opinions on that. I just want to underline that a framework like this, it's not a history. It's a tool for contextualizing and an inspirational tool. Read it and begin to think about what you have in your country about 20th century heritage. Themes are not to be understood as criteria. That's something we know from our survey that some does. It's important not to do that. It's really valuable in broadening experts' understanding of modern heritage, and it's also valuable as a democratic tool. I brought two quotations, the first by Jens Tofkår. Like this one: if the public at large cannot see their own history reflected, the legitimacy of heritage protection can erode. Therefore, much can be gained if we broaden our approach and establish a more inclusive listing practice. A broader assessment of potential heritage can lead to a wider representation of different groups, regions, and identities. What's not to like? Anyone who opposed to that one? Don't see any hands. And the last one, which is maybe my favorite, it's a bit more subtle, but it's from, again, Dr. Lopez, based on the Indian experience. And this approach suggests a lively, and this approach is, of course, the historic thematic approach, suggests a lively and dynamic history, giving a sense of ongoing activities over time, rather than a static and vanished past. I think this captures the importance of working with history not as a single standing historic event, like it's not this building just representing a style, a time, a moment in time, but understand heritage as representing developments that pendles forth and back and connecting past, present, and future. So, in fact, that was my closing words, although I have one more slide. Just allow me this one more slide. This is an invitation, I think, to all of you. Have a word with Alma hereafter. Because I think I was lucky to get invited here today, because Alma and I have been working together trying to fundraise for a Nordic seminar on 20th century heritage, seen through the lenses of the HGF. The aim of our project is that we want all the 8 Nordic countries to come together and discuss their 20th century heritage, and on basis of that, to make an annexure
with only Nordic examples to the HTF. Yeah, and so I think we've got a small amount of money. We're still waiting for the last answers, hoping to have them all. But if we succeed, we will have a seminar in Denmark in September and a workshop, hopefully in Sweden in October 2026. Thank you. Svona. Okay. Thank you very much for your talk. I think we have a lot to learn from this, like a very also complex tool that has taken a long time to develop, and it's still under progress. Like the slide before this one was talking about kind of the dynamics of. It's not like it's like a static, and you are actually like somehow rewriting history, like opening up and broadening history with mappings. Something that caught my mind during your talk is like how you are dealing with like difficult heritage. And also, you know, we are living in like cancel culture, and so history and kind of culture is changing, and you know, society is kind of is very, very thick. Is there any kind of, since this dynamic, it's not like a static past, is the tool, does they have the capacity to change, you know? Yeah. Is there like an embedded like dynamic in the tool? Certainly, I would say so, yes. Within ICOMOS and within ISC20C especially, we operate with a concept called dissonant heritage. We actually have an initiative of trying to work with that and see how can we deal with dissonant heritage within the 20th century. It's really strong within the Eastern Europe, for example, but it's also strong in colonial aspect. And for example, in Lithuania, they have a lot of, during the 20th century, a lot of inhabitants were moving to the state, and they have a culture and a heritage that is not really recognized anywhere. I think that the HTF deal with that situation in being not a fixed tool. Actually, we are really aware that this is just like the first step. It's not a normative document. It's a document that is, we wanted to go out, be discussed locally, be changed, be nuanced in local condition. So we're really happy for the Danish one, for example, because it's a commentary to the HTF. It adds to the discussion about Theme 6, and also for the Indian one, it also adds to the discussion. We might find sub-themes that are not represented in the HTF. And of course, minorities, which is often the owners for the dissonant heritage, they could also add to the themes in the same way that Denmark or the Indian National Committee has done. I have one more question, and then I'm going to open up if you have questions from the audience. I wonder, because this is somehow like a tool to make analysis. Is there any kind of applicability, like or examples of those that are not making the analysis but using your tool? I don't know whether it's in planning contexts or other. So how do you apply the results of your work? That's a good question. Is it used without doing own analysis? I don't think so. I'll try to go back to my list.
This is what I've had. So if you go back and if you look at the HTF, you will see that list on the left on like inspiration for how to use it. And then we have the list on the right is what I know about what people are saying they're using it is. And I don't think anyone use it like directly because the whole idea is that this is contextualizing. But of course you can use it to go out and look at a theme. For example, the New Nation theme, like I did here. So, and just wonder why is Denmark not concerned about that? Why don't we have anything about colonization or about new nation states? Mm-hmm. But from there on, you still have to do a deeper analysis. Yeah. But I can see here that people are using it for analysis and inventories, like the Danish or Indian one. I've seen it used in World Heritage nominations. Education is a really popular way to, like, educators are using it to raise a discussion about going out and do inventories or whatever. Research, advocacy, like that. Mm-hmm. Others. I know they have tried to use it in Finland, and that is one of the countries where we want them to tell about it if we have money enough for our seminar. Okay. So, thank you. So there's a lot of potential, at least, to use it in different contexts. Is there anyone here that would like to deepen or comment or bring out the question? Nobody dares. If not, yes. Ja, okay, we can get that. So thank you very much. Góði gestir, ég hef búin að lofa pásu núna, en ég ætla að svíkja það. Við ætlum að renna beint í pallborð, klára það af og svo eru drykkir að því loknu. Þannig við ætlum bara að klára dagskrá núna. Anna María ætlar að stýra pallborði. Í því sitja, að sjá, það er Borghildur Sturludóttir, María Gísladóttir, Vignir Freyr Helgason og Magnús Skúlason. Gjör svo vel. Magnús það? Slides. Could we just go to the last one? Yes. I'm gonna. Yeah. I will just look it down. Yeah.
afstýring. Nei, já, það var eftir að lokaði tölvunni. Já, ok. Nei, allt í góðu. Veist ekki hvað slæða lag, þú veist ekki með það? Já. Já, það var hjálpur. Jæja, við ætlum að svona rétt að hérna bara rúna þetta af eins og Danirnir segja og það var nú einhver sem myndist á það, ég held að það veri María sem sagði hvort við myndum vera að tala það sama eftir 50 ár. Þannig mér langar svolítið, við erum búin að vera að fara að horfa aftur til 50 ára og mér langar svolítið núna að vera velta fyrir okkur hvar við verðum eftir 50 ár. Hvað það sem að við getum tekið með okkur af góðum dæmum og lærdómum og hvað vantar upp á. Það eru mjög margt nefnt og mörg dæmi það sem að hefur kannski ekki tekist nóg vel og svo eru önnur dæmi sem að hafa tekist vel og mér langar að nefna til að mynda verkefni upp í Elliðaárstöð sem að fékk nýverið hönnunarverðlaun Íslands fyrir besta staðinn, þannig að það nú varðveisluverkefni sem að hefur tekist vel og opnað nýjan stað fyrir okkur til að vera á. Þannig að mér langar kannski bara að byrja að spyrja þig, Magnús, ef þú hugsað svona tilbaka, hvaða svona lærdóm getum við tekið af þessum 50 árum, þar sem við ætlum að vera vissum að við tökum með okkur áfram og verum áfram með eftir 50 ár? Þetta dálítið stór spurning. Við heldum nú þegar við máluðum torfuna þá væri eiginlega sigurinn bara komin í höfn, en svo reyndist nú ekki vera. Svona, heyrist núna? Ég ætla að endurtaka það sem ég segði. Þegar við máluðum torfuna á sínum tíma þá heldum við að við höfum unnið stóran sigur og þetta væri nánast í höfn. Það myndi allir skilja það að við ættum að huga okkar byggingararfi, en annað kom nú í ljós, það var bara held áfram baráttan og hún heldur áfram og það sem að mig undrar í dag kannski það að við erum að rífa svo mikið af 20. aldar húsum í dag og við þurfum að læra það af þessum árum, þessum 50 árum að við verðum að fara að taka okkur taki og reyna að skilja það að við verðum að varðveita þá byggð sem við höfum í höndunum, bæði vegna umhverfislegra gæða og líka hvað er mikil mengun og hvað er rangt gagnvart jörðinni að sóa svona byggð. Og auðvitað getum við notað þessa byggð sem fyrir og byggt á henni og byggt nýtt innan hana. Það finnst mér vera það sem við höfum verið að læra undanfarið og við höfum að nota það sem fyrir Við erum kannski ekki alveg ánægð með okkar 20. aldar byggingar og ég hef nú aðalega verið að sinna þeim aðeins eldri eins og kannski vitið. En 20. aldar byggingar gefa svo mikla möguleika með því að byggja innan þær húsnæði sem í takt við þær á einhver leyti, blanda saman notkun, blanda saman léttum iðnaði og íbúðarhúsnæði, þannig að fólk þurfi nú ekki að ferðast alveg alltaf endan á milli. Flétta þetta saman, það finnst mér vera lærdómur sem við þurfum að taka með okkur núna. Flétta saman núverandi byggð og eitthvað nýtt. Takk. Já, það fikk bara að halda áfram með sömu spurningum. Ég varst líka áhugavert þar sem að þú varst að koma inn og kannski horfa sérstaklega til kannski hugtaksins. Mér varst mjög áhugavert að þú talar að við töluðum húsvernd hér, en þú varst að vísa í arkitektúrvernd, þannig kannski líka bara hvaða
lærdómur, hvaða hugtök líka myndirðu vilja taka með? Já, akkurat. Nei, en einmitt, þetta arkitektúrvernd, mér finnst þetta áhugaður munur allavega, þegar ég tók eftir að maður, einmitt þessu, maður talar húsverndarárið, en arkitektúrverndarárið úti. En það sem ég vildi byrja kannski með að segja að og það sem við getum kannski lært að því sem var gert 1975 á sinn tíma í Nóri, þá einhverjir kannski þekkja SEFRAG-registrið. Það var ráðist alveg í Grettistak yfir að gera yfirlit og gagnagrunnir yfir byggingar. Þá leit maður til aldamótnanna 1900 og kannski fyrir í því tilviki að kannski yngri byggingar á þeim svæðum sem höfðu kannski verið brennd eða í seinni heimsstyrjöldinni í norðri, þá horfði maður aðeins til nýri bygginga en í dag, ef maður horfir þá tilbaka, þá ættu við einmitt að vera að skoða byggingar frá 1950 til 75 og það eru mörg dæmi það í dag, akkurat þegar koma iðnaðar byggingunum, að þarna þurfum við kannski einmitt nýtt Grettistak þegar kemur að því að kartleggja þá þau gæði og þær byggingar sem eru frá þessum tíma sem nær okkur. Þannig að það er kannski aðalega það. En svo var einmitt nefnt áðan það sem hugtök og maður lærir eitthvað á því að þýða hugtök á milli tungumálna og þetta með, ég einmitt tala staðarímynd. En sem í rauninni í þeim skilningi það var í rauninni staðarvitund. Þetta snýst svolítið sjálfið í rauninni hvernig við skynjum en svo staðarand eitthvað annað. Það er kannski það sem svona frá ytra. Ég held að þetta sé gott í rauninni að velta þessu aðeins fyrir sig, hvort maður sé að horfa út frá sjálfinu og sínum eigin reynslum eða reynslum annara eða staðarandinn sem hefur byggst kannski sem ákveð menning sem að fleiri eiga. Þannig ég held að þetta sé svona, það allavega allir þessi staðarhugtök eru allavega held ég mjög mikilvægt í dag að taka með þess áfram. Borghildur, halda áfram bara með sömu spurningur, hverju myndir þú ekki vilja sleppa af því sem við höfum gert vel eða lært? Bara best, já, svona, óskalistinn. Óskalistinn, sko, ég kannski, ég er svolítið upptekin bara af því hinu almenna. Ég einhvern veginn komin pingulítið þangað að þegar við tölum menningarminjar og við tölum þú veist, eins og var við rættina á fyrirlestunum áðan, þú veist, þegar við varum að tala frá Danmörku að við værum að skoða bara hvað Útsson og Jakobsen væri að gera, þú veist, að þá erum við náttúrulega bara í mínum huga ennþá að átta okkur á því bara hvað arkitektúr í íslensku samhengi. Og við erum ekkit endilega, höfum ekkit kannski ofsalega mikið verið að eltast við stór nöfn og þó, að því ég einhvern veginn vona að við eftir 50 ár fyrir að fyrsta það verði miklu erfiðar að rífa en það í dag. Þú veist, það kannski það sem ég var að reyna að segja áðan að við, það þurfa að vera miklu betri rök fyrir að rífa heldur en að það þurfa að rífa, skilur þú veist, að það sé útgangspunkturinn í því að það verður að liggja fyrir, sko, þú veist, dokumentarar 4 bækur ef það á að rífa, þú veist, það bara út af einhverju hræðilegu. Þannig að ég vona eftir 50 ára þegar börnin mín að vonandi bara orðin að þau 4 séu þá bara að horfa að þau geta lesið tímalínuna miklu betur heldur en við getum í dag. Þetta eins og Magnús segir, ég ennþá, ég ætla ekki að segja ég sé orðin þreytt af því ég má ekki vera, við þurfum að halda áfram, en það að við séum í svo eilífa viðbragði, að við náum einhvern veginn ekki að anda bara inn í það að hús fá að standa og svo séu að púsla við. Þannig að ég hef engar áhyggjur per se af arkitektúr sem slíkum, ég held að það sé allir að gera sitt besta, alveg sama hvort það sé almenna eða hið háa, en að við leifum að segja það að þetta sé að við séum að vinna með og ekki bara fjarlæga og byrja upp á nýtt. Þannig að eftir 50 ár þá vona ég að börnin mín geta lesið tímalínuna betur heldur en ég í dag. Bara svo. Já, sko, það kom svo mikið fátamót í ruglaði staðan, ég var að reyna að flýta mér svo og stytta tíman. Ég glimti helmingnum á því sem ég ætla að segja. En það nú búið að koma alltaf oft inn á þetta svona frá ýmsum sjónarhornum svo sem. En einmitt, kannski með 20. aldar minjarnar, að þá eins og Greti talaði að þá þetta svo mikið magn.
miklu meira sem var byggt eftir 1940 og þangað til núna heldur en bara samtals allt sem var búið að gera og hvað þá það sem eftir stendur frá því áður. Og það er ekkert allt varðveisluvert af því í svona menningarminja og minjavörslu skilningi. En þá kemur líka umhverfissjónarmiðið inn og það að þessi efni eru miklu þyngri í vöfum, bara steypan og þetta er miklu erfara að færa þessi hús eða taka því sundur og endurnýta og allt þetta. Og ég held að þetta sé annars vegar það að við getum alveg beitt þessum svona minjavörslu aðferðum og til dæmis þessu sem að Greti var að kynna til þess að velja hvað við ætlum að vernda sérstaklega og viljum kannski ekki að verði mikið breytt eða umbreytt. En við þurfum líka bara almennt að hætta að rífa hús. Okkur þarf bara að hætta að þykja það sjálfsagt og það þarf að vera svona bara samnefnarinn að við reynum að endurnýta og svo er kannski eitthvað svona ofan á það sem við ætlum að passa sérstaklega og viljum varðveita einhver ákveðin gæði í. Magnús, þú nefndir að flétta betur saman þetta eldra og yngra. Mér langar að spyrja þig líka varðandi svona ef við horfum fram og kannski líka bara heyra af þinni reynslu með að flétta saman líka bara ólíka faghópa. Ég frétta því að Samtök iðnaðarins eru núna akkurat með mannvirkjaþing akkurat núna sem er kannski líka vettvangur sem við ættum að vera í samtali við og tala við. Finnst þér vera sambærilegur aðskilnaður milli kannski byggingar iðnaðar og samtaka iðnaðar og svo arkitekta sem er vinna að varðveislu eins og þú á þinni löngu reynslu þetta sambærilegt í dag og var og hvert ættum að stefna með þetta? Heyrist í mér? Það sem ég mestar áhyggjur af í dag, það er það er ákveðin aðskilnaður orðin í sambandi við þessar framkvæmdir og þetta viðhald og það sem ég myndi leggja mesta áherslu á í sambandi við varðveisluhúsa, það er viðgerðir þeirra og hvernig farið er að þeim og ég er nú í ráðgjöf ennþá í þeim málum. Og það sem okkur sár vantar núna, það er eiginlega iðnaðarmenn sem að sinna þeim hluta verka, það er að segja viðhaldsverkunum vegna þess að það vantar svo mikið verkkunnáttu og þá komum við að skólunum. Heyrðu ekki það sem ég var að segja áðan? Það vantar að koma þessu ennþá betur inn í skólana, tækniskólan til dæmis og það er gaman að geta þess að í gær þá komum til okkar 2 kennarar til að fá ráðum hvernig það ætla að halda áfram að kenna þessi fræði upp í tækniskóla og við buðum fram okkar aðstoð við það, við Bjarki. En það er einhver aðskilnaður að verða í sambandi við þessar framkvæmdir, það er til dæmis CE-merkingarnar, þær eru ekki til staðar á byggingarhlutum eða gluggum til dæmis sem eru byggðir, sem eru smíðar á Íslandi og það okkur vantar þessa tækni byggingarstofnun fyrirgefið sem var lögð niður á sínum tíma. Það er að segja byggingar rannsóknastofnun, hvað hét hún aftur? Rannsóknastofnun byggingarins. Það vantar okkur sárlega vegna þess að það eru stóru fyrirtæki sem eru að taka þetta alltaf yfir og innflytjendur. Og þar eigum við með í vök að verðast líka út af verði, það er miklu ódýrara að kaupa skanvaglugga eða glugga sem eru smíðaðir upp á Höfða til dæmis, sér smíðaðir. Ég hef miklar áhyggjur akkurat af þessu. Ég veit ekki hvort ég svaraði. Jú, ég veist þetta bara mjög fínt svar. Það vantar þennan svona lykilinn að umbreytingunni þannig iðnaðurinn að breytast. Þetta fer að snúast meira og meira bara viðgerðir og viðhald og líka bara nýja aðferðir við að við lærum nemendur okkar að læra aðra hluti í arkitektaskólunum. Ekki að byggja jafn mikið nýtt eða hanna nýtt heldur og þá vantar kannski inn í menntakerfið og einnig tengingin inn í iðnaðinn hvað þetta varðar. Borghildur, viltu taka þennan þráð? Þar getum við líka bara skoðað og byrjað í grunninum okkar.
þegar börnin okkar alast upp í dag í skólum og leikskólum í húsnæði sem ekki viðhaldið þar. Þannig að þú veist, hvaða tilfinningu fáum við strax sem börn og að alast upp þegar verið að við erum með mjög margar flottar skólabyggingar frá 1970 og 1980 sem eru bara, ég ætla ekki að segja grotta niður því ég ætla að reyna að vera uppbyggileg, en þeim illa við haldið. Þannig að eitt menntun okkar fagfólks, en hvaðan við erum að koma í dag, gagnvart og umtalinu þú veist, miklu og hvað veit ég, þú veist, þannig að við þurfum líka einhvern veginn að skoða þarna, því þarna risa munur bara á því hvernig Danir nálgast sína menntastofnanir, hvernig þeim viðhaldið og hvernig, því nú ég börn sem í dönskum grunnskólum, þarna bara strax ákveður rof á milli hvernig við erum að vaxa upp úr húsunum okkar og hvaða tilfinningu þau fá fyrir því hvað sé gott og gæða húsnæði. Akkurat. Ég ætla að gefa þig bara örstutt, Vigni og Marju, á þennan punkt, kemur náttúrulega inn á þennan staðarvitund. Já, ég get bara bætt við því að Ríkisendurskoðun eða Minjastofnun Noregs, þegar kemur handtösku náttúrulega, þá þetta líka eitthvað sem við þekkjum utanfrá. Það sem við höfum verið að gera núna að spýta þessi í lógana og það komið núna sem sagt strategía þegar kemur að handtöskunöttu og það verið að vinna í rauninni með ólíkum aðilum að því að auka þessa þekkingu. En þegar kemur að arkitektum og kunnáttu í sveitafélögunum og svona það líka mikið umræðin að koma einmitt arkitektunum inn í ólíka stöður og líka fólk með menningarars þekkingu og svona með. Þannig að ég held að þetta sé snúðst það að byggja þekkingu á mörgum sviðum og mörgum ólíkum deildum. Ég man ekki hvað punkturinn var, en mér langar til að bara bæta við þetta. Við hjá Minjastofnun held ég verum gjarnan heyra þessa strategíu til þess að svona viðhalda þekkingu handverkið og kunnáttu. Það bara frábært að kynnast í betur. Og svo held ég líka, nú bara komið arkitektur nám á Íslandi og arkitektar hafa í áraraðir lært erlendis og komið kannski með aðferðafræði og hugmyndafræði heim, en við gætum alveg nýtt tækifærið og svona einbeitt okkur líka að því að kenna okkar umhverfi og sérkenni okkar byggingalistar og þróunar í því námi. Eins og bara gert í skólanum erlendis, þá lærum bara mústina í Danmörku og allt þetta, þannig að það væri mjög gott. Ég held líka hluturinn að þessu, þetta alveg rauðið þráður í allan dag, þetta skorstun á handverksþekkingu snýst svolítið það hvernig við byggjum nýja byggingar í dag. Þetta náttúrulega forðið sem ekki færibönd að vinna og þetta ekki í rauninni handverk, þetta samsetning. Þannig að ef við náum að snúa byggingariðnaðinum líka, eins og talar í kannski að byggja meira eftir gæðum, þá kannski getum við fengið ykkur samlegaráhrif þegar kemur að menningararfs og endurnarsjónarmiðum. Akkurat, þú ætla ég bara að opna á spurningar úr sal. Bæta þess við þetta, Haltu bara svona, þetta bara, það Halló, svona, já, kunna á þetta. Að það að myndast náttúrulega gjá núna milli þeirra sem byggja húsin og þeirra sem ætla að nota húsnæðið. Það stór gjá að myndast þar og við höfum eftir að sjá dálítið alvarlega hluti gerast vegna þess að það heilmikið framboð núna af vöru sem að fólki hugnast ekki lengur að kaupa. Akkurat. Það eru margar hendur á lofti. Ég byrja bara Já, það verður er það ekki með mikrofónin í salnum? Takk, Alma. Kristín Huld, heyrist í mér? Já. Við erum yfirlegt að tala vernd ytraborðshús, en hér til dæmis var þetta 20. aldar húsin í Reykjavík sem margur teiknuð af frábærum arkitektum. Inn í þau flytur fólk sem telur sig hafa alveg óhemju góðan smekk og brýtur allt niður og mér langar eiginlega að heyra svona sýn ykkar á það. Það verið að brjóta sem sagt húsin að innanverðu. Mér langar svona aðeins að
fá sýn ykkar á það verk. Hver vil grípa þann bolta? Vignir? Ég skrifaði aðeins þetta í þessu umbreytingarverkefni sem ég talaði áður, en kom ekki alveg kannski nógu mikið inn á þetta með sveigjanleikan og þessi, en það er svona ákveðin hugmyndafræði þegar maður lítur á það sem að samsvara kannski svolítið friðun, þú veist, að þegar maður kemur á innrabyrði að maður getur ákvarða hvað eru svona ákveðin föst form og hvaða hluti innra við bygginga eru opin eða þú veist og breytanleg og þetta kannski komið svolítið að þessu í nýrri allavega friðunar málum úti sko, sem að er áhugavert að skoða. Meðal annars nýtt dæmi það er gamla ameríska sendiráðið í Oslo sem að er friðað að hluta en ekki öllu leyti. En svo náttúrulega þetta bara þetta fer rosalega eftir húsinu, þú veist, og eins og húsið eins og hérna, væri ekki að sama nema innvolsið væri á sínu stað. Ég held að þetta sé líka bara hluti af því sem að við, okkur vantar að verða læs á hús. Ég ætla ekki að ganga svo langt að ég heyrði það einhvers staðar að Danir skiptu 17 sinnum eldhúsinnréttingar og okkur, ég ætla ekki að fullera neitt, en þetta aftur bara, hvort erum við læs á tíðarandan, kunnum við á arkitektúrin? Ég ætla ekki að fara að segja, er arkitektur til staðar? Því að ég held að hann hafi meiri verið til staðar einu sinni en kannski hann er í dag. Og svo sama tíma eru svona klesjur í gangi sem fá að lifa ofsalega háu lífi hérna sem heita hönnunarhús og hönnunarelthús og hönnunar hitt og hönnunar þetta og ég skal alveg viðurkenna það, ég seldi húsið mitt fyrir 2 ára síðan og ég las lýsinguna í einhverju blaði og ég fekk svona smá bara hroll. Þannig að ég held með allir virðingu fyrir því, ég held að allir sé að gera sitt besta, ég ætla að ganga út frá því og ég held að fólk hafi náttúrulega misjöfnan smekk en fagurfræðin er náttúrulega bara þetta samhengi og okkur skortir þetta samhengi, við lærum það ekkit mikið í skólum. Við lærum aftur og aftur Gísla Súrsson og alla þá, en við lærum ekki byggingarsögun okkar. Bara hana vantar inn í skólan okkar og við mögum byrja í 6 ára bekk ef því að skipta. Já, þetta kannski passar svolítið inn í aldursfriðunar pælingarnar og það er alveg rétt og í lögunum stendur bara að húsið sé friðað ef það er byggt 1923 eða fyrr, alla breytingar séu óheimilar nema með leyfi Minjastofnunar og það er ekkert sagt að það sé bara ytraborðið en ég held að þetta hefur kannski orðið svona bara verklag vegna þess að það er ógerningur að fylgjast með því hvort fólk sé að endurinn í eldhúsið sitt eða setja parkett einhvers staðar í staðinn fyrir gömult timbugólf eða svoleiðis sko en já, sko það eru náttúrulega byggingarleyfi skylt held ég að sé örugglega rétt og þá á það, hvað sérðu? Já, en þetta á ekki að fara fram hjá byggingafulltrúa og þá á þetta líka að koma til okkar og ég held svona yfirleitt reynum við að hafa áhrif á það en það er kannski takmarkað. Bara til þess að svona að opna fyrir einmitt þessum möguleika sem eru allavega í Nóri, ég veit ekki hvort þetta tekist til hérna, þið getur annarkvæmst jánkað en neita því, en það er möguleikar allavega í skipulaginu að einmitt að koma með skipulagsskilmála sem líka snúa að innviðum bygginga. Er það þekkist það hérna? En það er allavega eitthvað kannski til þess að tala líka eftir á. Ég þekki alltaf til dæmum þess. Já, Bjarki með spurningu hérna og svo erum við 2 spurningu hérna fremst allavega. Þannig að, já. Páll Bjarnason heiti ég, arkitekt. Og mér langar að koma aðeins inn á það sem að Magnús Skúlason kom inn á áðan, en það er verkþekking á endurbyggingum. Það hefur orðið dálítið
afturför í þessu að mínu áliti undanfarin ár því að fyrir svona 6-7 árum að þá eða fyrir svona 16 árum að þá var tækniháskólinn eða tækniskólinn eins og hann hét með námskeið í endurbyggingum fyrir meistaranema. Ég kenndi þarna þetta fag í tækniskólanum í 10 ár eða svo, en síðan var þetta bara lagt niður, tekið úr námskránni af einhverjum ástæðum og það hefur ekki verið tekið upp aftur, sem mjög mikil synd því að þetta var aðalega trésmiðir sem voru að taka meistaranámið og það stemdi í það að þetta yrði bara grunnurinn að betri verkmenningu í húsbyggingum og í húsvöndun. Ég veit ekki alveg hvað til ráða en ég með fullt af fyrirlesturum og PowerPoint sjó sem að ég notaði í þessari kennslu sem að bara liggur inn í tölvunni hjá mér og gerir ekki neitt og meðan fer verkþekkingunni hrakandi í landinu í verndun menningarminja og í endurbyggingum. Já, þetta dæmi með eitthvað sem við erum að skilja eftir sem við ættum að taka með okkur áfram. Takk fyrir Mér langar þetta input. Henda mér inn í. Snædís Traustaðdóttir heiti ég húsasmíðameistari og það nú ekki fyrir löngu þar sem ég fór og bað sérstaklega það að fá þennan áfanga aftur kendan þegar ég tók meistaraskólann. Það var bara með öllu ómögulegt og það endar með því í rauninni þegar ég fer í mitt ferli að auka mína þekkingu í viðhaldi gamla húsa. Þá hendi ég mér upp í flugvél og í NTNU í Þrándheimi til þess að taka bachelornámið þar. Og þar sér maður það að mínum samnemendum sem eru smiðir, sem að vilja auka sína menntun, þeir hafa möguleika á ýmsum námsleiðum í framhaldsskólum. Þeir taka hefðbundna sveinsbréfið sem geta farið áfram í varðveislu sérstaklega. Og þetta vantar náttúrulega stórkostlega. Kannski erum við það fá að við höfum ekki grundvöllin fyrir fastri námsleið en að það sé ekki keyrt hérna í gegn á 5 ára fresti á meðan við erum ennþá með lifandi handverksbera. Það eru örfáar hræður hérna í torfleiðslu og örfáir í bárujárnsbramli og alls konar og við þurfum að halda þessu inni. Og það verður í raun að nýta þessa þekkingu, öll þessu gögn sem að Páll býr yfir, að þetta skuli ekki vera nýtt, í rauninni bara glæpur gegn menningun okkar, vil ég meina. Við eigum að geta betur. Já, klart. Kærar þakkir fyrir þessa brýningu. Við vorum með fleiri spurningar. Heyrist í mér? Já, mér langar til að taka upp spurninguna varanleika formsins versus varanleika efnisins, svona í samhengi við sérstöðu íslenskrar byggingarlistar og ég fór að hugsa þetta þegar ég var að horfa á myndirnar hérna aftan við okkur því að ég hef í mínu starfi komið að álitamálum í sambandi við varðveislu á nokkrum af þessum dæmum sem þarna eru og mín reynsla er svo að eftir því sem húsin eru yngri þess flóknari verður varðveislan. Hvernig varðveitum við hús þar sem að sjónsteypa veigamikið þáttur í arkitektúr þegar að steinsteypa ekki varanlegt efni. Og það einmitt það sem ég ætla að spyrja ykkur nú erum við með torfbyggingarhefð sem í rauninni lífrænn arkitektúr þar sem að formið lifir þó að það sé búið að skipta út nánast í öllum efnishlutum byggingarinnar. Og sama á að sumu leyti við timburhúsin. Þau geta þolað það að það sé skipt klæðningar, glugga, burðargrind á löngu tímabili þannig að þau eru svona eins og frumur líkamans. Það ekkert eftir af hinu upphaflega þó að formið lifi. Og þá langar mig til að spyrja panelinn að því
hvernig tökust við á við það að steinsteypa ekki varanlegt efni? Í huga Íslendinga þá var hún það lengi vel, en eitt af þeim áskorunum sem við glímum við núna það að alveg sama þó við segjum það, já, steinsteypt hús eiga að standa, en það bara þannig að sum þeirra voru ekki vel byggð og það mjög erfitt að sannfæra menn það að það eigi að þau eru það illa byggð að þau geta ekki tekið við því hlutverki sem við viljum, eða hvernig eigum við að stýra því hvaða hlutverk þau eiga að hafa, en hvernig eigum við að takast á við þetta? Þetta áhugaverð spurning og kannski eitthvað sem maður getur einmitt líka hort aðeins til Noregs þegar kemur að sem svo nærlengjandi fyrir mig þegar kemur að þessu. Þið þekki eitthvað kannski þekkja doktorsverkefni eftir Hans Henrik Egede Nissen sem heitir Autenticitetens relevans. Hann spyr sig hvað spyr svona grunnspurninga þegar kemur að einmitt minjavernd. Hversu mikilvægt að halda í rauninni efnið, þú veist, og upprunlega efni og þetta byltir svolítið aðeins hugsunni úti og hann dró upp dæmi til dæmis frá Japan þar sem með trébyggingar svona musteri þannig eru oft endurbyggð bara við hliðin á henni upprunlega, en þá hugmyndin að einmitt bæði að varða þetta handverkið og það ólík form af þessi autenticitet sem maður getur skoðað. Þannig að þá það handverkið og menningin og gegnum minninguna og þetta samt menningar minjar, menn ekki alveg akkurat á sama stað en við hliðina. Og það akkurat þetta þegar kemur að þinni spurningu og þá spurning þá hægt að leyfa sér að bara endursteypa. Ég bara spyr. Ég held að það fyrsta sem ég datt í hug þegar þú spurðir þessu var til að mynda eins og stúkan hjá Laugardalslauginni sem búið að afskriða mörguleiti en samt mjög symbolst sterk bygging á því svæði. Ég ætla ekki að gera mig klóka að segja að ég hafi neitt svar annað en það að enn sem komið þá höfum við verið að fjalla hús og húsakannanir með í raun og veru svona ákveðri léttúð. Það ekki gefinn tími inn í því ferli eiginlega til þess að vega og meta, koma með tillögur, leyfa þeim aðeins að setjast og mörg af þessum húsum eru til að mynda í dag afskrifið af því að þeim hefur verið illa við haldið. Þau hafa ekki fengið ákveðna endurnýjun eða gengið í gegnum einhvers konar viðhald. Þannig ég hræðist mest það sem við erum að upplifa í dag, þetta ákvörðunartaka sem ofsalega skörp frá því að þegar húsakannanir eru gerðar og þegar verið að taka ákvörðunum rif eða ekki rif eða álíka í deiliskipulagi. Þannig í mínum huga þetta spurning tíma að fá rými til að kanna, fá rými til að koma með tillögur, leyfa þeim að fá einhverja umræðu þannig að við þá allan að notum það tæki líka til þess að mennta og viðhalda þekkingu ekki bara meðal okkar. Þú veist, við erum bara í helli. Við þurfum að fara út þarna og við þurfum að fá einhverja umræðu húsin okkar. Menn þess að svo umræða í dag ofsalega takmörkuð. Hún annað eða. Já, ég held að kannski einmitt þetta, það þarf tíma og þetta bara alveg svo kannski húsverndin hefur verið líka og var líka 1970 og 75 að þetta var svolítið viðbragð og við erum ennþá í viðbragði og núna erum við að bregðast við hvað gerum við steinsteyptu húsin og ég held að þetta sé bara eitthvað sem þarf að rannsaka og það eru kannski ólíkar leiðir. Í einhverjum tilfellum kannski formið metið mikilvægara og þá ákveðið að endursteypa til þess að varðvita það og í öðrum tilfellum kannski hægt að brjóta niður steypuna í einhverja hluta og nota í eitthvað annað eða styrkja með öðrum aðferðum. Ég held að þetta bara rannsóknarefni. Já, Albjörn ætlar að segja eitthvað, Magnús. Kannski þetta
þessi varanlegu hús sem okkur var svo að væri svo varanleg, kannski hefur þetta bara snúist við að timburhúsin eru kannski bara varanlegri og auðveldar að halda þeim við, af því það bara hægt að skipta bárjátnaðum eða timburklæningu. En við getum kannski litið til þessi sambandi við steypuna að kannski breytist áferð hennar með tímanum og við verðum þá að acceptera það, en að sjá alltaf þessa steypu eins og hún kemur úr mótónum, það kannski ekki raunhæfur kostur. Kannski þurfum við að breyta eitthvað yfirborðið, mála eða gera eitthvað þess áttar. En það er gaman að sjá það að gamlu timburhúsin sem voru talin ekki varanlega byggingar, þau eru bara kannski varanlegri. En hins vegar langt með aðeins að skjóta því í sambandi við mistökin sem við sjáum, og þið kannast við brandana með læknana og mistök þeirra. Þeir geta grafið sína fórnir, en arkitektarnir geta bara plantað vafningsviði. Við erum að renna út á tíma. Mér langar að nota aðstöðu mína núna og skjóta hinn síðustu spurningu í lokin. Og það snýr að búið að nefna hér í dag að 20. aldar arkitektur, hann í hvað mestri hættu í dag af öllum byggingararfi. Getur verið að þetta sé einhverju leyti kerfislegt, þegar að segja, við lítum á deiliskipulag, þar úthlutað, má segja, við svo almannalega gæðum sem þá byggingaheimildir, þær lifa út yfir gröf og dauða, gangakaup og sölum eru veðsettar. Þetta skapar alltaf pressu á að hámarka byggingamagn og gróða og kannski ódýra byggingur og annað. Er þetta kannski mesta hættan, eina af þeim meiri sem að stæða 20. aldar arkitektur í dag? Já, þetta góð spurning. Ég get bara talað út frá svona reynslu og sín allavega það sem kannski vandamálið eins og ég sé fyrir mér að það einmitt í þessu byggingalöggjöfinni í rauninni þetta með að maður þarf að byggja hátæknilegt og með kannski ákveðin loftgæðum eða þannig sem þarf að vera mælanlega á vissu leyti og þetta stendur svolítið oft í vegi fyrir einmitt þessum umbreytingum og verndun á byggingum eins og lítur út fyrir allavega frá norsku sjónarhorni. Þannig að það í rauninni kannski verið að taka svolítið til núna í byggingarlöggjöfinni til dæmis að nú búið að opna fyrir möguleika sveitarfélögin geta í rauninni komið meira til móts og svo lengi sem að bara í rauninni grundvallar hugsun löggjafarinnar er haldið og það snýst aðalega um öryggi til dæmis og í rauninni í öðrum löndum kannski maður horfir það sem að orkan krappari og efniviðurinn krappari þá maður kannski meira að hugsa í svona lágtækni lausnum. Og ég held að það sé kannski eitthvað sem maður þarf að skoða í þessu samhengi að vinna svolítið í þessu. Já, ég held að við séum einhvern veginn, okkur hefur borið að leið hvað varðar deiliskipulagsáætlanir í stórum skala. Ég held að það sé miklu meiri þörf á þróunaráætlunum og rammahlutum og öðru slíku eftir aðalskipulag áður við förum að ákveða einstaka reiti, skoðum þá miklu gefum okkur tíma og ég veit að það kostar en ábyrgðin bara svo mikil þegar við erum að þróa okkur inn í þegar byggt umhverfi, ég geng út frá því við séum að ræða það meira og minna núna. Þannig að ég held að það sé nú ætla ég veit ekki hvernig þetta í Noregi en allavega eins og ég lærði í Danmörku þá þetta svolítið sér íslenskt fyrirbæri að við séum að vinna svona ofboðslega mikið með í raun og veru þróunaraðilum og ekki uppbyggingaraðilum, ekki smiðum, ekki þeim sem að fara að koma með steypubílinn. Þannig að ég í mínum heimi allavega eins og þetta í dag þá þyrftum við að fara miklu ákveðnari til verks og hætta að gera deiliskipulagsáætlun nema fyrir liggjur að við séum að vinna með uppbyggingaraðila. Þann sem að fara að bera ábyrgð á öllu en ekki köttin á milli. Það bara við verðum að segja eins og í dag. Það nóg af peningum þarna úti. Það vantar ekki. Þau eru bara ekki að fara í það sem skiptir máli. Ég bara akkurat þetta þegar við erum að spila það sem við erum að segja þegar kemur
gæðastjórnarkerfinu. Þið kannski þekkja aðeins til þess að það er svo mikið tími arkitekta og mannvirkjahönnuða sem fara í það að fylla út form í staðan fyrir einmitt að hitta fólkið. Þannig að þetta er kannski eitthvað annað hluti sem það þarf að skoða betur. Já, svo er kannski bara þetta með niðurrifið eins og þú talaði áðan að það er bara oft ódýrara og þá er bara spurning kannski fjárhagslega hvata og kannski líka letjandi aðgerðir þannig að það sé bara kosti að þurfa að urða eitthvað magna byggingarefni og svoleiðis held ég að geti haft áhrif. Ég held að stærsta vandamálið heyrist ekki. Hjá okkur sé það að Íslendingar þeir verðast ekki halda húsum sínum við og bæði ríki og sveitarfélög báðir aðeins eru sekir það að stunda þetta grimt að sinna ekki viðhaldi. Síðan verður allt ónýtt eða það byrjar að mygla og eins og við þekkjum mörg dæmum. Þetta liggur hér í landi og þetta þurfa yfirvöld og allir að skilja, líka einstaklingar sem eiga sín hús. En Pétur Ármannsson skaut því að mér einhvern tímann áðan að það ætti að raunir að setja bara gjald á þetta massífa niðurrif sem á sér stað. Það var eina vitið og ég tek undir það sérstaklega og kemur því áleiðis til ykkar. Já, nota þetta gjald síðan til þess að byggja upp menntakerfið. Ég held að við séum bara að segja þetta gott, veit ég hvort þú vilt eiga síðustu orðið og í samkundunni. Slíta þessu formlega, já. Öllum fyrir áhörðin í dag, þetta er búið að vera dálítið þétt hjá okkur og massíft, þannig að núna lýsi ég bara dagskrá málþingsins lokið og fundi slitið. Við þökkum viðurkenningahöfunum, öllum fyrirlesurum og þeir sem sátu pallborðið, kærlega fyrir sína þáttöku og þeirra framlag og ég var þakka öllum gestum sem að sátu með okkur í dag og þeim sem fylgdust með á vefnum. Ég vona sannarlega að þessi umfjöllun í dag hafi verið bæði upplýsandi og ekki síst hvetjandi fyrir áframhaldandi húsvernd, arkitektúruvernd og mögulega hefur kviknað einhver neisti hér í dag sem að lýsið á veginn næstu 50 árin, hver veit. Og ég allavega vona að þetta verði íslenskum byggingararfi til heilla, en ég bara við þökkum fyrir okkur, verið sæl og sjáumst á ári á næsta fundi á Minjastofnun. Og nú með ég fara fram á hóku veitingar. Gjör svo vel.